ХӀун яра цуьнан ник а? Оцун стресс ма йиний ас. Наехала на него. Лайзикан, Лайзик. Да, да, цӀа. Леон. А хьуна мичара хаьа иза? Хьуна хаьа? Худой. Он меня взбесил. Меня взбесило, когда он сказал, что мы коренные в Грозном. Мои все предки там жили, аьлла цо. Аьлча дог даьлла. Ну, чуть наехала на него. Ты это, мысленно том ца вира? Ну, ты не заметил, как он поменялся в поведении? Цундела, бас. Ты заметил это? Да, да, ахь лечить вира, вира? Да. Мы коренные в Грозном, бохуш Ӏаш. Ас элира цунна, шу мичара дойла коренной в Грозном? Шу тхуна юкъехь мичара дойла шу? Коренной хила в Грозном, тхан махкахь, элира ас. Шу хӀун къам ду? ТӀаьхьа ма бе, нах, тӀаьхьа ма бе, Марина. ХӀума ма дац, аьлла шу ду. А не, подожди, а почему мы должны это терпеть? Нет, он сидит. Дела, и коренной хила, и коренной хила, и шай шу коренной дала, и шай коренной мохк ю берзбан. Цхьа жимма меттахбевр бацара те, Мари? Ха, не, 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 ты, цхьа жимма, цхьа жимма вай. Да. Да, наоборот, ты должна была подстегнуть. Да, действительно, да, он. И муьжги ара кхийса еза, короче говоря, гӀо дан деза бу. Да, и дукха цара, хьажа, цара вай коренной чайна тӀехь лела а ца деш, хӀума ца дитина. И цаьрга бала дезаш, Ибрахим. Уьш вайна. Да, эцци Чубайс вег, хи вег, уьш нормально, вай агӀо иштта, вай коренной ду, аккуратно. Они к нам никакого отношения не имеют. ГӀаьскхи юне шайн цӀа берзабай, а, иштта. Короче, дӀанисда деза кхузара гӀуллакх аьлла. Не, а сам Иштта мысленно цхьа жимма сеанс ен цунна. Они каким образом у нас стали коренными? Каким образом? ДӀаяла хьо хала таг ю. Ты иштта дипломат, хьо политик ю кху ма гӀорталахь. Не, смотри, дипломат Ибрахим, яц. Послушай. Ибрахим, ойла е, ойла е. Вай я политическое убежище яла мичахь Ӏаш ду? Европе Ӏаш ду, я цигахь церан махкахь хьуьлла? Иза цигахь Ӏаш ду вай. Мичахь Ӏаш ду вай? Вайн Что цигахь Европе Ӏаш ду? Вот. Вайн политическое убежище яла вайна приглашенеш вукхара яийтарий? Ну, со кхузахь коренной хуьлуш ма ву, если я щас вот нормально не нахожусь на иждивении государства, я полностью изучаю там основную историю, культуру Австрии, и выучу гимн, и выучу там какие-то вот эти политические моменты, и всё, я могу запросто стать коренным народом Австрии. Точно, цхьатерра права йолуш, не вот это шпигун, который сюда засылают, какой-то говнюк яцар до, цӀа хьажийна ли, цхьа иштта. Кстати, а цара ша долу вай гӀуллакх дуй, талош ду шуна. И недоверие, и держу, чтобы в дальнейшем нохчий иштта тешаме хетар воцуш. Гражданство яла, кхин яла, иштта коренной хетийта. Но это другая тема, со хӀун ала волу, иштта, ахар хуьлучу ву кхузахь коренной. Это просто ты должен культуру, язык, вот такое, понимаешь? И у тебя то же самое должно быть. Если какой-то человек учит твой язык, культуру, он наоборот, хьо хийра ца хеташ, хьуна хьан тӀегӀерташ хилча, у тебя тоже в государстве должна быть возможность этим людям, чтобы они могли быть коренными. Во, во, га, он иштта, Марин, вот, правильная позиция, он, га. Иштта подход хила езаш, наоборот, коренной важа, во, дац. ТӀегӀерташ верг дӀатетта мегар дац. Вайн жуьгти вайн чӀогӀа новкъа бац, наоборот, нормально. Хьекъал долуш нах беза вайн, пускай, пожалуйста. Хьабо, хьадуьйли. И ша бо мохк тоба. Да, мохк тоба, короче, ша экономика нийсса, там, технологиш кхи юххе дӀахӀитти, хазна къости, да, полностью. Хаз мотт Ӏамбай, хаз гӀиллакх-гӀуллакх Ӏамбай, хаз нормально. Дуьне, хӀинца Европе, Америке, цара бехаш хӀунда бу хаьий хьуна? Уьш вакууме, вакуум чохь развитие ца хуьлу. Цундела цара иштта массо а дика мел долу хӀума дац хӀокху дуьнен чохь шайна чу оьза цара. Кхера а ца кхоьруш дац. Цундела шайн нормально бехаш Ӏаш. Вакуум чохь развитие ца хуьлу. Вуьшта хьайн тайпа, хьайн из ларда хьо гӀерташ вала, это не проблема, хьайн тайпа всё равно, хӀинца, например, хьо вогӀуш волу цхьа жуьгти вац, иза, например, цхьа какой-то ашкенази ву, хьо, например, цхьа какой-то хилдияр ву. Иза, короче, гражданин Чеченской Республики ву, иза по паспорту нохчи хила йиш йолуш ву, ну вот, цунна хьо бух кегабан интерес йолуш вала, цунна, например, тайпа ашкеназ ду, хьайниг, например, цхьа цӀонтаро ву хьо. Цаьргахь йолу технологиш цара цхьаъ шаьш йина яц. Они все это от Европы заимели. Ас цхьа ду, Марин, вай гӀиллакх, гӀуллакх, вай Ӏедал массо а вай, иза нагахь санна вайн и цхьа къепал бац, цхьа къе нах юккъехь, и хӀума сохраниться, и он, наоборот, деградирует. Довш ду хӀума. Обеспеченный, гӀарчӀа хьал долу нах буй, царна шей хӀума дуй, ларда атта хуьлу. Хьо гӀийла а волуш ду хьуна, къе а волуш хьоьга цхьа а хӀума коьртачохь хир дац, чисто выжить дац. ТӀаккха дӀадоьди направо, налево, цхьа а тайпа, цхьа хӀума ду. Обеспеченный хуьлий къам, тӀаккха нормально дӀанисло, диснарш дӀанисло. Именно вай гӀиллакх. Так что иштта момент ю шуна, это учитывать надо, серьёзно, он ду шуна. Игнорировать это не надо. Не надо сводить на материальное, да. Но готов выслушать аргументы. Уьш 90-е годы Дудаев веанчу хенахь тӀом балий, вай махкахь тӀом бер буйла хууш, вай хӀума ца олуш, тийна таьӀна дӀабахана нах бу уьш. Цигахь хьажалахь, вайна юкъахь жуьгтий бу уьш, цигахь чеченаш бу уьш. Шайн муха дуьйцу цара доцу. Вайца уьйр йолуш, вайца дона, что оза безам болуш, цундела олу цара, нийса кхета веза оцу хӀуманах. Они каким образом стали в Грозном коренными? Марин, пӀелгаш Ӏитта ца оьшу нахана. Не надо, зачем? Каким образом они стали коренными, Аллах? У нас в Грозном. Каким образом? Шен дуьнен чу ваьлла хилча, шен нормально вехаш. Не надо вот эти байки, не надо. Безам болуш дуьйцу хир ду-кх цара, хӀун новкъа ду иза? Алита. Мало. Война. Давайте по-честному, история. Что у него там дед делал у нас? Чем занимался? Как становился коренным? Жуьгтий, муьжгий ца хилчахьана биснарш, суна, например, цхьа новкъа дац. Муьжгий. Жуьгташ вайн вон болх ца бина. Жуьгташ, уггар луьрачу хенахь, вай хӀаллакдечу хенахь, дош аьлларш бу на официальном уровне, кхетий хьо? Когда дерриг дуьне дац, и мотт боцуш санна Ӏачу дац. Дош аьлларш суна, со я лично свидетель, сайн шинлерган хезна ду-кх иза. Но цу хенахь суна цхьа тамашийна хетара, я не совсем, цхьа специально аьлла хир ду-кх цара бохуш дац иштта цхьа диканаш хила гӀерташ, короче. Уьш муха хила гӀерташ хиллехь, и хӀума дага ца деана суна. Суна хӀун дага ца деана, уьш диканаш хила лиънехь, и тем не менее аьлла-кх цара иза, короче. Кхетий хьо, и аьлла цара, и царна, как бы, минус дара и, как бы, гӀазкхашца отношенеш галехь. Цара и тӀом сацабе, оцу Жовхарс олу-кх оцу интервью чохь. А со ца аьлча хууш ду суна. Цундела я видел эти новости, я слушал. Почему-то их сейчас террор яц в жизни, да, именно войн. Шайн, они сказали, что дальше, почему не остановили, не смогли? Цара хӀун дийр ду, вот, но цара шайн позиции выразить вена, это уже достаточно на официальном уровне. Кхетий хьо, Ӏедал дуй церан. Цара аьлла-кх, сацабе, нах ма бай, тӀом сацабе, аьлла. Заявление йира-кх цара. Прям в резкой форме Имена этих людей знаешь конкретно? Имена этих людей? Церан имена, церан со гал ца ваьлла, официально шайн Ӏедал дуй представитель, мила ву церан, я не знаю сейчас, там, кто президент хилла или же парламент хилла, они заявили эти чё, Не, не, это в России представитель буй, представительство в посольстве в России еврейском, израильском, они же сразу заявили, на том сацбе, остановите войну, перестаньте, остановите вот это убийство. Ас боху ду, къемат дона цхьа последствия оцу хӀуманна ца хила аьлла, цара дина-кх и цхьаммо ца дечи. Плюс ко всему, вай вежарий буй, Ӏарбой бу боху. Уьш-м взасос бахьана бу цаьрца оцу моменте. Мало того, что хӀума ца алар совнах, это ещё можно было бы как-то списать, но то, что уьш хьа а баьхкина, оцу хьажа юкъа обнаш яхара, это уже цхьана кепара, короче, отмазки не катят, кхетий хьо, церан руководство иштта ю, нах иштта баций бохуш. Мне это не интересно, например. Сабал болуш дац. Церан хьалаваьлла стаг хьа а веана, оцу прямо оцу балчу тӀе, короче говоря, уходить деш цунца. Мне это Хорошо, достаточно. Тогда они, значит, потребовали или просто попросили, пожалуйста, остановить войну? Потребовали. Почему никто не выполнил их требования? Там без разницы, потребовали, попросили, главное, А вот, чтобы вот а вот если бы почему никто точно так же, да, если бы точно так же поступили бы все остальные бы страны, А вот уже раз ещё убол есть. И момент, и то, что гӀазкхаша отреагировать ца дара, цара аьлларг ца дарий. И в то же время заявлять деш бац, жуьгташи карахь ду, юха жуьгтий бу, ша дерг кегош деш. Как так получилось, что их уьш тергал ца бара? Если, короче, цара аьлларг деш болчу, к примеру, бац. Шаьш шайна противоречить ма до иштта, оцу мотта, да. Вот, просто не обращай внимания на этот момент. Маситтуза если хьахо ду бохуш, аш ворс. Ещё при Дудаеве вайн тӀом бала гӀерташ вуй хиъчу хенахь, митингаш ца йира оьрсаша. Русские тоже собирались, митинги проводили, требовали этот, Требовали. Да, блин, вообще, хӀун дуьйцу? Что, да, Наоборот, подожди, я сейчас в Ютубе забью, я найду эти ролики, понимаешь? Не, не, Они требовали остановить. БугӀа берш, дукха берш, за исключением нескольких, короче говоря, почти ша вега дона, хьоьжуш Ӏаш бар, куьйгаш хьоькхуш бан, хьан маца кхочуш де бохуш, да? Подожди. На второй раз, на второй раз хьоьжуш Ӏаш бар. Ага, первой, во время вот этой, при Дудаеве, во время войны у нас женщин никого они не насиловали, правильно? Никого не насиловали и проводили. Марин, хӀун оправдать дан гӀерташ шу тӀехь, везан Дела? Нет, со хӀума оправдать дан. Сейчас я говорю по факту, что было. Мацал год ю вообще? Хьо мацал год ю, ала? Мне 55 лет. Слушай, Они сколько раз? Три раза эли цара? Соьга хӀунда дуьйцу, со свидетель ма ву цунна, зачем ты, а хӀунда дуьйцу, а хӀунда дуьйцу вообще? Насиловали, не насиловали. Шайн хи гӀайина, шайн далуш дерг дина цара. А хӀунда дина? ХӀунда дина? Хи дан баьхьаш бела. ХӀунда аьлча, хӀунда аьлча они ца баьхна, хӀунда аьлча дуьхьало нохчий бел ма бацара, он момент. ГӀарчӀ цӀога дагина церан. Первый тӀамехь. ГӀиллакхе бойла, я адамаш хила Ӏийна бац хьуна. Вообще, что за такие, хӀу попыткаш ю уьш, короче, цхьа хӀума, цхьа предать какой-то. Смотри, не только Вообще, короче, конченый дӀаяьлла хӀумаш ю уьш. Ана юьш цу хенахь юьш. Не только русские, далеко. Вай цхьана кепара, вай отношение йолуш бац хьуна, имей в виду. Я тебе говорю, далеко не одни русские были заинтересованы в этой войне. Далеко. А там в общем. Ты не можешь говорить, что только русские. Нет, не только русские. Ты не можешь говорить, а эти потребовали, пожалуйста, остановите войну, аьлла. Где-то у себя там, я не знаю, на кухне потребовали. И это передали, вон они там сказали. Почему никто это не услышал? Иштта аьлча, ас лично царна медаль вогӀура, лично, даже иштта на кухне аьлча дуй. Кхера кхоьру цара аьлла, суна это для меня более достойно. Кхера кхоьру ша цара аьлла. А русские проводили митинги три раза, если я не ошибаюсь, проводили митинги с требованием прекратить войну. Они сначала требовали не вводить войска, не вводить войска, пусть они живут отдельно. Хац, дац, вообще не... Нет, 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 смотри. Что нет, нет, в YouTube есть ролики. Уьш куьйга хьоькхуш Ӏаш бу бугӀа, воккха, жима къамбелаш, особенно куьйгаш хьоькхуш хьакхочуш бу, вайнаш бу хьабохуш бу. А, ма дийца, хӀинца дерг ма дийца. ХӀинца дерг ма дийца. Дела, бакъ ма ду. Другое. Чистой воды правда ду хьуна. Сейчас понятно, что они сейчас могут другое говорить. Знаки зодиака не даст мне соврать. Привели, их к этому подвели или нет? Их заставили заткнуться, чтобы они там очередной раз эти митинги не устраивали против войны в Чечне. Они ни в чем не виноваты, буа. Ладно, вот со скучно, да, Марин, просто у тебя оппозиция ущербная. Твоя позиция ущербная, Марин. Смотри, перед мировым сообществом, чтобы тех, которые заступаются за вас, и зрители, давай по-честному будем говорить. По-честному. Что, что? Что? А ты не можешь, ты не можешь говорить, что мел болу нах, мел болу къам гӀо ду из. Ша вега ву хьуна иштта. Ша вега ву хьуна иштта. Марин, а дика ву олуш вега вуй? А дика ву олуш вега вуй? Ма-дарра ца олуш всё-таки. Иштта, короче, цунна мел дерг хуьлу-кх цунна. Ас, Ибрахим, ас боху, вы, когда, понятное дело, царна юкъахь болу нах, царна юкъахь не одни русские. Царна юкъахь бу шуна шорта, и шуна безаш болу жуткий. Марин, хьуна царна эмоциях дуьйцуш хӀума дац, это трезвый, осознанный, холодный, взвешенный анализ ю хьуна дуьйцуш. Чтоб ты понимала, цхьа эмоции. Собар де, Ходорковский русский вуй. Жириновский вари русский. Пресс-конференция идёт. А, Жириновский русский вари. Ходорковский вуй русский. Хьо хӀун дуьйцу те? РЕН-ТВ, кӀезиг хьежа, ма хьежа, Марин. Жуьгти, хӀинца жуьгти ши коча йолу дац. Иштта ала ахь, иштта ала. Церан бехк бац хьуна, шайн хала боккхуш бу и нах кочара баха. Да, ты что, да ты что? Да, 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 серьёзно. Когда вам нечего противоставить, а вы говорите, вы учитываете, когда вы кого-то защищаете, вам есть что противоставить. Жи, вуьйцуш волу и вуй, уьш гӀазкхи бу чистой воды. ЦӀена гӀазкхи бу хьуна. Ходорковский прям такой русин, ша вега бу хьуна, уьш гӀазкхи бу, да, да. Уьш абсолютно жуьгташ буй, а буьйцуш болу жуьгти буй, действительно жуьгти буй, цӀена жуьгти. Цаьрца абсолютно отношение йолуш бац хьуна. А вай в Чечне коренной заделаться динарш, уьш цӀеннаш бу, а уьш цӀена боцуш бу буй? Вай, Вайн поддержка еш берш цӀена жуьгтий бу, а биснарш ша де гӀазкхий бу. Муха хета и нах? И коренной бойлуш буй вай махкахь? Вай махкахь коренной бойлуш, хьан дайшка хаьттина охьаховшам буй уьш? Уьш вай дайшций нормально берта боху, шайн нормально бехаш Ӏийна-кх и муьжге хьакхаччалц, шайн Делан неӀмат. А, ну, хорошо, тогда Дербентехь Ӏаш берш муьжга бу хаьа. Дукха дика вовшашца ларам болуш, тешам болуш Ӏийна бу-кх. Дербентехь берш цигахь работорговля лелийна ма хаьа хьуна. А, уьш бац ахь буьйцуш, Ӏарбой, гӀазкхий бу ахь буьйцуш. Дербентехь Ӏаш берш муьжга бу. ДӀаяьлла, кстати говоря. Цигахь цара работорговля лелийна ма хаьа. И вайн тӀе туьйцуш Ӏарбой бу, Ӏарбой бу уьш лелийнарш, Ӏарбой, гӀазкхий бу, церан болх, церан бизнес ю ахь юьйцуш. Цара оцу юккъе цхьа а да вуьтуш вац, так что. Жуьгтий, нохчий, цхьаллиго а хӀун дан дезаш дара хаьий хьуна? А хӀун дан дезаш дара хаьий хьуна? Франци ца йоьдуш. Ну, даже хьо уже дӀаяхана яьлла. Возьми визу, если у тебя гражданство там есть, визу в Москву. Съезди чуть-чуть, ну, если ещё поинтереснее там хочешь, куда-нибудь. Да, куда-нибудь, не, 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 со хьоьца дойна волуш вац, просто он сам объяснить деш ву со. Съезди куда-нибудь там, какую-то, да, в какой-то район, да, там, не в это, не в столицу, там, в Москву. Сан собар де, хьайга цхьа хӀума дӀаалийта, сих ма ло, сих ма ло, бари. Я, знаешь, что хочу сказать? Хьуна гӀазкхий просто ца бойза, иштта жима, тебе нужно съездить, вот, аш болу провинция ю, цхьана провинциальная, иштта метте дӀа а яхана. Там на месяц вот так вот сейчас как раз каникулы там, отпуск и так далее. Вот попробуй съездить туда месяц, побудь среди русских, потом во Францию вернёшься, и потом нам здесь объяснишь, кто жуьгти, кто гӀазкхи, кто какой. Со кхета ахь бохучух, суна ца беза ахь буьйцу тайпа нах, суна ца беза уьш. Марина, ла ма дола, ла ма дола, хьекъале дерг ду, ла ма дола. Цига ахь буьйцуш, цигахь ца безарш 99% бу-кх так получается. ИбрахӀим, ахь буьйцуш буй? Ахь буьйцуш, ас буьйцучарна юкъахь бацара. Ахь буьйцуш. Митинг ечу хенахь. Короче, сформулировать я, Марин. Проводили митинг, конкретно сформулировать я хьайн позиция. Ахь буьйцуш болу гӀазкхи. Марин, хеза шу йо? Хези, хези. Как слышно, приём. Марина, хьо къар ма яйтина. Марина, хьо къар ма яйтина, со хьоьга вон. Марина, уьш бита а бита, хӀинца уьш бита а бита, хунзахаш буй кху чу, чу бойла болу, уьш бийцита вай. Со кхе, ну, ИбрахӀим, Хунзе, йоьзо, хунзе. Я не предлагаю царна уйдёт, это, останемся у них под властью. Не, смотри, мы сейчас перешли на там, вот эти, на другие темы. Давай сначала хунзахскую тему. Я поняла. Хунзахскую тему давай закроем сначала. Вот хунзахс бац кучу. Нормально, что объяснить, да, вот как их вычислять? А может, каски сделать какие-то, которые мы могли бы им надевать, если эта каска не подходит, то это хунзаховец. Череп, ну, у них там строение черепа была. Да, цхьа Версаче каскаш дуй, уьш дойтур дара кхой специально. Гуччи, Гуччи яц каскаш, Hugo Boss. А, Hugo яр уьш, а, Hugo яр, да, Hugo Boss. Да, да. Кстати, Хуго Шмайсер, вон, в четвёртом поколении оружейник. И цхьа Шмайсер, Шма Исраил олуш хьана. И дуьйциг олуш Шмайсер. Цхьа хӀума дам ду хьуна, цхьа связь ю хьуна. Цхьаболчарна дийзар-м дац. Марин, хьо ладугӀуш ю? На связи? Хьажа, и хунзахча бац. Церан маса тайпа ду церан? Им ца хаьа суна. Надо посмотреть. Марин, хьуна ца хууш, хьуна ца хууш теманаш ю кху чохь. И со цец ма вела, Марин. И хьуна ца хууш хӀума ду. Хилла-кх, хьажа. Со сайн шадерг хаьа моьттуш Ӏаш яра. А скромничать деш, шерин просто. Ца хаьа. Марина, со чӀогӀа реза вац хьуна, кӀезиг йист хуьлуш, хьо охьатаӀийла боьтту суна лакхара. Собар де, Эльман, охьатаӀа йиш ма яц, я ж чеченка. Со охьатаӀайойтур ву. Иза ма яц. Дела, Марина, кхузахь охьатаӀаян гӀертарг, короче, сразу бан тоьхна ара кхуссур ву. Всё. Хазара печать тоьхна, да, букъ юккъе. Да. Кстати, сформулировать хьайн позиции. ГӀазкхий вайн цхьа а зе дина бац, я вай мостагӀий бац, иштта. Я не говорю это. А ты, да, и тем уже, да, чекъехта вай. Хунзахаш буй, вот. Я впервые сегодня о хунзахах узнал. Хунзи яц. Персидский ставка яц, то хилийла. Перший. Церан исторически мохк Хунзе чу ю-кх? Да, да. Церан хилла митрополия ю-кх иза дон, церан муха эр ду, церан регион яц полностью. Церан регион хилла ма ю. Персидский. И ша дош ду персидский. По поводу выражения «Аллах Акбар» хӀума ца аьлла аш? И цунах лаьцна оцо ма элира, Ельцин вацара. Он уже достаточно сказал. Цунах лаьцна. А, да, Ельцин татарин, монгол. Что он мог сказать по этому поводу? Хазар он. Хазарский каганат. Ну да, это видно. И цӀен гӀазкхи, цӀен гӀазкхи, ба буй вообще, цӀен гӀазкхи. Цхьа хӀума признать дан деза, ма чӀогӀа лебой цара, хӀара дерриг дуьне, короче говоря, просто вертеть деш ду оцу гӀазкхаша лебеш, да, на чистом понте, короче. 100%. Сайн иштта размышление, сайн изучение яц, вот, цара мел еларг. Церан полностью, церан вот, там, короче, стратегии, идеологии, просто хӀара дуьне вообще бер ду-кх царна хьала, бер дуй иза. Ты думаешь, Ибрахим, ахь цаьрга ладоьгӀча, ты думаешь, жуьгтий, бац, жуьгтий пӀелг тӀехь ловза боху цара лебеш, прикинь. До того, короче, шайн жоьлкаш йолуш дац, подзаборные шваль яц, шайн марзбел. Да, иштта, одну какую-то личность ловзур вац цара жуьгтий. Цхьа муха эр ду, цхьа шен, цхьана дӀатасавелли, шен цигахь Ӏаш волли, короче, да, цхьа личность и ловзуьйтур яц цо ша. А вот коллективно, как государство, как иштта политика, вообще чӀогӀа ловзабо, уьш а бо, любой вег ловзо цара. Цара ала ма аьлла, шаьш и муха ду. У них у самих в жизни не хватило бы на это ума. Да, они-то особый ум не прикладывают. Да, да, да. Они же сказали, им помогают. Они им тоже помогают. Они сами это признают. Нетрудно догадаться. Да. Вот видишь, нет, там не с умом. Смотри, там не в уме дело. Там наоборот дело в хамстве, короче, в наглости. Иштта ум яц, просто иштта хамство деш, наглеть деш, и сколько это проходит, иштта проходить, то где по башке получают, сразу отползти дой, ныть дан буьйлу. Иштта, короче, все какие-то способы подручные, там, приемлемые какие-то, неприемлемые, неприемлемые, ша йолу способ использовать еш иштта. Неприемлемо цигахь ду, цхьа хӀума дац, Ибрахим. Церан цхьа а делахь, хӀара уже край ю аьлла, церан цхьа хӀума дац, абсолютно цхьа хӀума дац, муьжги. Любой хӀума, любой хӀума дуй, то, что царна гӀо дийр долуш. Вообще бен я яц. Должен понимать это чётко, себя чётко. Цхьа а рамкаш абсолютно яц. Вот в чём проблема. Кхетий, дуьнен чохь долу къаьмнаш шайца цхьа рамка, какие бы они, ну, цхьа мел дӀаяьлла хӀума ялахь, короче, всё равно цхьа рамкаш хӀух цхьаьна. ХӀокхеран яц уьш. Цара хӀуъу до. Да, да, цхьа правила шуьйра, цхьа какие-то правила, что-то такое у всех есть. Цара шаьш ма аьлла, церан уггар хьалхаваьллачо: «Вай цхьа а доза дац, вай цхьа а, вай мохк цхьанхьа чекхбовлуш бац», аьлла. Цо дешнаш ду. Оцо хӀун гойту? Оцунна анализ йиш ма ю я. Абсолютно шен бар-бир ду бохург ду иза. Цхьа а ша, абсолютно цхьа а рамкаш яц шен дӀаса. А нах ца кхета, там речь дозанашах лаьцна дац цигахь. Шаьш хӀо дуьнен чу хьажа йогӀуш хӀума да, дац бохург ду иза. Кхетий шу? Как аргумент. Да, да, дика хорошо, дика хорошо. А, я тут наушники подключала. Асам, церан хьалхаваьллачо ма аьлла, шайн дозанаша, шайн пачхьалкхан дозанаш цхьана метта чекхдолуш дац, иска доза доцуш пачхьалкх ду шен. Оцо шаьш шайн хӀо дуьнен чохь шайна хьожа йогӀуш хӀума дац бохург. Смысл и ю хьуна. Нийса кхетта. Понимаешь? Ну, смотри, тут многоходовочка. Ага. Тут, с одной стороны, ведь твой Аларов, да, он не самостоятельный человек. Это не до конца самостоятельный человек. Не скажу, что совсем. Вот. Но хьажа, инса кхузахь берш бу, вай Ӏачмехка. Уьш вуй, уьш оьгӀаз бахьа. На вот это, на вот это. Марина, я вообще неразборчиво. Сложно вообще. Я сейчас переподключусь. А, вот, хӀинца дика. ХӀинца муха хеза со? ЧӀогӀа дика хеза хӀинца. Смотри. Саня, Путин хунзахский вуй, вот Путин, он хунзахский, вот этот, и светлый. Ну, во-первых, это не тот Путин, который... Цигахь берш ма бац, да, светлый, а вот Ибрахим. А цигахь хилли? Бу цигахь. После Александра Македонского там ещё белые. Ну, цигахь. Не, не, ты пропустил, ты пропустил, там есть светлый тоже, оказывается. Цигахь, ну, хӀу яра ца хаьа суна, вайца дозанехь йолу ярташий, уьш бу мелла иштта вай нохчаш террор. Не, не, это не те, это вон, они, родина, Пакистан, а ты всё пропустил. Они специально светлых вывели, чтобы, короче, такие делать. Ну, смотри, я скажу то, что вот какую оценку наши дали, да, как они, вот наши вай баккхий нах говорили, кто такие вот эти цыгане. Суьйли буй уьш? Оцу суьйлишна юкъахь кӀай чкъор долуш нах хилла бац. Про голубоглазых я вообще молчу. Несмотря на то, что в Хунзахе есть от Александра Македонского там белое население, да, несмотря на это, конкретно вайна хьан чу баьхкина болу цигонаш буй, царна юкъахь кӀай нах хилла бац. Уьш кӀорсана Ӏаьржаш, ну, коричневый цвет йолуш хилла нах бу. Все были кареглазыми, черноглазыми, все были цыганами. Гуш был, что и вот прям в глаза бросались своей вот этой внешностью. Среди них, смотри, они воровали наших детей. Среди них наши Ӏаьнди. Непонятно почему, но они с ними, видать, привороты не видать, а точно цыгане используют магию. У них признанная очень сильная магия во всём мире. Вот. И вай Помощью ловкости рук бога. Вай тайп Ӏаьнди, вай тайп шайх полностью даибина. А цер родина, Марин, церан родина Цыганистан ю, вот цыганчи. Ну, Индия, они же из Индии вышли. Потом, нет, ну они до того, как в Индии появиться, это вообще выходцы из Мексики. А в Мексике тоже они не самые коренные, они туда попали. А, иштта кхочуш меттиг бисна, да? Мардук олуш, другая территория есть, с других земель. И вай баккхийчу наха олуш дара, сегодня это доказано, масонская карта географическая. Там территория Мардук. Вай цӀе ю шуна, Мардук. Сложный перевал означает. Ну, получается, Мардук это переносится. А, не-не, это не в этом смысле. Мардук — это сложный перевал. Сложно проходимое место было. То есть из... Ну, и вай перевал, ну, переносится, смысловой перевод. Ну, хилийта, да, это Мардук, и мы, это однокоренное слово. Мертя горбин кяци тоже, Мердук. Перевал, юкъе. Да, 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 ю-ю. Ну, я о том, что наши вай баккхийчу наха дуьйцуш хилларг дуй, они говорили про эту территорию, Мардук кхечу латтанаш тӀера хьабаьхкина бу бохуш, буьйцура цара. И цигонаш буй, уьш вот эти мексиканцы, все вот эти чёрные, чёрная раса этих людей, уьш оцу Мардук территори тӀера хьабаьхкина бу бохуш. Латиносаш, дийца, латиносаш. Да, да, все они. Ва, Марин, хьо расист ю. Маршалла ду шу массаьрга. Расист ю. Маршо. Яц. Нет, я вообще... Я антрополог, географ, антрополог. Да, да, антрополог, маршо. Нет, мне нравятся тёмные люди. Она не разделяет, она просто констатирует факты. Да. Кхетта, кхетта. Сан Ӏаьржа буй, иштта буй бохуш, цаьрца ца безам бу те бохуш, ойла еш Ӏаш ву. Дела дуьхьа бац, смуглый нах мел хаза хуьлу. Мне нравятся смуглые люди. Сан чо смуглый вац. Ву, ву, Ӏаьржа юьхь йолуш. А, я примерно хитер со, да? Негритос вара, шуна аьлча новкъа деанера сан оскорбление, цхьа расистка те аьлла. Нет, смуглые люди очень красивые. Я просто про историю, да, вот это, откуда то, что говорили наши... Забар, Верал. Продолжай, Марина. Смотрите, Маршалла ду шуьга массаьрга, Марин, собар де. Воккха волуш рыжий ву. Цул тӀаьхьа йогӀуш вара, и ша рыжий ю. Цул тӀаьхьа вогӀуш волу ша смуглый ву. Цул тӀаьхьа йогӀуш волу и ша смуглый ю. Цул тӀаьхьа йогӀуш волу рыжий ю. Цул тӀаьхьа вогӀуш верг кӀай ву, вуй рыжий. Иштта ду-кх тхо дуй, тхо ша дерриге цхьайтта адам дац. Мексикера хьадаьхкина шу? Цул тӀаьхьа бохуш. Мексикера хьадаьхкина. Меги. Цул тӀаьхьа бохуш бац. Мексикера. Дика ду. Дика. А, меги, меги. Эсун, со мичара вахана. Да, да. Не, я говорю, в принципе, откуда, смотрите, вот тахана болу смуглый нах, это по большей части это всё равно метисы, потому что ас буьйцуш вай баккхийчу наха бийцина болу Ӏаьржа нах, это среди индусов есть ещё до сих пор прям такие чёрные-чёрные, как эти африканцы буй. Иштта наш ма бай. Ас буьйцуш это прям вот шай цер, ну, это раз, шай базовый, шай генетик ю, Къорсан Ӏаьржа бу? Да, да. Къорсан Ӏаьржа нах буьйцу? Они вообще, ну, наши предки, смотрите, они говорили, да, про эту территорию Мардук, что они пришли оттуда. У нас предки знали разные территории. ХӀинца вай тӀехь Ӏаш долу латта дуй, иза доцуш кхин латтанаш дойуш хилла царна. Они, хӀинца ас Мардук олу, и мне просто этот Мардук запомнился. Они говорили ещё про другие территории, как там народы живут. Вот, и говорили, что вот эти Ӏаьржа, вообще сама раса, да, чёрная человеческая раса, она пришла именно из территории Мардук олура иза. Вот пока они не пришли, и нах таханлера смуглый нах, понятно, есть адекватные. Хьажа, и мардукъанча, мараканча, та иштта тера догӀуш ду-кх иза? Да, да. Как раз через Марокко. Цига самая вот эта ближняя территория, да, вот то, что граничит, это Марокко. Вот цу агӀор иза Мардукъ юй? Цигаш, нет, не Марокко, не то, что там это надо посмотреть по карте, но именно Марокко — это самая ближняя территория вот к другим землям. Вот, так, уггар. Марокко чӀогӀа крайний меттиг ю Африке, ахьа иштта хьадийца. Хьан карти тӀехь хьош дийца лара, хилла шу. Там, смотри, там говорят, Гибралтар и меттигаш дийца, Гибралтар. Более 800 километров. Там перешейка была с Мексики по Атлантическому океану, перешейка, Герцога, она утонула, затонувшая Атлантида называется. Вот они на Марокко с Мексики перешли. Ца кхетар со, аьлла шу. Что там было? Перешейка была через океан. С Мексики на Марокко. Они перешли вот так, океан. ХӀара вай штатный географ ву, Марин, цо ладугӀу. Цигахь течение ю, Ани, цигахь течение ю, наоборот, из Африки, хӀинца Марокко оцу агӀора, оцу Америке дӀайоьдуш течение ю цигахь. Тур хир дал вари, цо, хӀинца и радинера цо, плот из бамбуковых, бамбук васа, вуьйр церан цигахь йолуш волу. Дицел сон растение. Цунах и бамбуковый, бамбук. Тростника, да? Тростник, да, тростниковый. И доккха плот дина, он это доказал, что они могли спокойно или гӀуьйора, цига дӀаэхна паргӀато хилла, а цигахьа Южной Америке именно оцуна и тростниковый, и плот сурт долуш церан, цхьана хилла-кх церан, тӀаккха иштта пришельцаш буй, хӀара важи бохуш дуьйцуш. И да, он доказал, что это реально возможно. Даже два раза он туда плавал, оцу тӀехь, и тростниковый плот тӀехь. Именно из хуьяра, и Африки ю цига, цу йистера, прямо цига течение йоьдуш, цу течение, плот, тростниковый плот, цхьа управляемый дац, иза просто дӀадоьдуш хилла-кх иза. Оцу цигахьа Америкехь йолла, и индейцаш йолла, и цхьа сурташ ца хуьлу, тӀулгаш тӀехь дина долу. Цу тӀехь хилла и сурт диллина. А именно и санна ша Египтехь цигахь деш хилла и тростниковый хьал, цигахь карийна уьш. И цигахь дан а дина, он два раза туда переплыл. И Сенкевич бохуш вари вай, клуб путешественников, вари кинопутешественников. Иза цуьнца цхьаьна ваханера цхьа в качестве врача. Два раза переплывал спокойно. И суна гина йолу тростник яц, Санчо, вай цӀахь долу гӀад дац, хьаьжкӀаш тӀе йолуш йолу. Волу. И иштта дара, и прямо сан баьрчу хьалха иштта вужи матте цу тӀера, цхьа машинка юкъахь. Мер сок хьаялар цунах дай. Мел лакха иза Марокко иза сок иштта. Да, да, оха йийциг антропология ю, ахьа дийциг кхидерг ду. Давай, Гога. Всё, всё. Марина, продолжай. Ну, ас боху, хӀинца болу тёмные, вот смуглые нах, это метисы, да, это смесь как раз с нами на самом-то деле. Вот. А ас буьйцуш, первый вот это, да, ну, в самом начале хьабаьхкина хӀу, прям совсем это чёрный. Вай неграш царна эделла тийш. Атта деш ма дацара вай хӀума. Смотри, впервые кто начал смешивать как раз вот с этой расой, мардукъ цу тӀера хьабаьхкина болу нах буй, цаьрца начали смешиваться как раз потомки, дети Сима. Вот Сим — это родной брат Кавказа. Вот он перебирался в Африку. Да, которые приплыли на ковчеге на Кавказ, что ли? Ну, про ковчег я не знаю. Я знаю, что этот, он уходил на этот, в Африку. Вот. И там Есть те, кто во время этого потопа туда залет туда, в другую соту, короче, перешли. Кстати, очень хороший вопрос. Ну, в принципе, не, подожди, был такой момент, он даже подчеркивался в фильме, как люди, что-то, какие-то глобальные события происходили. Про них говорили, вай баккхийчу наха дуьйцура иза. И была стена, там, ну, там дверь, да, и люди через эту дверь, да, вот на другие земли уходили. Было такое, да. Но это было не во время этого потопа, да, а после этого. Спустя много времени после потопа. И вообще шумеры тоже у себя, ну, в этих, в документах, да, в табличках описывают интересные моменты. Вот как, вот смотри, вот при Шумере, да, народ начал внезапно уходить под землю. Они начали чувствовать, что в атмосфере что-то не то. Да, какой-то гул начали слышать. Между прочим, сейчас его часто люди по всему миру слышат. Гул земли олуш, цхьа гӀовгӀа яц, неизвестно, то ли с неба, то ли из-под земли. Цхьа гул земли олуш. Если в Ютубе забить, вы увидите кучу роликов на эту тему. И шумеры тут описывают. Представитель. Магог. Къуръан чохь хьахийна ду бах. Магог мича ваьӀа, Гога? Оцеран потомок волуш тера ду. Мердукъ йолу сехьадевлла дукха хан юй шу, Гога? Магог са дохуш ву. Продолжай, Марин, бехк. Ну, потом они уходят под землю. Через какое-то время, ну, они решают выглянуть, да, кес-кес там какие-то выходы для вентиляции они оставляли. Вот, и когда они смотрели, они увидели не то чтобы небо, да, поменяло цвет, а именно само пространство поменяло цвет, то там цвет красный, оранжевый и так далее. Представь себе. Марин, а вот этот момент, когда они увидели то, что они, это дика древний хенш, видишь? То, что они увидели, царна гина, и момент зафиксировать, а как зафиксировать, как мы можем понять, что они увидели и вот заметили, в определённый момент заметить, Мадиница? Как это, ну, Хасан, Хусайн, как это вот понять, что они вот в определённый момент увидели, а потом какие-то выводы и так далее? Они записи оставляли, таблички, вот в этих подземных помещениях, где они три поколения уже прожили. Вот. Пока они жили, они описывали всё, что с ними происходило. Вот. Они оставляли эти таблички, ну, эти Документировали, по сути дела. Да, записывали, шкармайни как раз вот этих подземных помещениях. Марина, надо срочно взяться тебе за научную теорию, работу надо срочно делать. Ну, просто тут сейчас искусственный интеллект, и он соберёшь там всё. Компьютер садись и работай. Это очень хорошая работа. Ну да. Марин, маччара Ӏийна уьш иштта буха? Три поколения они там прожили под землёй. 309 лет бара? А? 309 лет бара? Ну, это я не знаю, вот три поколения, это Марина, это я не знаю, ма а не знаю, что но должен. Не, ну это смотря как ты, это хьаьжин, нахи хьаьжин ма дай, из когда они вот, насколько быстро ты вот смениваешь вот эти поколения. Если ты, например, я не знаю, 30-40 лет женишься, да, насколько регулярно, да, смена поколений? Если там в 15 лет люди заключают браки, то поколение можно сменить довольно быстро. Да, если там 40 лет начинает человек жениться, да, и вот в целом общество, ну, поколение не так быстро. Ну, это больше По-научному поколение считается, одно поколение — это 25 лет. А, ну да, кстати. 25 лет, да, есть? Ну, грубо 30, полоса 30 с запасом. Масахол всякое бывает. Ну, у нас раньше, что там, наука там своё говорит, но у нас раньше армия цӀа веача, сколько было? 15, 16 лет уходили в армию, да? Да, вот. 13 лет уходили. Куда? 13 лет уходили, 15 приходили, да. Ну, это во время аварского каганата это было, наверное, да? Это же не у нас было. Да, да, да. Вай яхар иштта. 15 шарера ваьлча уже воккхалуш хилла армера цӀа веана. Да, да. Доьхка долуш, дӀатосуш хилла, доьхка дац. Всё, ты, короче, Рэмбо ван, дац дӀахуьлуш хилла. Цу хенахь адамаш хьалха даккхий хуьлуш ма хилла, Мария. Сиха баккхий хуьлуш хилла нах цу хенахь. Зудабераш 9 шо кхаьчча, уже йоккха онда яьлла йоӀ хуьлуш хилла. Да, уже в 2 года полностью. Ну, великаны, да, были у нас раньше. Во времена даже пророков в 2 года уже как бы зрелые были. Со жин волчу, даже кхин гена вала ца ю, со жин волчу дийцарх, дехьа лам тӀера, сехьа лам тӀера, короче, цхьа орудие труда, ну, дигга алар цара цунах жамах. Иза дехьа мохь тухий, хьанех, сех кхоссахьа бохуш, дац вукхо сехьа кхоссий. С горы на гору, короче. Я тоже это слышала, кстати, и дицдалера. Ӏаш ма хилла? Да. Причём на лету хьалоцуш хилла боху. Представь, да? Цигара ваьллий, тор вара и, цхьа жӀов лестош вара. ХӀинца-м тӀекхоьссира ас и момент яцара, но факт в том, что иштта дехьа кхуссу. ЖӀовнаш кхуьйсуш хиллий цара, Гога? Плотно дӀасакхуьйсуш хилла боху оцу лам юккъехь, да, шен? ДӀатухуш, цхьа лоцуш, жӀов тухуш, да, цара. Цхьана лам баьхьа хууш, цхьа важа вукху лам баьхьа хууш. Цхьа жӀов тухуш Ӏийна къинах. Интересно жили раньше люди. Эццу хенахь, дахаш цхьа буй туху, оцу коьртах буй туху, нисса юкъал лаьттах вохуьйтуш хилла цхьаммаш. Цхьа и ша дуьйцуш догӀу суна. Хьостам санна лаьтта бохуьйтуш бу? Хьостам санна лаьтта бохуьйтуш. Буй тоьхна, цхьаъ голлелц лаьттах вахийтина, ткъа вукхо шен голлелц лаьттах вахийтина воллушехь буй тоьхна, важа гӀадъюкъалц лаьттах вахийтина, иштта цхьа тӀемаш а беш дац, анди кӀентий хилла жӀов тухуш дела. Да, ну, жӀов туху раньше другое значение имело. Представь, в будущем уже следующее поколение, щас цара дуьйцуш ду. Иштта хьалха заманахь даже мостагӀа чу иккхина жӀов эцна, меттахь вижина олуш волу, короче, нохчичун коьртах жӀов йиттича, иштта хьан сама а ваьлла, дац, шен ечу жӀов. Дуй баа йиш ю кхаьш. Да, куьг хьарчдина, короче, и жӀов хьаэккхина, юха цунна иштта йиттина, вовлен, оццул, короче, могушалла йолуш, фантастический иштта нах хилла вай хьалхош. Представь, иштта леш дуьйцуш. А кто не поверит, тот вообще неверующий. Да, да. Неверующий. Маска бохуш кино яцара? Маска бохуш кино яцара, и маска тӀе а юхуш, паллийла бора цу накъост буьйсанна вуьйдий. И шен машен то ца йинчарна динарг дагадогӀий шуна, цо иштта скорый помощь тӀехь дӀаваьхьара, кхин цхьа аренга глушитель йолуш, иштта и жӀов. И сценарий гина дийцина ма вац суна Тумсос и хӀуманаш. Лёха разоблачил, и Лёха и жӀов цӀиц-пиц бохуш бара. Не, ему-то этот сценарий, ему-то этот сценарий просто подкинули, он его как бы озвучил. И что интересно, до того, Ӏовдал хетар царна вай нах бац. Вот до того дебильными они считают, что вот чеченец может поверить. Даже не самый молодой, да, может поверить вот в такую чушь, да, что там молотками, короче, по голове можно бить, потом проснуться от этих ударов интенсивных. ХӀинца оццул и ду суна самый новый. Бехк билла, что я от темы отошёл, от темы отошёл, просто вот этот сам момент, он до того настораживает, алайла оццул хьовдал муха хуьлу, то есть цара просто так деш ма дац, если они это делают, то значит есть на кого. И как мы видим, действительно, это схавали, ещё годами дальше сидели, хавали. Ну, поправка ма йира, Аллах тешаг бай, тешар вац цо ма хаьа. Бехке верг хьалехь чувеллан хӀума дац цигахь, Ибрахим? Бехке верг чувелла. Бехке верг. Ну, бехке верг аьлчи. Хьа? Та хӀун дуй, цара построить дина хӀума дуй? Не, и чувелланаг вац, иза до цхьа копейка хила вайтина ма вуй кхуза. Да, вай цигахь иштта движение яккха, цхьа нападение еш санна. Иштта цхьа хӀума ду цунна. За это его там, цхьана мема, короче, в заложниках юй, хӀун дина юй, цхьана лечение еш юй, короче, ну, хӀара иштта на бабки вестись деш баш буй, у них, как правило, вот так вот на этом подлавливают. Именно вот эти говнюки. Цундела хӀара, ну, скорый на этом, скорый помощь, да, хила ца деза цигахь скорый. Подловить вина цу тӀехь хӀара вахийтина цига, да? Типа, иштта цхьа запугать веш, иштта движение йича, нормально, сом хӀума лур ю хьуна. И сценарий ю церан еш. Тут же параллельно яхийтина Эльмира ю, хьан кхо бер. Короче, хьуна тӀекхочуьйтур ду цӀийндас. Хьо нагахь санна тумсо дӀа а яхана, цунна наложница хила цигахь. И ю шуна в этом всём уравнении самый дӀаелла хӀума. Оцу Эльмири цӀийнда юй, оцу Эльмирис кхо бер ду. Представь, сутенёр санна шен хилла зуда иза на это дело уломать дина, оцунна кӀел кхуьйсира цо в виде, короче, гури, в качестве гури. ТӀаккха хӀокхара просто цигахь Тузик слишком переборщил, и шегара жов йиттина цига, да? Цигахь цхьа а вукхунгахь я жов, я ни хрена яц. Цул тӀаьхьа просто цо и жов на себя хьаэца йизира цунна. ХӀунда аьлча оццул кера а вахана, оццул и ша болу палла а бина, хӀун яра сан, вхолостую как бы ца хилийта, чтобы церан договор чекхдалийта, он просто жов шена тӀелаьцна, хӀокхунна йиттина йолу жов юй вукху. Иштта ситуация ю цигахь. А как они вот Иштта эту операция «Позитив». Эльмира эларя, как её зовут? Вот эту. Да, да, Эльмир. Она, как её поймали? Ну хорошо, там кто-то позвонил в дверь, она случайно открыла, и что дальше? То есть, ну, вот через какие следы на неё вышли? Не, Эльмира рассказывала, что когда она дверь открыла и впустила Руслана, Тузик уже кричал, короче. Церан и ма яра йоьдуш судебный заседание. Соьгахь хила еза цхьана скачать дина, по-моему, YouTube ю иза открыт. Цига и Эльмиру неӀ хьайиллича судехь, ну, иза цо хьадийцинарг ду судехь. Оцун Русланан неӀ хьайиллича, и Тузик уже мохь бетташ вара боху. А тут Тузик нам онлайн рассказывал, что он спал и интенсивными ударами молотком по голове, короче, проснулся. А мохь хӀунда биттина цо? Он знал, кого она запускает? Там Эльмира тоже не в курсе, что происходит. У Эльмиры просто задача там стать гурьей. Да, и как бы она открывает дверь Руслану. И врата открывает. Да, да. Остальное она не в курсе вообще, да? Она там какое-то время, там неделю или сколько гурия была у Тузика, и потом вот эту дверь должна была открыть Руслан. Руслан просто сейчас здоровый каратист, он должен был Тузика чуть-чуть иштта опустить, понимаешь? Отмутузить, бо. Так, типа, иштта, да, отмутузить, ну, отмутузить он его не должен был, но ему так сказали, типа, ты должен его иштта отмутузить. А вож чу а волуш Тузик сразу ров хьалаьккхина, и ещё кхин цхьа пассажир ву цига на подхвате. То есть вукхарна хууш ду хӀара вохуш, ша дерг хӀокхара разыграть деш, Гебникову сценарий ма ю. Да, Руслан там дебил вообще, Руслан, это Эльмира. Ибрахим, вся вот эта история, да, всю эту историю перечеркивает то, вот один момент, да, то, что Тузик работал на Игоря Шмакова, и то, что у Тузика тётя работница ФСБ. Ну, это по случайности просто так совпало. Звёзды так, ну, вот, расположились для себя. Но они просто не рассчитывали, да, что мы узнаем про Шмакова, про его тётю. Ну, где тётя, там и мать, конечно. Цхьа тётя хила ма ца Ӏай. Тётя не могла свою мать оставить в стороне, тем более вайна юкъехь. Тётка офицерша ФСБ. Вот. В Москве там. Ну, просто так, простой какой-то Якбулат ма вацар, чтобы его куда-то взяли замдиректором электросвязи, пацана. Алло, 29-й просто. Я не знаю, что там у людей в голове. Туда просто полы, так. Мыть не взяли бы его, проверка. Да, там нормально, свой парень, короче, надёжный. Кстати, который, по всей видимости, просто точно я бы сказал бы это, если бы соьга цхьа цуьнан досье хӀума керахь хилча, но хьагуш картинку, вот, кто-то должен прослушивать Кадырку. Все согласны, да, Кадырова, там, всяких, Демиланова. Какие бы они пехотинцы не были, кто-то же должен слушать, о чём они говорят. Это же понятно, да? Все понимают? Вот этот кто-то должен быть своим чистым челом, да, у которого мама там, ну, тётка русская ФСБшница, которая своя, мамина сестра. Иштта, короче, ситуация иштта ду кхузахь. То есть свой чел там аккуратно, который на чеченском калякает. И который будет. И он вообще от пехотинцев как бы хӀубаш веш а вац, потому что он напрямую с его хозяином там работал. Да. А Рамзан в курсе про это? В курсе, в курсе. Они все, они вместе с Шмаковым, Маковым там собирались. Рамзана привели тоже. Ну, в курсе, как его просто просветили в этом, да? Что вот они создавали, ну, группу такую интернетную. Это всё у них в открытом доступе, видите, где Шмаков потом предложил Тузика, короче, на эту должность. Потом Тузика чуть-чуть отправили там на квалификацию, короче, и потом аккуратно он оказался уже в Грузии. Ибрахим, тӀаккха и Игорь Шмаков, оказывается, Дагестанера, суьйлий ма хилла. Сан кху чохь цхьаммо элира-кх аса. Вац, вац, Игорь Шмаков, цӀена гӀазкхи ву. Собар дехьа, цӀена гӀазкхи ма ву, гуш ву, гӀазкхи-то не оьрси. Но он из Дагестана. Марин, ты меня извини, и гӀазкхи, и оьрси, и муьжги для меня как бы... Ну, я одно и то же. Для меня то же самое, но я всё равно разделяю, да. Я, знаешь, с кем не разделяю вот это вот, с кем я не разделяю? Когда я увижу вот таких людей, как Новодворская, как он, этот, Стомахин, вот таких людей, я их не буду ассоциировать с этим, и я абсолютно, даже если такие люди посчитали, что я их под одну гребёнку как-то им, я готов извиниться полностью, всё что угодно, да? Имеется в виду их как бы задобрить и объясниться, что я вообще не их имел в виду. Пока таких людей нету, вот как, знаешь, такой контрольный вопрос ты русскому задаёшь, чтобы узнать, он ватник или он нормальный там, и ты у него спрашиваешь, чей Крым? Вот так же ты у него должен спросить, Чеченская Республика Ичкерия — это независимое государство, которое оккупировали русские, или нет? Вот если он этот тест не проходит, ахь суна и дашох, даже если ты мне его из золота слепишь, для меня это одним дерьмом мазанная муьжги. ИбрахӀим, ахь ма бахха, хӀинца хьуна цхьа Новодворский тосаелла хьуна, ладно, хилийтахь, кхин 10 хилийтахь, и сам беш. Они создают двойное мнение. Ахь ма баххара шабеш, ма бац уьш, шабеш иштта бу олийла дац. Например, НКВД хиларш. Вот когда ты меня найдёшь, покажешь, пока я не вижу никого. Вот в ТикТоках, НКВД. Здесь в Телеграмах. Да. Даже вот НКВД, Новодворский. Да, даже вот этот есть там имам сейчас появился. Блин, вот недавно он заходил, я его ещё там спрашивал про несколько, короче, цхьа рыжий волуш такой, цхьа гӀаьскхи ву, цхьа волосатый. Исламист, мусульманин, там, выступает против России за исламское государство. Когда я у него спросил про военных преступников русских, про вот это, про то, что русские оккупировали Чеченскую Республику Ичкерия, он аккуратно отползает. Нет, в исламе должно быть только исламское государство, только мусульмане, только, короче, халифат вот такой. Всё, он там сидит с вот этими будулаками чеченскими и про вот эти халифаты говорит. Но когда ты ему чётко поставил вопрос, вот смотри, ты против там русского государства, Путина называешь там террористом и так далее. Вот насчёт чеченцев. Чеченская Республика Ичкерия оккупирована, она, все военные преступники ответственны за эти преступления. Если, короче, это исламское государство, туда-сюда. Видите? То есть, если я сейчас, чтобы этот Абу Вася какой-то подтвердил, что он признаёт это, я должен теперь халифатом стать, который мне всю жизнь пытаются накидывать его Гобнякову и собратьям. Суна, ИбрахӀим, и гӀаьскхи, и ахь дика бохуш буьйцуш буй, уьш цхьаъ бохуш. Не то, чтобы суна боху, по факту они между собой так перемешаны, что они фактически являются одним народом. А то, что они между собой там воюют из-за власти, это уже отдельная тема. Они воюют, потому что, да, они там приспособились, потому что им нужно было, да, приспособиться. Язык выучили, русские имена себе взяли и так далее, и так далее. Смешивались с ними генетически, ну и чтобы красивые гены себе заполучить. Вот. Но они не перестали их ненавидеть, да, и не перестали себя считать выше них. И не перестанут. Абу Вася начал сам себе противоречить, когда палестинский вопрос был затронут, то он типа поддерживает полностью Палестину, которая является национальным государством, и никакое исламское государство не халифат. Про палестинцев один говорит, Полностью оцу Палестинехь долу, мел ду бац, и тайпанаш дуй цигахь долу, полностью Ӏарбой бу бац, египетские и так далее, и так далее. Это арабы. Зачем-то они их к нам переселили. Со уьш байча хазахетча. Иштта до того дечкаш ю-кх вай будулайкаш яц, там какой-то Абу Вайси хьавогӀий, иштта, субханаллах, братья, бисмилля, Путин там, кафир, хӀун дина, мин дина. Иншаллах, мы будем халифатить, малифатить. Палестинцы наши братья, мы им должны помочь. Это всемирный еврейский заговор, бохуш. Иштта, ну, вообще, и буду лицензировать, я иштта шайла дебилок, иштта полностью раздраконить. Цара мел хьийзийр ду вай? Цара вай дуй, веш мохк беш болу вай дуй? Вай преследовать деш, вайна тӀаьхьабой лелар болуш нах ма бу уьш, вай кафиры бохуш. Альхамдулиллах. ХӀинца вукхара баха, нет, они не арабы. Бохуш, ну, вот эти шейхи, да, Сауди. А вот этот один этот журналист говорит, и внутри народа, дег дуй, церан тайпанаш и къам дойш болу нах, цо баха чистый Ӏарбо бу уьш баха. Ну, чистым бац уьш, это понятно, там, по лицам видно, у них там смесь с русскими, вот, сийна кхин бӀаьргаш долуш чистый Ӏарбо хуьлийла дац. Ну, Ӏарбой бу-кх уьш всё равно шайн тайпанаш долуш, шайн хьалха дуьйна стаг, шайн хӀун ду, мила ду хууш нах бу-кх уьш. И тем не менее, нет, вы не арабы аьлла, вукхара дӀатеттина тӀелоцуш бац и нах, а бӀаьа баьхна вайна ги боьхка уьш. Мы тут в Европе, например, тут, чтобы хьайн жильё, хӀума хила, постоянно болх ма беза хьуна. Если у тебя нет постоянной работы, ты не можешь подняться, ты не можешь выйти из социального жилья, ты не можешь слезть из вот этой социальной пособия, если у тебя нет постоянной работы, чтобы ты мог оплатить кредит на жильё. Вот. А эти, да, к нам пришли, у них там вплоть до половой тряпки, ша мел ду хӀума кечдина, охьадиллина вай махкахь. Дома с двором, с огородом, массо а хӀума кечдина, царна охьадиллина, хотя у нас по Чечне наши же чеченцы бомжуют по съёмным квартирам, бомжуют, ходят, не могут себе вот эту квартиру однокомнатную, на однокомнатную квартиру заработать не могут. Цаьрца бала болуш ма вац цхьа а. Уьш вайна ги хӀунда боьхкина? Палестинера хьа а балийна, вайна ги хӀунда боьхкина? На нашей территории и так у нас мало земли, вайна охьа а ховшина. Около, домаш строить-то ещё лучше. Почему этот фойе не построили, чтобы они там могли жить? Да, одно фойе построить, и пусть они там, вот, хӀун необходимостью, прям дома с огородами, с двором, кӀети кхи йолуш, улич техкан. И йила хӀун гӀуллакх ду? Дика пособиш ду бахьана царна назначить дина. Я не против, чтобы эти люди жили, но почему они живут у нас? У нас другой язык, у нас не шариат, не исламское государство. Мы его не хотим, мы боремся против этого. Демократическая вот эта страна, Россия. Ой, шайн шариат деш Ӏаш болу нах вайна хьа а балийна, вайна ги а ца ховшаш, шайн Ӏарбой нахана юкъа дӀа хӀунда ца бахийтина уьш? Вукхара хӀунда ца аьлла? Вот сколько этих арабских стран, никто из них не попросил. Вон эти по Европе ходят, митинги, митингаш еш, массарга леташ болу уьш. Цара цхьанна дас шайна хьабалабе аьлла ма дац и нах. Марина, иншаллах, в России будет халифат. И Путин будет халифом. Сейчас с 1 сентября делают, ну, вот эти уроки арабского языка в школу, программу вводят. Вот тебе, Маша и Алла. Путин даст курбатр барцазам шерда моя. Уже вон, может, представь, шай коранический, шай без мотт битана, вай мотт Ӏамош бу уьш. Не русский язык, да, а у нас в Чечне учат наш язык. Зачем-то. Цу палестинчан гӀо дан деза аьлла цхьа сомнение гойту, гӀо дан ца деза. И цуьнан ийман заӀап ма ду, цуьнан бусалба гӀуллакх кӀезиг ма ду, цуьнан куьзгахь хьажа ойла езаш хӀума ду-кх. Цу ийман заӀап даьлла-кх цуьнан. Царна гӀо дан дезаш ду, нохчашна гӀо ца дина. ХӀунда аьлча уьш хала бохкуш бу. Церан бераш къа ца хеташ хьовсийша цигахь. Нохчийн бераш, нохчийн берашна собар дийр дара. Нохчий цхьа гӀуьнех дай, нохчашна. Нохчий шаьш йоккха, нохчаш цхьаьнгге хӀума а ца бохуш. Бакъдерг йина волчун мисча кхо де даьлча, леъча чу вогӀучу. ХӀума дацара. Это нохчий шаьш йоккха хӀусамаш. А царна ма ца хаьа, уьш цхьа миска бу. АллахӀа кхел йойла цу палестинчашна гӀо дан деза аьлла. Цхьа жимма а сомнение гойту цунна, дог дакъалойла цунна, даг а гойту хенаш, связкаш царна. Уьш цхьа маршалла ду шуьга, кафирш. БатӀал шишанешка, ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. И ала дахьар ду-кх доккха хӀума, со цунах ца яц вуьйлу-кх, АллахӀа. Маршалла, ахи, маршалла. ХӀорш муьлш бу хьо чохь вовшахтоьхна? ХӀорш цхьа а ваха, кхоьруш вуй кху чохь? Ас цхьа боьха кхечира. Путин хьакъ дон, дӀа ма яьлла дац, тхо артист веала хета со нохчий. Вай мелхо хазахета дезаш ду-кх, Ӏарбо мотт хууш. Вай бусалба вежарий палестинцаш цига хьабаьхкина. ХӀинца цара хӀора чохь массарна Коран, Камасутра дагахь Ӏамор ю. Это дика дац иза? ХӀора а Коран, Камасутра дагахь хууш, кафир сар ву-кх вай. Ӏарбо хир ду боху вай? Да, да, да. Ӏарб мотт, нохчийн мотт беза ма бац, священный бац. Ӏарбо хир ду боху вай? Машалла. Вай паспорт ца гӀоттуш, заз бардел чу дуьтур ма ду, Аллахо, Ӏарбой бардел йина, цу чу. Йо, вай да-нана лечи иштта. Да-нана, хьажал, муха хеташ сан путанаш. Нах вай хьажал, вообще кхочуш доцуш. Стоячий бохуш, гайта а гойтуш, дац вай? ЦӀераш техкина массарна а. Мел хаза ду чохь, машалла, бра. Со цхьа чагӀарш муьлш вай. Это юные отроки, мальчикаш, цхьа чо балаза, чагӀарш тӀекхоьхьуш, плотно даьллаш тухур ю-кх вай. Массарна мегар, шуна ца мегар, да, со. Цхьа хӀума ца мега шуна нохчашна. Шуна дика дичи дуьхьал довлу шу, Аллахьан даш. Суна за шу сенах кхелур дара, хӀун аьлча, Аллахьах шу ца кхоьру, Путинах ца кхоьру, дайчи, насиловать дичи, пытать дичи. Вечно в аду шашлык шир аьлча, юхадовлуш дац шу. Буьйху каьрра, уггар буьйху каьрра шу. Тхо нохчи ду, тхо нохчи, тхо нохчи хӀума бохуш. И жахӀилий езаш. И цхьаъ вара-кх доӀа деш: «Я АллахӀ, и нохчий хӀаллакбай дӀабаха», – бохуш, ялха а волуш. Со хӀинца кхета цунна. ДоӀа дац, просто так деш ца хилла цо. И мила яра, и йоьлхуш хилларг, и цхьа био мел долу хӀумаш дуьйцуш вара, гори, цхьа хӀун а де, хьан нанна, хьан цхьа хӀун а динарг хуьлу, хьан хӀара хуьлу, важа хуьлу боху. Им и дара, ма дӀаяьлла хӀума уже. ЛадогӀа, им и дара, чохь волчо аьлларг дагадогӀуш, дӀаяла, дӀасаца. Цхьа кӀант яра, цо чохь элар бадиг. Ца тайнера со цо, да, ца яж. ДӀаяла, дӀа хӀу ю а юьйцу, короче, дӀасаца, короче, цхьа вовши чучча волу. Дени, нани. Полностью, да, ца ваӀийна йолу. Дилуш. Цхьа а гнот кӀелара къам дӀа а даьлла, къоман шайн дин чу гӀуллу шайгахь латтина болу бала шайн тӀехь динарг, къам тӀаьхьахьеначул тӀаьхьа дӀаяьлла хӀокху пух. ТӀаккха хьовсур ду вай. Хеллак е бохуш, дац. Дерьмо, наверное, нукка цана вахе. Елла йолуш. А, иштта юкъаяьржина ма ю уьш, 44-м дуьйна да шайн спецопераци яц чехат чечевица. Нохчийн къоман дуьхьал. Аш нуьриш хьаяьлла нохчийн, иза палестинчу мо бу хьабаьлла нохчийн мотт Ӏамош. Иш Сталин цу хенахь хьаяьллина, охьаховшийна кхотӀаллина хӀума шу шуна иш нохчийн мотт Ӏамийна, тахана бала йоьллуш. А хӀинца хьаяьллинарш мел бала йийр ю хаьий шуна? ХӀинца городокашна охьаховшийнарш йий? Это. Иза ду шуна повторение истории ю кхаьрца. Точно, точно. Цу хенахь иштта тӀом бан дӀа а ежош, короче, Второй мировой буьйцуш болуш. Картоп латтош, лахьан тӀаме а хьовсина. Цхьа, короче, дуьхьало цхьа а воцу хилчина арабехара. ХӀинца а дийр ду иза. Это, хӀинца чабеш нажаха даьлла, Украина дӀа а хьовсина. Картоп латтош. Иза, короче, и биснарш дӀа арахьар бу, и цхьа лаьтта бухкур бу. А тем более, короче, шу Путинца аьлла ду, жихад, шарипат дӀахӀоттош бара. Аллахьа базанаш еш совчу ма, шу сен дайъина хӀотта дац, цхьам жӀало. Шу гӀу жӀалеш ду. Это нисба эн эй ду кафирш. Вообще, йо-йо, дага яьчу придуркаш. Точно, точно, повторение юкъара вечи. Ну, потому что схема рабочая, поэтому... Пластинка наезженная, вот. Да. Систему сломать надо. Её же никто не сломал. Вот поэтому они по одной и той же схеме работают. Аш бусалба буй, хӀан хӀума даций, вай шадерш цхьаьна Дала кхоьллина дуй бохуш. Именно шуьйца, вай битар вайна юкъехь Ӏаш берш. Залуш деш. Уже цу тӀе дела. Цундела вуьш вукхара олу, шу хӀу ю? Чеченцев вообще не было, шу вообще Ермоловс кхоьллина къам ду бохуш, и къамелаш ду уже. Мы сами себе их посадили на шею, если подумать. Если бы вай цара санна дуй, къайлаха къулагӀа букъ юкъе урс тухуш, вай хӀума лелийнехьарий, уьш бага гӀатто бехьар бацара. Уьш вообще вайна юкъахь даиман вайх кхоьруш Ӏаш хила бу. Шаьш хӀу ю хууш, шаьш хӀу лелийна хууш. Понимая, зная, насколько они в нашей крови, они всегда нас боялись. Только мы не поняли, да, вот не поняли все вот этой картины, не сообразили, что нужно сделать вовремя. Они, зная, кто они, шаьш вай махка муха кхаьчна хууша, шаьш лелийнарг хууша, заранее дуй, шаьш цхьа жимма уьш хьалтаийтахьа, шаьш охьаотур ду аьлла. Уьш тӀекхуьур бу шаьш лелачунна. Шаьш охьаотур ду аьлла. Мари, вай чакраш прокачать еш лете. Церан чакраш ю букъ юкъе урс тухуша, охьаховша еш хилера-кх. Порядочными оказались. Плюс 32, плюс 32. И да, да, боя, Мари. Да. Цара ца лелош дерг ма дац иза. Шайн каяьллачигахь, хаза къамелаш деш, шайн каяьллачигахь, цара шайн хиг до вайна тӀехь. Вай дац цунах кхетар долуш. ЗагӀа дай, бусалбаш дай бохуш. Я, вай Аллахе дуьхьа дин дийр долу деза. Аллахо гечдеш. Хунзахи полностью вообще байли яла. Вай Аллахе дуьхьа гечдан деза. Аллахо къинхетаме веш верг вуй, къинтӀера волуш верг, цуьнца ву ша. Бо Аллах ма ву къинхетаме. У. Ни одна из мусульманских стран их к себе не позвала. Ни одна. Бу цо. Цхьа хӀума хӀоттур дара-кх аса. И цхьа Ойле бохуш цхьа присадка йоьзна цхьа Пежоши, Ситроенши. Как, хӀун яра иза? AdBlue яц? AdBlue санна. Йо, иза масляный присадка что это? Цхьа Ойле бохуш, ю-кх иза, цхьа Ойле ю-кх цуьнан название. Цхьа вообще, 1 литр на 100 тысяч км ю-кх цуьнан цхьа. Вож санна иштта юьтуш яц. Керамический плёнка оцу, распидуал, что ли, ну, вашего хьакхло метки металл. Езам хуьлуш. Не, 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 и ца юьйцу, и ца юьйцу, и ца юьйцу. А юьйцург до, цхьа дополнительно, цхьа защитный чу юьйцуш ю. AdBlue чу юьйцуш юьйцу. AdBlue чу ца юьйцу, AdBlue муха чу юьйцу? Иштта чу юьйцу, только цхьа кӀела цхьа бачок ю-кх цуьнан. Цхьа дӀовш ду-кх цу чу дуьйцу. Ю, маш, цхьа буй хьожа йохуш, цхьа буй хӀума ю-кх. Да, да, да. И цунна сталкиваться дина я? О, хьаста дӀаяьккхира вообще отключить, бале яьлла, короче, цо машина. Маршалла ду массаьрга, де дика дойла, ИбрахӀим. Маршалла. Вала, вала, французский машен ма эцалахь. Ахь юьйцург, оцунна юха а коьртачу раьлла суна, аса где-то тысячи, 100 тысячи яхача, хьан гучуйолуш ю аса, кхетий хьо, хьол глушительный, оцунна юккъе хилуш ю аса. Ю, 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 цига чу кхуссу вай. Вот, аса ахь ма бохура, цига бачокка, цхьацца болчара хаа ца ховш, тӀехьа сидений иштта цу бухе хилла-кх аса, дуй? Ванан цунах хӀун алара? Ну, цкъа окхо Бутос ма бохура, дӀаяьккхичи, техник контроль юй, аса чекх ца яккхало хьан цхьа лево ахь ца йича. Ткъа вуьшта аса ФАП ала цунах, ФАП. Кхетий хьо? ФАП ю аса, ахь официально ховчу хилчи, цунах где-то 900, 700 иштта доьхуш ю. Ну, чтобы это не делать, цига чу, кхин чу юттуш цхьа хӀума ю. Просто на месте хатта деза чу юттуш, где-то 80, 120 евро иштта доьхуш ю а хӀума. Оцу чу юьттичи кхин иштта мелла а цхьа где-то 30 тысяч иштта дӀайоьду-кх, ну, цхьа жимма алсамо кхаллакх цо, чу юттучег яц. Кхетий, дукхох. Не, ас юьйцург и ойли бохуш цхьа ерунда ю-кх иза. Короче, и AdBlue заправка ю ахьа иштта чу пистолетаца чу а юьллий. А хӀара, короче, иштта отдельно буха цхьа бачок ю цуьнан, цхьа отдельно чу юьйцург яц. Ю, ю, ас Иза цхьа иштта ца йолу, важа санна дӀа ца йолу иза. Иза, например, 1 литр ахь чу кхоьссича, он на 100 тысяч, то. И, короче, и оцу хӀуманца столкнуться дина-кх ас. И аьтта хӀун ю хууш цхьа а вац. Ага дӀаяьлла. Иза до выброс яц, бля. Это экологически хӀун аьлла, и хӀума, короче, выброс. Ю, ю, акхо Бутос ма бохура, кхузахьа дӀаяккха аса, тохий дӀаяккха. Ну, дӀаяккхичи техник контроль йолуш, хьан цхьа кхузахьа-м кара ма яй Франция, цхьа ши туьма тӀеделча дац. Цигахь шу дац а хӀума. Юха расход хьалаяла цуьнан. Кхузахь ФАП ала-кх цунах, я знаю, ахь юьйцург, аса иштта столкнуться а дина. После 100 тысяч иштта хьан гучуяла бах аса. Ю тяга а яц, яц иштта тянуть ца до цо, ца дай? Кхин бакъдерг дийцича, тяга разница ца го суна, просто и хьалалетта-кх, ерунда хьалалетта, ошибка хӀусто. Юха и хӀун ошибка ду, хьо чу хьаьжча, и уровень, и ерунда ю, цу чохь йолу и уровень, цуьнан уровень лахъелла бара. Цундела машено типа далийта те бохуш санна. ТӀаккха далийта те, и всё, кхин хӀун проблема цига далийтича валлакх. Да, но цига далийтинчул тӀаьхьа иштта ша дӀа ца йолучух тера ду иза. Вализ яц интернетица, оцуьнца вализ ала цунах, цуьнца дӀаяйа-кх, Буто. Ну, а тӀе а тесна, цуьнца дӀа ца яйча, цо гойту кец хьаза, цо не заработает. Штекер тӀе а тесна, дӀаяйа езаш хуьлу даже, трубкаш дӀа а ойла. Не, иштта штекер, цхьа простой, ца мега цунна, но цхьа спецоборудование. Цхьа специальный, то есть цуьнца, короче, дӀаяккха еза. Простой, вай цхьа лелош яц, цуьнца ца яккхало. Просто цхьа йолчунна ша дӀаяла мега иза. Вот, оцу и хӀума опыт юй те аьлла, хоьттуш вара со, Бутун. Да, да, ас цкъа шозза бен сталкиваться ца дина цунна, но чохь йоьшуш, хьоьжуш, йо, чӀогӀа бале йолуш хӀума ю аьлла, массаьрга, короче, бала белхош хӀума ю. Короче, оха дӀаяйра кхетийра, бачок яц, трубкаш замуровать йина, короче, отключить йира хӀо. Не, замуровать йина ца оьшура, программно дӀаяйало иза, юха техосмотр я гучу ца йолу. Иза AdBlue ши и дӀаяйалуш ю. Ну, дӀаяйара ца той, хӀунда аьлча хьан цу чохь фильтр ю лаьтташ. Юха через этот фильтр проходить деш газ яц. Иза, короче, и присадка тӀехьеча ма юьйцу. Да, юха всё равно и проблема дӀа ма ца йолу цунна, шайн фильтр Ӏуьрг ца эхкита цунна. Прям цигахь яц гараж, цуьнан фирме тӀе а вахана, цара диагностика яххе, 80 евро, там, 120, иштта обычно гараже вахача, церан гараже езо хилла. Цара дан декхар дара-кх мел дерг, код, хӀума а мел дерг, там, хамахай. О, кафиршна дага ца йогӀуш хӀума яц кхин. Бусулба нахана дуьхьал букъ юкъа йохкар. Дера, хӀунда ца машен полностью электроник ю, колодкаш даьтта цхьаъ хоьттучи а ду, тӀаьхь-тӀаьхьа мел яла, иштта компьютер тӀе а тесна, цхьаъ дӀаяйа езаш хилла-кх цуьнан, дуй. Хьоьга хьайга ца кегадайта дац, цига хӀунда а болх эцна хьо тӀевоьдахь, там дукха еза хиг ю-кх а, дуй, цуьнан мах. Ну, а диагностик, аьлла-кх цо, диагностик яйта. Иштта хьажа вала со аьлла, тӀевахча, цига хила церан 100 евро, может быть. Цара тӀе а тасий, диви хьаэца ахь, юха хьожа гу со аьлла, дуй, ну, а диагностик йича. Цара хьаала, хӀун дан деза, хӀун ду. ТӀаккха уже хаьа-кх хьуна, дуй, хьай. Кхузахь-м молла уьш, профессионалаш, дворовой аьлла цо, дворовой. Определённо цхьа километр дӀа ма яххане, обязательно летча ю, юха а летча уже хьалха санна хьайга кега а ца ло хьоьга, юха а церан гараже ваха веза хьан. Иштта дина-кх цара меллаша уьй. А то йоха а ца йохуш хилча, выгодно ма дац и царна. Вайна выгодно ду, но производителю не выгодно. Машен йоха а ца йохуш, дӀалелаш хилча. Аба, хӀинца, хӀокху Франция йоьллина цхьа машен шаьш цхьа дуто йолуш цхьа джипаш санна, и Peugeot шайга и. Ия. Ас бахьа кхоьга. Со хӀара де, ия, боху ас ма. И юй хьуьга ерг? Соьга ерг 308 ю, например, 2017 год. Цхьа яххе йолуш ю уьш? Яц церан цхьа, я бы сказал, малометражка ю кхеран, дуй. И неӀ ю кхуьнан, но Чохь цхьа компьютер ю я? Хьуна зеркало и цига а ца Ӏош. Просто компьютер. А, яц, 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 яц. ТӀехьа воьдуш хьайна хьуна, тӀехьа дӀахӀоттош хьайна. Яц, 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 кхул тӀаьхьа ялаш ю. Яц. И цхьа зудчун гина-кх суна и. Не, овшам хӀинца меллаша аьлла ю иштта. ХӀора ден хийцалаш ма ю. Ну, ас баккха хьоьга хӀинца кху Франци хьаэцча, Рено фирма хьаэцча, церан коробкашца проблема хилла хьуна. Citroën электрикица хилла хьуна. Уггар цхьа мел дика лоруш ерг Peugeot яра, но тахана уже ас бахьа-кх. Тахана ас Peugeot-х луш болу мах дӀа а белла, ас немецкийга оьцу керах кхетоь. Немецкийчуьнга кхочуш яц. Экран йий иза, компьютер, любой чунна тӀетасса мегаш ю ле. ТӀехьа ца Ӏош. Ю, уже юркаш ю, валан Россия ю уьш, а камера тӀехьа хӀоттичарна. Ой, сугӀа ма ца. Иза уже проблема яц дукху. Шен заводской хьайохушехь ю хӀинца массеран. Ну, хьай эцахь а, тӀетаса а хьуна проблема яц эциге интернет чохь. Эца а эца, да, йичарна. А, дика. АБК, кхунца Франция, ну, любой меттахь хир ду кхин. Заводской, иштта хьаэцча, определённый, цхьа шо, ши шо модель. И дӀа а лой, цхьа кхиниг хьауьйцуш, цхьа движение. И ду бохург, и зудчо. Иза бакъ дуй тӀаккха? Йо, шу ахь обычно цхьана гаражера хьаэца иза. Я цӀениг хьаэца, японский ахь эца, японский, цара уже пхи шо гаранти ло хьуна дуй, любой ремонт еш, кхидерг деш. А вуьшта хьайн эцна харк а харке, цхьа жима доплата и хов ца кхахь дуй. А, иштта и хуьйцуш ю, а. Да, обычно акхар иштта леладо-кх, ну, иштта цхьа. Вай обычно цхьа эца иза дуй, по дешёвке эци. Йош мел а кхайра ситуация гӀолехь хилла, цара тохий цӀенниг иштта цигахь просто, может, цхьа жима херкина хилла а, хьаэцча, эцна цхьана шарахь харка а харке, кхин а цхьа 1000 евро доплатить дай, кхиерг хьаэца, иштта леладо-кх кхара дуй. Йо, ремонт ерг, мел ерг а церан шайн юкъе а лоруш. Иштта дукха даккхара. Акхарна хӀумма а доцург ма дуй, эца доплатил там 2000, 3000, юха раз аьлла, цӀенниг хьаэца а, ремонт ерг, даьтта ховчу кхеш, иштта цхьа хьажа кхо цигахь хьайн контракт, и муха хӀун ду. Иза массо меттехь ду иштта, Европе, Россия, ша долча. И система ю. Россия ца хаьа суна, уже Европе ду однозначно. А цхьа немецкий машинаш яц хӀинца, хӀинца боху цхьа, буьйсанна дӀавуьйцуш, наб кхеча, автоматически, аварийникаш хьаллоцу, меллаша вистхуьлу, дӀа соцабо, бакъ дуй тӀаккха. Да, бакъдерг дича, дукха американский еш а иштта дукха ца хиркинехь, хиркина аса кхеран массеран а. Суна иггур дика немецкий еш хетара, иггур церан. Даже Opel юй а хьаэцча, иза иштта цхьа средний сагана, цхьа балха лелий, иштта аьлла юкъаяьккхина ма юй церан. Уьш даже гӀолехь хиларх тахана ноль кху Францера машен, ноль эццагий, цигахь цхьана пхиъ шарахь хиркинаргий аьлча, выбор йича, немецкий гӀолехь хиларх дуй. А, делла ца кхетар моьтту цунах. Бакъ дуй аьлла бохура сан догӀу, немецкий цхьа машенаш ю хӀинца йойла. Буьйсанна вуьйцу хьуна наб кхетий? Ю, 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 иштта. Ушам хӀунца, например, кхечеран французский хила там бу хьуна наб кхетахь цхьаъ сработать даш. Я имею в виду, тахана иштта хӀора ден аьлла хийцалаш ма юй, прогресс дӀайоьдуш ма юй, Лука. Это, хӀора баттахь аьлла цхьацца цхьа наворот а цхьа юкъайогӀуш ю. Хьалха санна годами ца лаьтта. Ю наб кхетча, автоматика эцна уже цхьа йовш ю уьш. Ну, доступны, насколько дорогие, это я не знаю. Бутон ховга ду, хӀунда аьлча цо уже меллиг испробовать дина хиг йолуш ремонт еш. Уггар гӀолехь, муьлхха каринахонца юкъера Буто на связи ву йо? Оцу чохь вац маттана. Ас, например, сайн иштта машен езаш хилча, Веди Германи а Веди, цигара яьлла-кх дац. Цхьа ноль ас, цхьа уза ца эцна кхузахь машен. В пределах трёх. Яц цигахь, бэушный ма ю ноль санна. Ас цундела бах, Гога, хӀунца Германи цигахь дукха ю-кх уьш дуй, хӀунца ахь в пределах 3000 ахь эций, хьуна аз, короче, ахь айхьа ховца ца ховцахь, тоьуш хилла-кх, кӀордийна ахь ца ховцахь. ЧӀогӀа дика а хилла, Германи, бакъдерг, Германи, Бельги, цигара машенаш, хӀунца Франци, например, цигахь мел опасно ду, хӀунда аьлча цигахь ахча делча ахь тӀеэцна цхьа туьма, ши туьма тӀеделчахьана техник контроль чекхъяла хьан. А Германи цу агӀор, кхузахь ши шо ду чекхъяккха езаш, Франция, например. А цигахь, по-моему, каждый год чекхъяккха езаш хилла хьан цӀенна машен яцахь. И цигахь а левый вариант яцала, да, иштта, дика а йоцуш чекхъяккхий, азий аьлла. ЧӀогӀа цӀена а хилла. Кхузахь Францехь хьаэцнарг тӀехьаьжча мел чӀогӀа цӀена елахь а, уже убитый хилла двигатель меллиг. ХӀокху Ӏарбоша сийна цӀе дӀаяцара. Ӏарбойгара уже шайгара ца оьцу, цундела цара цхьа французиг иштта аса хьоьца связи а воккхуш, а хӀуманаш леладо цара, кхетий? Шайгара ца оьцу цундела. А немцаш, бельгиш цигахь вообще, короче, небо и земля хилла-кх цигахь, чӀогӀа цӀена а хилла. Ас боху хьоьга, например, кхузахь 10 хилийла ахь цӀенна хьаэцна машен юй, он уже цхьа пхи шо даьлча хьуна кера йогӀуш елахь, иза уже убитый хилла, цхьа а гарантия яц цигахь. Цигахь чӀогӀа цӀена лелла, цхьа царапинаш ца хилла, цхьа хӀума ца хилла. Законно дуй, хьан ян езаш йолу хӀора ремонт, кхин гараж ян езаш хилла цигахь. Кхузахь эцциге любой цхьаьна кеге ха аьлча, дӀа а оьду, цуьнга ремонт ма яйтий. А там это оформить хилий, аба. А? Переоформить хила дуй шу долчарна, Германия хьаьвна? Дац, дац. Цуьнца конфирмите аьлла, цуьнан цхьа техпаспорт хилла-кх иза цхьа первый. Ца хилча, ну, короче, цхьана баттахь дахла-кх хьан. ХӀинца кхин атта ду моьтту суна уже, ИбрахӀим. Примерно цхьа 15 делла а яллуш машен хуьлу хӀинца иштта. И сий хьайоккхуш, шу долчу хӀинца переоформить еш. Примерно мел дер ду цунах? Иза-м ца хаьа суна, надо узнать. Ас обычно хӀинца иштта цхьа лелийна машен а ялийча цхьа пределах тысячи иштта даларх. Это. И то цуьнца, хӀинца ас Бельгера йолуш, цунах конфирмите олуш, хӀуке ас шен цигара шен гаражера араяьлла цуьнца хуьлуш долу кехат дуй, а хилча, вообще ас яла езаш ца хилла хьан, кхетий? ХӀинца а кехат ца хилчи, тӀаккха уже цхьа ши кӀира, кхо кӀира хан яьлла-кх цигахь. Доплачивать аса-м ца дина цигахь, максимум динехь где-то 1000 дина-кх ас, 1200. Аса хьуна интерес елахь, со хьожург ма ву, ИбрахӀим. Растаможки мел яьлли, хӀун дуй, хӀинца год хӀума а хьа аьлла, аша, например, перекинуть йичи, кхузахь пробитие. Цигара а ялаг ю хьоьга, например, кхетий, хӀинца цхьа а хала хӀума ма дац цу тӀехь. Самый йора доступный Германия хуьлу машен по Европе. И Ниваш яц, и Ниваш выпускать еш ю Германия. В тренде ю ма боху, что ли? ГӀаскхеш йици? Лада Нива, а. Ца хаьа. Германия, оказывается, на экспорт. Лада Нива иштта хьуна машенашна юкъахь хьагича цхьа къоталгӀа йолуш санна дац, цхьа тӀемашна. Цхьа муьжги къуц санна боху. Суна гина кхузахь, Нива, цхьа толпа юкъахь сразу къаьстах, короче, цхьа къори. Нива-м го суна, гина суна, но уьш хьалхи, 90 хӀунехь дина годера шаьц. Кхин цхьа усовершенствовать дина йоцуш. Официальное дилерство, представительство хилла-кх цигахь юхкуш до последнего времени, хӀинца-м свернуть яйтина боху цаьрга шайн шарашкин контора. Чисто политический ход яра боху, до сих пор, прикинь, с 90 каких годов, я не знаю, до сих пор они цара харзам тӀе кхаччалц. Те дилерство шайн салонаш йолуш, Нива шаьц, шайн ведро, короче, с болтами. Чисто политически за счёт бюджетных средств финансировать деш, и кормушка хилла-кх цигахь бу а боху, контора яц, и габня. Латтош. Ца вон Нива. Типа, Ну, короче, поняли, да, о чём я? До последнего времени аш лаьтташ хилла. Суна хӀинца тӀаьхьа бен хиъна дац, когда новость увидел, что Нива сворачивает деятельность, бизнес в Германии бохуш, да, цецваьлла бара. Новость ешна-кх ас. Цхьа бутт хьалха. Целый дилерский центр хилла церан. И ведар долуш. Представь, да, до того за счёт бюджетных средств чисто в убыток. Чисто кормушка яра цига бохьа болуш, габня яц, понтом они там автомашинами торгуют бохуш, да, тысяч разных, под прикрытием разных контор ма бу уьш цига Ӏаш. Просто цецвала хӀума ду-кх. Нива муха юьгу вообще Германия? Вообще как? Хьан дагадеана вообще, я не знаю. Это, они реально думают, что там тупые люди сидят. Иштта колхозехь иштта лелам ю кхузахь, нет, нет, Австрия. Даже колхозехь, цигахь йолу колхозехь лело машен яц-кх, до того, блядь, конченый. А, Гога, кхузахь хӀинца ИбрахӀимс ма бохура кхуза, именно агрикультури йолу шайн деревнашка Ӏаш. Цаьргина вообще цецваьллера-кх со, Ӏалайхана, кхин машен ца карна те аьлла. Хьал цхьа ецар вай, цхьа еха Нива, иштта уже йиънехь егий. Даже первый. Жим хан яьлча, ваха сецаш бо, рам сатта сет. Ну, дугой, короче, сом гича, Дала гӀаскхи вуй те аьлла, тӀеоьду вист ма хилари. Именно ас французаш, цара цигахь лелакх ас, проходимость всё равно дика волуш ма яра цуьнан. Я ю цуьнан, дика ю цуьнан проходимость. Хотта болчий цигахь. Дела да яц цуьнан, цхьа проходимость ма яц цуьнан абсолютно, а шу дийца? Мис боху, на, да, яц цуьнан. Просто она дешёвая, самый дешёвый автомобиль. Просто, хӀу яра, я уверен, там просто там навязать дина, короче, коч тӀе машина шу, 100% там разные там ходами. Я не удивлюсь, если даже Вчера марш волу дуккха нерхьо хазас. Хьо ма вуй Франци. Дешёвый елахь, ецахь, лелош, суна дуккхуза гина-кх кхузахь. Ю, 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 Абак, Абак, Дели, марш волу, Абак. ХӀокхеран симпатизерш бу проплаченный, хӀокхеран симпатизерш бу, хӀокхарца аффилированный берш буй. Царна специально впаривать еш, короче, я. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, товарищи. Ер, ва алейкум салам. Аба. Наджиси, всякая нечисть. Маршал ду, Аба. Шо знани? Аба, хойш ву? Ву, ву. Окха цхьа француз ву со хӀинца, Ӏачча юртахь. Короче, юха цхьа ферма ю цунна. Цунна гинера суна и Нива как раз алавалуш вара со. Со воьлуш и Нива. Ас боху, ахь хӀунда эцна? А, дӀаяхна, машен ма бац и, о. Ша просто шен передвигаться ян дика хуьлу ламнашкахь. Кхин цхьанне хӀуманна пайде яц и новкъахь, вообще страшный машен ю и, цхьанне метта вала мегаш дац. Просто купил, дешёвое, поэтому купил. Да, да, вот со бо, и дешёвый ма ю, а синца цхьана шина шарахь хахка-хахка. ДӀакхуссур ю, и кхиниг оьцур ю, ас просто цхьана шина шарахь 7-8 тысяч евро стоит она, новая. Ани, представь, не, ца хотта, да, цӀанеш ца хилон церан кхета. Шайн эткаш санна цу чохь. Вайн а Да, да, да. Самый был бехер, хилон цу диг. Цкъа аз эцчарнехь кхин цу хи тӀе кхетта ца хилон аз обычно, дуй? Чисто ца хилахь, огород Народ тӀе лелош, бел елахь, хӀу елахь. Иштта ю-кх цара лелош. Ю, ю, йора, вай, им не жалко. Варе, в 83-м году просто так болх де ваха эцира суна. О, по кредиту это олар, по-другому олар са. Эци, вера за москвич юхуш са гара, вера, ер магазин, цига хьалавахана, цигара ваха хьаялира суна. Инда велиси. Саха итан до дог дойцу. Единственное, на малых оборотах догӀу скользкий декъ бу лу долуш. Цига хьал ю дара и нормально. А вуьшта машен яц. Да, ду, трактор санна дӀасахӀитта машен, цхьанна яман пайда. Не, знание, иштта ма дера хьаэцна, шен хене хьаьжча, вай хилла йолу обстановке хьаьжча дуй вай цӀахь. Вай кхин доступ эцар тахана санна, выбор эцар. Цуьнга хьаьжча, нормально яра. Вайн массо а новкъахь йоьхча а, новкъахь тоъаш лелара, да. Цхьа а гараж хӀума ца йийцара. Каждый сам чинил почти. Ну, естественно, тахана аьлча, Дела яра, будут я, да, просто уже цхьа а саг кхета кхоццакх аса хьаэца, хьо хӀара кулвелча, вана хӀу хӀун лела те? Воспоминания, детство, мецту я аьлла, мем кхин дуй? Конечно, доккхун дона хьажан оццул йоккха пачхьалкх ю, йолу таблица Менделеева оццул йоцу хӀума яц оцу гӀаскхашера. Нормально кхин машенца Ӏемих олуш дуй. А дукха доккхун. Е хала ма дац машен. Хьайман дега. Жилкаш йолу беттехь машен лар ма яц. За всё эггем лачкъаш бу юкъахь. Корта болуш беш бу цара, чекх ма ца йоху цара. Знание и особенно и специалисташ бац самый бу бохуш. Они тоже шайн труд уважать ца йича. Хахке до кхеча иностранный, кхеча пачхьалкхе дӀа а буьйде, цигахь болх бо цара. Дера йора боьха пачхьалкх. Хьан цхьа хӀума дан валуш валахь, цхьа хӀума дан волуш валахь, хьоьга цхьа хӀума дан дӀатур дац кхара. Ничего не дадут. Пойдёт и тат собар Путинс картошку возить. Цунна для россиян пойдёт. Константиновка хьаекхний те цара, гнать деш бу те? А тӀаьхьа са Константиновка, ша майор лаьтташ ю кху, 50 на 50 екъа-екъа. Царна центр находится, цара хьаекхна меттиг ю, цигахь находится, города. Хьалха дуьйна находилась даже. Хьажа мел чӀогӀа, чӀогӀа церан пропаганда. Алей, окху шина дийнахь вообще цхьа хӀума дац-кх цара. Хьаекхна, хӀара дина бохуш, дийцар доцург дуй. ГӀаскхаша бахьана ас. Украинцаша один раз цара уже ца дан а хӀума кега иштта, дика а ду, хьан ца хайту цара шайн мел а держат в секрете. Маршалла ду массаьрга, де дика хуьлда шун. Маршалла. Аллах. Маршалла, спикер. Дела маршалла хуьлда. Проходимость там туьар яра цуьнан, проходимость боху яцара цуьнан. И запчасть пластилинах ца яхьара. Например, кхузахь даже муха олу дара хьоьга, цхьа 80-е года аьлла хилла йолу машен а дуй, кху Европе бахьана ас. Ахь чохь эцу интернет чу а заказать дича, цхьана кӀиран хьакхача хьуна, кхетий? Цхьа а кхин еза, цхьа а кхин совдаьлла хӀума дац хьуна. Любой запчасть ю, эца дӀа а вахана, хӀун ю йоьхнарг хьажал аьлла, цо эца, ер ю, дӀаяьлла ю, ер ю аьлла. Эца хьайн номер хьайн нисде йичахьана, хьаяйтакх. ГӀаскхашера дуй иштта? Марша догӀийла массо а. Ду дера, Абак. Цигахь вообще хийцаелла ма яц моделаш. Шайга цхьаъ ма ю цигахь. 60-й годашкахь хилларг, 80-й годашкахь хилларг, хӀинца еш шайга цхьа моделаш ма ю. Цхьа проблема яц запчасташ. Спикерс ма баха, запчастан проблема хилла. Запчасть проблема хӀун ю? Долговечный яц. Ас гранаташ, каждый раз гранаташ менять, передний приводе. Масса хан юхуш яра, раздатка юхуш яра. ХӀинца более-менее раздатка, более-менее ю, хӀинца. Вечная проблема была Нивы. Скорость не любила. Хьалха крестовинаш яра кардан тӀехь. ХӀинца крестовинаш йолуш, цхьа керла карданаш ю. Уьш менять еш яра масса хан. Да, щас карданы на шрусах. Гранаташ тӀехь ду карданаш. Но уьш цу тӀехь динехь, всё равно и вибраци ца яьккхина цара цуьнан. ДӀа представить дан, уьш завода араяьлла йолу машене. Раздатка выйти деш хуьлу хьуна цуьнан, вибраци хуьлу цу машене. Цара шаьш гойтуш ма ю, спикер, хьуна гиний ду, Патриот ноль меца даже километр яхана. С завода, с этого, с магазина выехал, 10 километров не проехал, ехал. Короче, видеоролик ю YouTube чохь. Патриот, УАЗик яц. Они сами показывают. Вуьшта оцуьнан развесовка яц кхо-неӀ ерг юй жимнаг. Оцуьнан развесовка чӀогӀа чётко нисъелла ю церан. И чисто случайно они пальцем в небо попали. Проходимость чӀогӀа ю цуьнан. Вообще дац, цхьаьнгге къамел дойтуш машен яц. Но обязательно ай цхьана гӀортехь цхьана цхьаъ бо яккха езаш ю-кх цо, до того пайда боцуш йина ю-кх. База короткая, по-моему, спикер. Цундела ю ма цуьнан проходимость. Европе хӀун ду цунах? Европе и машинаш вообще еш яц, везде дороги есть. Таких мест нету. Это в России нужны. Говнонес, оле. ЦӀа баюцун. Кхин а цхьа хӀума заметить динера ас хӀинца. Урал шерах кхойр, например, бензин тӀе эр, дизельна эр. ХӀунца бензин тӀе гуй, а цевря болх баш. Аз дикох проходимость дерах цун дуй. О, 93-й бензин шу доч. А то время оц дефицит. 93-й бензин оц шу дефицит дара. И на 100 километров 35 литров до 50 литров до шеркъи. Дерери, дерер. Даже юх охьа Ӏийна дарон цу севере дац, иштта болх бина аьлла, километраж сан. Цигахь болх бина сан тӀехь. ХӀунца дизельный яц, цу гӀур-гӀур аьлла прокрутить, охьа чу хараз. Ер иштта тур, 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 иштта дац, тийса а лаш. Мощность чӀогӀа йо, цундела проходимость дика ярах аца, именно бензиновый яц Урал. Ю, подкачканаш ма ярий цара. Количество цилиндров мел яра цу шун, дагайогӀу? Восьмёрка. Да, да, восьмёрка яра. Дизель, да. Дизель. Дизель 12 дерриг яра. Да, цар тоже восьмёрка, оба была восьмёрка. Ер, ер, знани бакълий, ер. Цхьа а разница яцарах церан дизельна. Единственное, дизельный цун муцӀар цхьа рим араяьккхи яр, я полностью цхьа технический данныш ца йойсу суна. Ну, факт, бензиновый, цун, хӀунца аш 66-й дагайогӀу, газ 66, хьол, цхьа кабина йолуш. Да. Иза, оцунна чӀогӀа дика яра проходимость. 66-й хьол, цкъа буровой ши цигахь лелаш цигахь вообще лар тӀе хила ма ца хилира, я некъаш дичи, оцепкичи, болоти тӀехь эсэс дай. Цхьа муха ала хьо иштта цхьа пружинаш тӀе санна цхьа мягкий хиларх цига дуй, цигахь воьдуш хьо. Цхьа дор иштта цхьа жёсткий яцарх, иза чӀогӀа дика проходить дара цо. А вуьшта дизельные ша цара у них, они мощнее, лох, али, а чуха юха подкач включить, али, короче, хийла цига чу а биси юха хьо, аца тракторш ло дӀасакхуьйсуш берш, уьш дуьхьал а вогӀий, цара, короче, тати год кега ярах цигахь. И военный машина шаьцара Советский Союзера, более мощный яра иза. И цхьатерра яра иза, гражданский и военный цхьаъ. ХӀорх цара. Цхьа армехь служить дина ву ша, ву Советский Союзехь. Цхьа немецкий машен яра, старая ещё. Умми цхьанна ведущий. Цул чӀогӀа проходимость йолуш схьа а яцара Советский Союзехь. Ялийна хилар уьш. Татра яра, дика, Татра я? А? Татра я, Татра. Татра машен яц, бездорожье машен яц. Для грузов машен, грузаш кхехьа. Татра чешская машина. Грузовой дика машен яра. Немецкий машен яра, я помню, в советское время, это немецкий машен яра. Уникум, Уникум, баре, цхьа уняник волорца. И сан да бездорожье йоьдуш машен гина яц. Северахь хилар уьш, особенно. Бакъдерг страшный яра уьш, страшный цхьа. Ручная работа санна. Ну, проходимость чӀогӀа яра. Маршалла ду шуьга, де беркате догӀийла. Маршалла. Кхара маршалла хьан ца еза хьуна. Йо, вогӀуш, салам алейкум. Знание, маршалла, маршалла, бехк ма ду, а занятый вара. Знание, цхьа офицер хьан луша, цхьа старый, дийцарх сон. Военный Урал ши, гражданский Урал ши, и цхьа УАЗик ши, уьш дукха йоккха разница бохург цара. ХӀун разница церан? Мастеш. А, мастеш, да? Более мощный. Ну, проходимость, наверное, скорость, ну, военные скорость не любят, но проходимость. Скорость яхча уже и дугӀа дӀадолар уьш, а уьш проходимость дика хилар. Военный мастеш. ИбрахӀим, чохь вуй хьо? ЛадугӀуш ву къайла. Мел подписчик TikTok чуьра вадар ву иштта, цхьаболу латош яц. Я буто вац латош, хьо вац, вот никакой. Что такое? Парго вац. Цхьа жим дукха балхац наплыв. Ну, хӀинца ватан. Хьо ца веза, буто ву чохь кхийна Ӏаш. Кхин вего, латеш вацахь. Парго ву. سمع الله لمن حمده. ХӀинца хьала ма ца вай, замутить ца вай, ца битахи. И мел ву жуьгти требование тош Ӏаш ву буй бусалба нах. Мел лу требование Ӏаш вацар шуна. Ламаз деш ву. Бусалба нах буй, уьш боккха каналаш. Мел ву жуьгти требование церан. Уже вайга леттайош церан чу эхаш. Да, пиманица дин хӀу кхайр дичи. Абсолютно ши копеек да хӀума долуш. Движение я ца кхис. Аша сайн чо ежош хаза, Аллаха да, гечделаш, копеек хьакхаьчна дерса, чо ежош рушун шу. Ах, чу ма хьежа дар, тап, дӀа ма эр ю. Ас бӀаьрг таӀор бу шуна. Чу хьожуш хьан, хьайн кнопка дӀа а, тӀаккха чу хьале, тӀаккха латийр ю ахь. Арчи дерцари жамаӀат са диялар меккули. Хо, шабаш темиш вар полностью. Дийхьа бохуш ву бах цхьана, шу мича дӀагуллуш ду цара, ца хета со. ДӀа ма гулийнера цара шу. ДӀа ма гулийнера цара шу, мича гуллуш ду цхьана, цхьа жихади кечлуш ду шу, я хӀун ду цигахь дерг? Зурзуке. Новая Россия дӀахӀоттае шу, я хӀун деш ду цигахь? ЖамаӀат имени Зурзуке. Аццидам бинера аса, Ибрахим, муха хотя бы хайти хӀу агӀор, муьлхачу агӀор, дика ма хир кхара хайти. Да, хотя бы маякнуть, да, шинца, например, дехьа дӀагулдина шу цхьана, цхьа тоба йина, иштта вовшах туьйху, а хӀун ю шу, и концепция ю цхьа. Я кху дуьнен чохь Аллахьан дош дӀахӀоттуш ду шу, я Россия без границ ю, я русские, это самые хорошие люди, лучше русских только сами русские, бохуш. И тема ю шу, я хӀун ду цигахь, хеташ вацахь. Мы русские, с нами Аллах, ю. Ду масеги Абак дӀаозо веза бохуш дуьйцуш хезира суна цара, Абак дӀаозо. Машо, ветеран. Абак хьо уже дӀа, шайн переманухе. Абак дӀаозо веза бара. Бутогам вообще, короче, он меня сам, я ему такое предложение сделаю, что он меня сам найдёт, ба. И вообще, оцу предложение сам, со заинтересовать ма вина оцу предложение. И мощно хӀума деза, ба. Со мича дӀаозо шу? И дукъе вот, и мича ца хаьа, но цхьана дӀаозош му. Мила цхьа. Бар цара, бар шайгахьара ваккха веза, бар аккхи. Мел сум ца хаьира суна цара, мел бутона жим совлучу тера ду, Абакин мел лур ду, и ца хаьа суна. Абакин дика шена хуур ду, шена предложить дича дуй мел аьлла, дац. Пока хаьтташ вац со предложение ечу. Сум Абак хьахийна яц, сум аьлла яц, яц, сум ма хьахийри цара. Сум хьах ца йинаш. Суна ца хезна, не, хьой, ИбрахӀим, шу кхоам, массанхьа Бутос вуьйцуш ма ву. 1 300 000 аьлла бах, а хьоьга мел аьлла те аьлла юха. Шуьнга хӀу аьлла хьажа юха, сайга хӀу олу хьажор вара, сайга хӀу сум олу те аьлла. Торговать. Вай шалвиг переманить вац ца мега цара иштта, за раз, цхьа оптом. Сумма. Дешевле, более дешевле расход хир яра, иштта переманить вац, цхьа, короче, цхьа прайс яц, прайс-лист тела, хӀума хила ма деза цига. ИбрахӀим, Дела, бусалба динахь такие е мегаш ю. Вай дича хӀун дара те хьуна, вуьшта кхин копейка йолу-йолуш аьлча, переманить ца дан ас аьлла дуй, цхьа а хӀума. Уже корча ойла ю, иштта уже компенсация еш ву уже. Суна пока предложение яц цига хьайойтуш, суна лер переманить ца дан цхьа жима. Вместе радио Маршо царна всё деггем цхьа 20 миллионов долларов ала. Ибра, полностью бончура араваьлла вац, хьо 71% ду, цундела хьоьга со ма ца, полный араваьлча, ахь цуьнга олу цара, юха бунчу олу, шаьш 1 300 000 дара. Не, хӀокху чуьра переманить ца деш ма дуй аша, тӀаккха хӀокху, значит, кхуза буха, цхьа чё-то, цхьа важный, цхьа ду кхуза, хӀинца шу переману цига йогӀуьйтуш шу хилча, кхета? ИбрахӀим, ахь хӀун дийца тахана, кхин а, хӀунца даг ца йогӀу сан цу чу, аса TikTok чу гуташ хеза, специально дуьхьал Абу Билале, это отдельно, кхин а цхьаъ ю оцеран, двойной цӀераш мара церан, даг ца йогӀу суна. Специально кху чу дуьхьал болх бан кхуллуш ю шаьш бохуш. ЧӀогӀа, короче, юкъовш. ХӀора ден деба а депаш. Даллахь ю, вайна дуьхьал окху вай чаттина дуьхьал тӀом, естественно, первый цӀе йоккхуш хьо а ву, Буто а ву, ветеран а ву, Пхьармат а ву. Уьш ю, ну, кхин дӀа беш, им такого интереса нету, я так понял. Иштта телефон тоьхна кхерам тоску бу цара, наверное, да, че отметиться дан. Дела, ас сразу дац ца дина шуна, если что, всё, телефон хьа ца тухуш сразу. И цхьа канал хьаделла деза цара, сдача, короче, в плен аьлла дац. Цу чуьра ас хьан чу волуш, цу чу иштта гечделаш волуш, цхьа. Цу чу сдать ца деш, иштта метта. Капитуляцию делать, капитуляционный канал аьлла. Не, ас, суна хӀун дагадеанера, хан, ИбрахӀим. Тахана иштта цхьа серьёзная йолу тема, иштта вай шай цхьа отдельно иштта чу къамел деш. Вай цига чохь дуьйцуш ду вай, юха олу ду бохуш, иштта Ӏаш хилла-кх уьш а. ТӀаккха тахана вай хаза, за кулисами муха аьлла, вай хаза заседание еш. Царна такие е кхидерг дан а хӀунда ца лаьа суна кху чу а дийца. Вай хӀунда ца дан мегаш дац цара деш хилча? Не, хьажа, Теслана предложить дина бах шаьш. Темишу младшего отца, что, ну, он там такой, короче, дӀаяхка, он не захотел там туда-сюда. Не, ну, Буто хьажа, ветеран. Законно обязанный, кемег ма ю царна, ИбрахӀим, хьажал. Аш уже вита а ца вита аьлла дуй иштта, например, выйти, уже аш гойна аш гӀараваккха, шайна тӀевеанарг гӀараваккха аш, хӀун баха аш аьлла, иштта цхьа аш оццул копейка лохьа, хьожа гора со олуш, дӀанийсбо. Хьажа, Тойзан ву кхуза вист ца хуьлуш, Ӏатташ, что-то подозрительно молчит он. Тойзан, Тойзан, хьо вуй цу списке чу? Со Воронеж тӀе хеташ, бре. Что-то тишину отповедь. Да, да, иштта примерно. Ала ца хуьттуш со вара бакъдерг. Подозрение яра, ну, ала, галвала там бу-кх со, цӀе яккхахь цуьнан аьлла дац, аша яккхи, яккха уже со, уже подозрение. ДӀаелира-кх са цунах уже. Цо изан за переговорш меттиг йо, хьан вот ламанхо чу веана, ламанхо ву. Ламанхо, машо. Вай потихоньку цхьана дийа дохуш ду бах. Иштта Темишевар бац цара. Короче, иштта Буто, ветеран. Тесла уже къамел дина ба, но он цхьа такой какой-то, цхьа не захотел туда-сюда бах. ХӀинца Буто, ветеран, Буто, короче, чӀогӀа важно ву бара, дийа вах. И мича воккхуш ву хаьий хьуна, вот, и мича ву, русские, мы больше, вот, мы больше русские, чем сами русские, ю цигахь цхьа движение. Я халифат дӀахӀотта, дӀабуьгуш бу, я хӀун ду, вот. Хьуна йина и предложение, ламанхо, почти масала еш. Уггар хьалха. 2,5 единицы предложите, но что готовить? Ага, и дядя, и все что-то в дядю там пошли, короче, как дядя, 2,5 единицы. И то что-то без настроения хийтира суна там, а весь что-то. Цуьнан предложение ца йина те? Цхьа ах бен хьа ца девча теза. Наверное, да, Тойзан там поговорил, видимо, там неполные 2,5, юхишца. Казбек пришёл расстроенным, бохуш, да? Ибрахим, да, ма бах, иштта ца хилийта, кто первый пришёл, хьажа, связи вале. Дехьа дохуш ду бах аш, мел ю шу ставка ахча, копейку муьй аш луш дехьа валарна аьлла. Да, капитуляцияш мел лу аш аьлла. Цхьа дехар дара, и шайга ахча хьаделча, оцу Басхане маьждиган жима хӀума кховдийша. Аса сайга хьакховдадала лур ду шуна, маьждиг чекхдоккхур дара. Дела ради, Басханас дац ца дан мегар ду-кх вай, массарас дац ца дан, и маьждиг хьалдайта. И маьждиг чекхдоккхур дара вай. Вай нохчий дара, хӀунда аьлча хаза вайх дог луш, араваьлла лелаш. ЦӀера дуьйна дӀа и шарӀ суд, неӀ хьакхоьхьуш. Хьавохуш ву, жим-жим хӀума кховдийта. Сабур де, сабур де, сабур де, аш путать до. Маьждиг дина даьлла ду, ерра вай центр ю. Маьждиг ма дац цунца хьаоьцуш дерг. Путать ма де. Чоьхиг ю бах цига, чоьхиг ю ламазан, кхин хӀумма хиг дац. Ажош, сантиметр эц, ара цхьа неӀара лаьтташ хир ву бах, чу вохуш, вот, не длиннее 2 сантиметров, может, лайш эц, бах, хьалаьцча шен. Не, собар де, тема хийца, ма хийца, тема ма хийца. Вай тӀаккха вехаш ду вай. И ду, вот и вай мича дехьа до, ЧГТРК дехьа долу дезаш ду вай, дуй? Ду, ду, ду. 2,5 единицы предложить дина, но хӀинца аса Герой России медаль ца елча, вогӀур вац аьлла, иштта переговорш ю-кх. Даже Мирза варе дуьйцуш, по 3000 евро бара доллар делла переманить бинера-кх цо, иштта сайн дукха хӀума ца оьшу аьлла. Иза мах хьалбаьлла инфляция, ма бан ветеран. Суна цхьа муха эр ду, цхьа коллективно иштта, вовшах кхетта, ламаз дина. Цхьа иштта, цхьа барт бина, цхьа иштта ма дези, цхьа раз ял. Соьга ма кхайкхийта ши цигахь. Суна пока предложение чё-то еш яц. Хьо полностью дехьаваьлча, естественно, кхайкхийта веза цара. Ну, а хӀума на закрытом совещании обработать это. Абак, суна предложение еш хила, ас вайши гӀуллакх цхьанна иштта дуьйцур ду, иштта Абакка тхойш цхьанна ву. Короче, нормально, иштта Абак, хьан сехьа волуш ву 2,5 единиц. Хилча. 2,5 кӀезгам дац те? Тахана расценкаш ховца ма яра. Го, дӀадоладелла он уже, дӀадоладелла. Цхьа 200 евро дара он, хьан тӀе а баккха, цхьа 200 евро до. Ты пенсионер. Ты пенсионер, зачем тебе много денег? Это, хьажал, Ибрахим, ХӀинца гойн иза явно массо а дӀакхайкхош ду вай. Иза закрытом заседании ина обработать бан безаш бералш, кхетий? Представь, хӀинца а дуьйцуш верг а ву, цхьаммо копейка аьлла Ӏахана. ХӀинца он может смело говорить, цунна бакъо елла, вай чу берзабе аьлла дац. ТӀаккха хӀей, кхунах хӀинца иштта дац технично разыграть дича. ИбрахӀим связи а ваьлла, хьажал, хӀей, я Павел иштта дӀасакхийсий, вийций, аьтту бац шуна. Шу дехьа догӀуш велахь, шуна хууш ду, я чат, я мел йолу парти держать еш верг со ву. Цундела аш соьца цхьаьнница къастича атта хир ду. Ну, аш кхана хьо аса сехьаваьккхирий, важа сехьаваьккхирий бохуш къамелаш дагахь гӀуллакх хир дац, копейка мел ло аш аьлла дуй. Цу тӀера дӀадийла. Хьажа, вай всё равно кху чохь просто къамел деш ма дуй, цхьанна байла а бац вай, цхьа ши-кхо саг бен вац вай кхузахь, вай просто болтать деш ду. И как бы 2,5 единицы хьаэцча, нам без разницы, куда болтать, сюда или туда, короче. А кхуза вай уже цхьа профессиональный аппаратура, хӀума нийса а йина, цхьа яккхий наушник шаьц, оцу пушистики санна. Уьш и цхьа йоккха микрофонний, иштта цхьа горги а йолуш, цхьа чӀеба. Юха 17 Pro, короче, iPhone, шайга нийса а йина, уже цхьа профессионально, информационно дӀа чу тухур дара вай. Любой хӀума дӀадийцича, эццара хьаелла йолу список юй, цу тӀехь полностью шесть чемпион. Ахьмад-Хьаьжин байракх тухур ю. Да, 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 полностью. Да, и нормально, короче, нормально бизнес ю кхуза. Не, ИбрахӀим, хӀунда цу чу а вахана, цара иштта даже предложение, хьажа, хӀунда аш царна дуьхьал, хӀунда гуллуш бу шу, иштта телефон а тоьхна, связи а ваьккхина, хатта мега дац иштта, хьажа, аш лелош дерг, хьо хьалхаваьлла вала а хаьа суна, аьлла, аса яздича, хьайца связи ца валар кхеро аьлла, яздинера ас цу бухе. ХӀунда дага ца йогӀу суна олуш, ну, а двойной цӀераш керла бу-кх олуш. Сразу они отрубили. Кхетий? Ас цундела боху кхара, эхь ма дац и лицемераш гучуяхар доцург. Цхьа хӀума хаьа, и ахча дӀадаьллалц, эцу некъа тӀехь хьалур ву, дӀадаьлча бакъдерг аьлча хир хаьа суна, дӀадаьлча хӀун дийр ду ца хаьа суна. Сабур де, копейка юй, ветеран. Где-то с 2005 года суна хьайтрехьа, цхьана пхиъ анахь иштта юкъе, иштта каждый раз цхьа хӀума а хили, цу юкъе девнаш хили, велча цӀа хьоггу бохуш шаьц, цу юкъе кхо диттина, кхетий? Я не знал, ацхьана дала, эц дӀа охьан, assurance хьан страховка йича, цу юкъе догӀуш дукха дац, хама ца хаьа. Кехат хьо, любой хьо Ӏаш велахь, хьо даже кехат даллаза велахь а, хьо цара дӀавахьийча хӀу кхетий? И хӀума хаа ца ховш, дӀавоьду юха раз аьлла, цхьа момент нислой, цигахь а девнаш довлий. Иштта неоднократно лахануца дина а, кхетий? Царна, они до сих пор живы, цхьа а хӀума дац царна. Саьрде, тема сбить ма е вай, вай кхузахь барт а бина, вай цхьа представитель билгалваьккхина, и тӀе а вахийтина, короче. Казбек тӀе хила веза шуна цунна, Ибре. Казбек тӀе йолуш хила веза шуна. Без настроения хьавагӀа, Казбек тӀе хила веза цу вайча. Вместе Казбека Лёха кару вай. Лёха тӀе вахийта веза. Не, не, не. Нийса хир дац. Цара къастинарг ИбрахӀими, ветерани, Бутой ву. Со вац, и ю и проблема, со цигахь вац. Хьо ву хьехош, хьо хӀитта ма вал, хьо ву хьехош, хьо хьехийта. Ца Ӏен, ИбрахӀим ца Ӏен, ИбрахӀим 72 волуш ву, цундела хьо Ӏовш вац. Его можно подогнать. Да, со 71, ну, со, короче, как вообще цхьана беспонтово оьшуш вац. И, короче, и цхьана везаш верг вуй, иза ву вайцига тӀевахийта везаш, билгалваьккхина. Но цкъа цул хьалха цкъа условиш яц, уьш как бы обговорить еза. Да, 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 именно. А так, иштта хьажал, хӀара состав ю, а тӀевахийтарг къасто бу-кх цара шаьш. Вот, Лёхаг вахийта веза тӀе. Лёхаг дика хаьа. Лёхаг. Связи вале, къайла. Лёхаг вац, баьхка бац уьш. Ну, хӀинца. Цара вахьа иштта, со санна дац, недалёкий верг, веха там бу цара, аса вайта на переговоры аьлла, да? Представь, цхьаннахь чу ваьлча, ахь даже буха яздича, уже цу а ца валийта кхузара, уже хаьа царна вай парти юкъа верг. И луьйш хилла, аша дӀа а ван, дӀаяьккхина, эхь мега дац цу чу, кхин хӀумма а дац царна дуьхьал. Болх бан беза вай, иштта дийца деза вай бохуш, представь. Дика ма дара цара иштта, ма-дарра бакъдерг Ӏадуьйцуш. Чохь болчара бакъдерг ца дуьйций хаьа царна, чохь болчара пичча бутий хаьа царна. Пичча бутий, царна ца веза, ца деза вай царна. Ца деза, Омар, да. Сари дадик, хӀун деш ду шу, бак, хӀун ду цига? Маршо, старый. Да, Иса, дика ма ву цига переговорщик вахийта. Спокойно. Ну да, как раз и вакон видел. Цхьа кино яра-кх, 50-х годах цхьа пионерлагерехь велосипед эцна лелаш масса цхьаъ вара-кх, цхьа веха волуш. А что вы делаете, олий, хьагуш волура, и санна хьагуш волу Ӏийса. Цхьа. Тихо, Ша дага дош, мича раш, бо. Сабур де, аса, между прочим, и заранее вайн юкъе внедрить дина. Аса вукху цига переговорашка вахийта везаш. Хьаьнца еш ву переговор? ХӀунда хьайна ца хезна, ма дийца, Ӏийса. Юха юьйцу кхетта суна, меллиг юха. Я Хьусайн бохуш верг вац, и цунах хӀун дина аша, вообще дог эде хӀаллаквина цо. Делан да, шун закон дакъа хӀара ду. И ма цо. И цинга хьош ворс, и хӀун ду цунна хӀаллак йоалехь? Шуьга дӀатарвелла-кх. Шу юкъа ма вахана, галвелла-кх. Аш цхьа сарралмаш тӀехьа цхьа кӀур буьйту моьтту суна цунна хӀаллак. Со къахетта аравелли, хьажа ца вел кхидӀа. Тхан дан ма дац, шу ма дуй, сардамаш дуй, яха деггамаш. Шу муш ма дуй, тхан муш ма дац. Тхо теш ма дац нахьа. Всё равно цигахь Ӏийна ма вуй, цигахь дина дӀадоладелла дуй те цхьа отклонение Европехь? Дац, дац. Шу цӀера дуьйна, цӀа ма кхаьчча дӀадоладелла ду. Не, цӀахь полный юна гучуяьлла цигахь уьш. Цигара дӀаволавелла хир ву, изначально цигахь гучуваьлла а вуй. Цигахь ваша ма варий, мохк. О, жин ара ца даьккхина цунна, маьнги тӀе охьавиллина, балбалай деш. Де, Ӏийса. Шиш тха валлалц нормально вари, шиш тӀе ма хиъна, галвелли-кх. Бутылку не рассчитали. Шампанское, наверное, была бутылка. Поменьше надо было. Оккхул туш ю цунна, здоровый ву аьлла, вай шампанскую бутылку сразу. Потихоньку надо было переходить на шампанское бутылку. Ма дийци хӀумаш, знани. Я тага кхарда ма кхарда къахеташ баха. Сабур де, дӀа ма гӀо тема тӀера, давай, цхьа обсудить дина, цхьа план хӀоттина. Ӏийса, хьуна хӀун аьлла хеташ? 2,5 условно хи дина хӀинца. ЧГТРК нормально условия ю иза, муха ю иза. ХӀинца всем жамаӀатам, всей партии, всем каналам, всеми каналами иштта дӀадехьа а девлла. Всё равно кхузахь цхьа беса хӀуманаш болтать деш, иштта Ӏаш ма дуй вай. А так, короче, и цара хьалло список тӀера болтать дича, кхин вайна хӀун разница? 2,5 единицы хьаделча. По-любому ахча ду хьуна, иштта гӀорам ду. Цхьа плюс ю цигахь. Аллахо кхел йойла цу тӀе цхьа цент хӀокху жихӀадан новкъа тӀехь доцуш кхечу хӀуманна духкур долчун. ХӀун аьлла хета шуна тӀаккха? ХӀун движение? Мила ву Ӏийса, хьо тӀе вахийтича хӀун дара те? ЧГТРК-н тӀе вахийтина, иштта кӀентий реза а бу. Полностью список шайга хьаэйта аьлла, хӀун дан деза, мила дан деза. Оха счёт дӀалуш ю, счёт, короче, дӀалур ю, 2,5 единицы цу тӀе. Хотя бы иштта поэтапно, цӀа дуьххьара четверть, потом. ИбрахӀим, муха хета хьуна, хӀинца цара олу, шу маса стаг ву аьлла? ТӀаккха масала список хӀокху чохь болчеран тӀехетар яра и тахана цхьа 20 стаг хуьлу хӀокху чохь, 20, 25, уже цхьа 100 человек тӀехетар вара сразу, шу маса стаг ву аьлла. Да, ну, короче, яхлур яра хьуна список бакъволу. Просто кху чу, цӀа чу ваьлларг а вац ладувгӀа, короче. Не включать микрофон, аьлла, эза ин. Уьш шайбаш дӀаюкъа. Ну, вай, иза, в принципе, шайбаш ма буй вай лоруш. Уьш ша дӀадехьа болуш ма буй вайца массанхьа. Со всех каналов, со всех вай иштта. Полностью Ахмад Сила ву, Ахмад Хьа ву, короче. Всё, Ахмад. Мила ву и дийца дезаш вац. Основное, шу виъ ву. Тхо виъ ву-кх тхуна, короче, дӀасакхоссал элчанехь, нисдерг ду оха, элчанехь долуш ду. Уьш ма дийца, Абак, хьо ша даг сбивать, ша мах сбить беш, хьо виъ бе, ваци, хӀу къамел ду, хӀу чохь. Ахчан тӀедаьлча, Абаке къамел го, тхо бохуш къамел ду. Тхо Юха уже вайна юкъа нисдерг ду, кхидӀа дерг дуй. Не, Абак, хьо вахийта мегар дац, цхьана а мах сбить бо вообще цхьа. Получше, короче. Наоборот, на, то есть. Ас Абакин луш дерг лу эр ду-кх, ну, дерг Абакин цаьрга кӀезиг лур доций суна хаьа, цунна луш дерг лойн эр ду-кх ас. Юха уже хьажал гойна аш ахча а делла, мел расшириться дина тха болх, и дӀабоьдуш, мел дукха подписчикаш тӀекхетта, хӀунда луш дерг кхин а дукха дала деза аьлла, дальше дӀадахьа мегаш ма ду. Полностью и список, и хьаэц. И хьаэц, короче, Ахмад Сила, Россия, красавчик, Путин, чемпион, Рамзан Ахматович. Удари. Юха хӀун яра сан? Дудаев, там, чмо. Не, не, Ибрахим, Джахар, козёл, руки, хӀу, с подкатанными рукавами, иштта, дуйла дел, Джахар, козёл, бохуш, да? Иштта, уьш а дуьйцур ду. Ибрахим. Ирландский паб чуьра ара а дойла, бо? Цхьа ирландский паб чуьра ара а бойла. Иштта примерно сценарий. Да, да. Ибрахим, 2,5 аьлча, цо шу массаг ву аьлчи, тхо дукха ду хӀунда, цо хӀун еза шуна? Тхуна убедиться дан массеран список еза, домашний адрес деза аьлла, и ахь окхузахь чу вогӀу аьлла, короче, иштта ситуация ю, оццул ду луш, мила цхьаммо ала аьлча, адрес хӀума, цӀе хӀума аьлла. Эцциг и дӀадолу ду, кхетар, юха а шу виъанна мин диск ма дац аса. Кхетар. Тхоьца цхьа а вац пока. Хьо шен болу мах сбить беш ву, хьо вообще хьай мах буй, наоборот, айба беш волу. 2,5 миллиона, хӀума ма дац для начала, ну что? Уже хьай барт бина, уже сбить деш ву хьо. Уже хьо телефон тоьхна уже. Хьоьца барт бина ца. Хьайна деш ву хьо. Да, вистина. Да, Лёха, Тишина поймал. Значит, барт бина цунца. Кардеш хила там. Ну, цигахь муха ду хаьий хьуна, цигахь прайс-лист хила еза, кто тишину поймает, кто вообще полностью как бы с концами уходит. Абу Кирилл ма вац. Кто, короче, да, кто уже полностью открытую, что выступает, иштта прайс хила ма еза цигахь, цхьа массо а как бы просто къайлаваьлларг, цхьа слегка, короче, поддакивать деш Ӏаш верг, и, короче, полностью яр, хӀун олу цунах, оратор иштта, болх беш верг иштта, разный. Тоже это как бы. Дехьа вала хала хир, дехьа а ваьлла, юхане швакно таппел Ӏад, и роль, и атта хир ю бакъдерг. Таппел Ӏад. Абу Кириллан первый дӀакхаьчча ма вац цунна. Я два с половиной. Абу Кирилл хезаш вац. Ламанхо в курсе ву шун. Так что тоже позвонили, по-моему. Уже исламская риторика начал говорить. Потихоньку, потихоньку. 2,5 единица. И чекхйолу и номер суна. Счастливый номер юха. Ас и номер аьлла цаьрга 2,5 условных единицы езар ю суна. Герой России медаль езар. Вот и Герой России медаль тӀехь хӀинца иштта. Укх чекх ца долуш, пока переговорш ю, хьайолуш. Суна дойту, Янгулбаевн сан удостоверение де, суна неприкасаемый. Да, да, иммунитет. Хьажа, и миссия лауна, дика идея, и официально объявить, да, Герой России, чтобы цхьа двойной. В чём проблема? Герой России, атман луш хочешь. Цхьа хӀума ду бакъдерг аьлча, ахча хьаэца цӀа вола алах бакъдерг аьлча, Джамбетон хилларг хила там бу цигахь, цӀа вола алах ахча хьаэца. Вот эцу ман ойла елаш. Нет, на это не поддадимся. Ӏийса, муэ. ЦӀа хӀунда цо цӀа кхуза хьадайта деза-кх, цӀа ца воьдуш хьадайта. Кхуза шорта ма бу церан хьадан. И дика элира ветеран цхьа, иштта муха эр ду цхьа, обезопаситься дан деза цхьа, наверное, оцунах. А то цӀа вахана бийка вог тӀе хуьйтина. Коьрта Къуръан дилла, цара гонять хир. Тумсо сан хьадан аьлла. На эту удочку уже попался. Так что уже и цӀа вола аьлла, Турция цӀа вигина. Шен единица хьаэца цӀа ваханиг. Корт къаранаш дихкина. Мы не попадёмся на эту удочку. Адам ма ву вай? Адам виц ма вина аша? Адам уже телефон стоьхна цара. Ва Адам. Ассаламу алейкум, товарищи. Ва алейкум салам. Машалла, какие братья. Львы. Куда шо? Ӏаш догӀур санна, йоцург ялара олуш сайн хӀинца. 2,5 единиц как раз в тему хир дара. Да, Хьакхаьчна да ларе. Суна цхьаьнций декъа луур дац шуна, связь дӀабоху шуна, суна шиъ ах дийна деза, сан гӀуллакхаш дукха ду. Ниццера культурный центр дацара цигахь? Да, два десятка. Ас и ах сразу маьждиган дӀалур ду, Аллаха къинтӀера воккхуш. Культурный центр. Уже разборка чу йоьду культурный центр. Ниццерчохь йоьду разборка чу. Эде, и барт беш хила вай маьждиг дуй. Маьждиг хьа а доьлхуш, иштта хӀума дан ма деза. Официально кхузахь. Вообще, цу тӀера дӀадоладала дезаш ду иштта, Аллах. Ас 100 МК лоьхур ю сайн тӀера, сайн иштта ийман чу вогӀуш, шуна шахадат далош. Аллах къинтӀера воккхуш, 100 МК. Чей имени будет мечеть? Вот главное. Цхьа лай дӀахеца мегар ду. Цхьа лай дӀахеца мегар ду. Изий деза ду, лай хецар деза ду. Да, да, чей имени будет? Как назовёшь, так и поплывёшь. Да, да. Так отстёгивать её, побольше. Дела, Славутани, да, цигара лайш, Щербай, бакъволу цигара. ДӀахьеца ма дара, хьеца. Цигахь выкупить бина, дӀахецчахьана цига уьш безий хир бац. Дуккха цхьаъ хьан итта дӀахецалур ву цигахь. Вайшимма цхьацца хӀумнаш ваьшна лички чохь дуьйцура, вокхаьрна цхьа хаза ца деза хӀумнаш ду сан хьоьга хатта. ТӀаккха сайца дерг аса хьоьга эр ду хьуна, вайшимма хӀун дан деза, просто хӀокхаьрца дагахваьлла мел дерг дийцина. Всё, дӀадолу дело, коррупция пошла. Иза дика вариант ю. Бутоца аса къамел дина хьуна, тӀаккха хӀинца вайшиъ лички чу а ваьлла, жимма цхьацца хӀумнаш дуьйцу, дийца дезаш хӀумнаш ду вайшинна. Мел дерг хӀокхаьрца. Если что, ца ю шун личка. И личка сайниг ша ю шун. Со цундела уже сагатдеш ма ву, и контакт юьцу, уже мел цу уже контактировать дина. Со чот цхьа лийса волчу. Массаьрга. Маршалла ду массаьрга. Маршалла. ХӀокхаьрга массаьрга Абак тешам бац, хьо тешаме, хӀунда аьлча хӀинца цхьа дуьйцучуьнга ладугӀуш вара со, хӀунда аьлча тайна, ну, шаьш доверие. Вайшиъ цхьацца бизнес хӀума лело там бу. ХӀетте шайкай хьаэцна юкъ дуй. Свобода, Абак, со вуьйцуш вацара, Абак вуьйцуш вара, вара иза. Дукха Абакица тхаьш цхьацца юкъ хӀума лело там бу, хӀунда аьлча кхунна цхьацца хӀумнаш дойзу кхунна. Суна, со вуьйцу ма аттар. И са я, ца кхин контакт шо. Хьуна бизнес хӀумнаш ца дой суна, хьуна бизнес хӀумнаш ца дой, иштта цунах цхьа кхин сом доккхуш хӀума лело лууш вара-кх со цунна. Дац, бизнес яла-кх со. А хьуна бизнес хаьа моьттуш вац. Ну, иштта, чохь дика мах вуй, мах бийца беза. Да, хьалхо мах бийца беза. Пока, бакъдерг хӀунда ца дийца. Бизнес теоретически хам гӀерта суна, но практически нийса ца лахара. Ну, цхьацца хӀума дац, короче, ну, сабур де, сабур де. Верблюдаш эцна, верблюдаш эцна, и верблюжий моча Европехь дуккха бусулба нах бан до, Ӏарбий маттахь. Цигахь ца мийла, циге мийла оьхуш бу-кх уьш. ХӀокхахь верблюдаш эцна кхузахь иштта цхьа бизнес ян мегаш дац вайшимма. Цхьа бӀе верблюд эцна. Без, просто даже на прокат хьаэлина, гайтина, юьйла. Юха дӀа юха яхьийтина, юха яа мегаш ю. Аба. Царна Аба. ХӀун бу оцу виттича? Аба, Ӏийса, менеджер по бизнесу. Ӏийса дика хаьа шуна бизнесе торговаться дан. Менеджер дӀаийцайша, Ӏийса. ХӀун бизнес яра шу, сом тӀаьхьа а ца кхуьу, главное, хӀун ду? И 2,5 единиц хӀу шу, массеран жуьгтий бохуш. Хьажа, 2,5, кхин хӀумма ца хезна-кх цунна вай дийцина. Ца хезна, но и 2,5 единиц дуьйцу массара. Жуьгташка совнах салам яц. Ӏийса, не прикидывайся. Хьуна дика хаьа луш верг мила ву. Хьан цӀера начальникаш бу уьш луш. Лички чу цхьа хӀума яийтина хьуна голосовой, кхо йоьшура ахь. ЦӀера шуна лур дац до, миска нана гӀо дийр ду цара шуна ца до. Ветеран, со Курильские острова тӀехь уже меттиг хьожуш ву хьуна вайшимма, тхан йистехь. Ба, я Сейшельский ба. Курильские острова, вон я. Ца езар вайн. Вай Сейшельский мегар яр вайн. Суна иза Басханан уллехь ниццехь волу хир ду аьлла хета, надёжно, ниццехь хийцаехь. Балеарские, Канарские островаш дуй, Канарские, Балеарские мегар ду вайна. И Эпштейн вац, цо суннат кхочушдина остров тӀехь меттиг йийцира. КӀезиг ду ахь 2,5. Цига ваха. Там больше надо. Там уже миллиарды идут. Им хьалбоккхуьйтур бара, зайга хайгахь долуш дара ахча, ахча. 2,5 на каждого хезча, да? Нормально хиг дара, дарий. Знание. 2,5 лярда хила деза. Вот, нет, по сегодняшним меркам, аза кӀезиг ду, согласен. Ну, хотя бы на четыре человека нормально хиг дара хотя бы. Суна мел кӀезиг а сразу прямо туькан чуьра, салон чуьра, так, 300, 400, 500 доьхуш машен еза. Так, чуть-чуть дитта деза, ван веза. Мел сиха дӀадер ду. Со муьлха-муьлха Эльбуракъ тӀехь со лела Ӏама а вац. Чехка веза. Расход чекх ю бан я, расход чекх ю бан. Кредиташ ду такха дезаш аьлла. Вай кху чохь дуьйцург уже иштта дӀакхеташ ма дуй иза, как бы вай цхьана ответка хезча царна вайга ладугӀуш ю-кх иза. Вай, короче, цхьа бусалба вежарий ду вай, пуристик ша вай кху чохь хила везаш ву. ТӀаккха иштта вайна юкъахь Хьасан, Хьусен аьлла хӀума дац. Хир дац ца кхишта вай и 2,5 единица мах хиллачул тӀаьхьа. ТӀаккха вай хӀинца примерно ойла еш бу-кх уьш, оккхал бах цара, оккхал дезар ду царна, уже подбивать дан дезар ду-кх церан суна, ориентировочно, хӀинца ойла йир ма яц, оккхал. Да, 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 уже с руководством иштта согласовать деш, иштта потихоньку. Бакъдерг аьлча, цхьаберш шайн озвучить ИбрахӀимега личке чу язъеш, шена мел дезар ду ала, хӀунда аьлча. Я бутог, цхьаболу со тешаме хетачаьрга соьга язъеш. Бис ца хуьлуш берш буй цхьа микро. А? Ца хуьттуш берш буй, соьга язъеш, соьх тешаш верг буй, цо соьга язъе мегар ду. Соьх ца тешаш, Абаке яз, и мел верг цунах тешаш ву. Соьх ца тешаш дуккха нах бу. Суна хаьа. Шайн цунна озвучить де, чохь аьлла ца хӀиттахь дуй иштта. Цхьа цифраш язъеш просто мел деза аьлла дуй. Да, да, и бис ца хуьлуш берш ма буй кхузахь тоже, как бы, без микрофона, но просто ладугӀуш иштта постоянно. Церан иштта примерно сумма хӀума. Марина. Марина. Переговорщик Марине гӀа деза вай. Сумма чу. Самый лучший Марина. Марина, да, Марине гӀуллакх а дийца мегар ду. Даже важа шиъ вац, сладкая парочка. Цу шинна гӀуллакх а дийца мегар ду вай цхьа, как бы. Цхьана жамаӀатехь ду. Дийцина ваьлла, цаьрца дийцина бевлла уже. Ну, кхета со, цу шиммо просто дийцинарг цхьа, хӀун яр са, нормальный барт бина ца хила а ма тарло цара, прайс хӀума хьалаяккхийта дац. ИбрахӀим, кхин цхьа хӀума ду кхузахь, и ши шо хьалха, кхо шо хьалха чохь бистхуьлуш хилча, дӀабаханаш бу, оьздангалла. Уьш царна хӀун дийр ду? Цара шаьш ма дара. Юха бахка там бу раз, чу боху. Иза чӀогӀа дика дара. ЧӀогӀа дика ма дуй иза. Ша ХӀунда ша гӀур воцуш цхьа оьзда вахана, хӀокху чохь цхьа, ас я кхечо оьзда вайтина дӀавахана цхьаъ, ца луъушехь. Иза юхаватам болуш, уьш юха бохура, хӀунда аьлча вайша цхьа вай мел верг висвелла дац уьш. Хаьа, юха бохур буй хаьа суна, и кӀентий буй. ХӀуманна сагатдеш ма бай уьш. Да, вайн бахьанехь дуьненна оьгӀаз вахана иштта, Ӏа ца веза, нормально иштта. Вайн оьгӀаз вахча проблема яц, ну, хӀинца нормально прайс хӀума вай дӀахӀоттаеш хилча, уже хьан юхавай магар ду. Да, Руни хьавало веза, Ламан Аз хьаяло еза. Всех надо обратно. Быстро, быстро, быстро. О! Ибрахим, хӀунда цхьа хӀума алаш, TikTok хьовсахьана, кӀиран дӀа а вахана, некъ бина тӀекхача еш яц. Иштта наяву йолуш санна ю. ХӀунда охьа а хевшина, цу чу вовшахкхетта. Иштта царна дуьхьал болх бан беза вай. Вай дийца деза аса. Церан подписчикаш гой шуна тӀекхеташ бу, хьуна хӀун аьлла хета бохуш. Вай дан деза тӀаьхьа юха тӀехьа связи долу ду вай бохуш. ХӀунда Ӏаш волу саг, хӀунда так и так на весь мир объявлять деш ву аса, кхузигехьа чу а веана хьажа, тхо шуна дуьхьал болх бан дуьйладелла шуна, ер ду шуна, ер ду шуна аьлла, ала хӀун хала ду царна, со цунах ца кхета. Ас цхьа хӀума эр дара, хьо сиха стаг ву, иштта вай цхьа юкъаметтиг цаьрца юхур йолу ма аллахь, лалуш хилла вай, хала дӀанисъян гӀерташ дохкуш ду хьуна. Иза ду, и хӀара Бутов вуй, и чӀогӀа сацо веза, цо деш бал бу хӀара, баба. Уже давно иштта дац, кху чохь иштта къамел деш. Хузайн вай дуьхьанаш массо а лакъаджа хӀунда леш ю цунна, и деш. Лаллуш хилла шу хӀума ца олуш, лаллуш хилла шара дӀанислуш йолу юкъаметтиг йоха ца еш, Абак, хьо сиха ву хьуна, особенно хьо лалло. Юкъаметтиг йоха ма йилаш вай цаьрца. Хуу дина терпение лоьхуш, суо сецош Ӏаш ву-кх со. Гуй, дӀавай и хӀума де, хӀунда аьлча цхьа сиха вай цхьа хӀума ала гӀерташ, дӀавай и дац. Ветеран, буьйсанна дӀавуьжуш сайн наручник тоха, дӀавуьжу-кх со, Далла, буьйсанна ара а ваьлла, цхьа зулам ма дахьара аса аьлла, до того чӀогӀа. Ша суо сецош лелаш ву-кх со. Иман хилар билгало ю. И цхьаберш хӀинца тӀаппел Ӏаш гой шуна. Вуьшта кхин къамел деш, микрофон кхеча а ца кхочу, шевек блоке хӀиттоший. ИбрахӀим, цӀахь дац, нет, шайн бахамашна нах бу, шайн хӀорш, тем более летний сезон, цӀа боьлху, цӀа бахана, ва воьдуш. Иштта ца лаьцна, наверное, иштта кхетам со цунах, кхин хӀун бахьана хир ду. ХӀума а децара, иза-м са кест ца кхаьчча, кхачахь, дӀа даг ду. Это моё тахана положение. Как бы кто бы ни говорил, массо а ма бохура, тилнешка хетош ву, ну, кхин дальше хӀума а дац. Вай как будто бусулба ди, именно бусулба дин дуьхьал долуш санна, массанхьа дийца а дуьйцу. ЦӀена шайра хаьа царна вай хӀун дийца, хӀун ду. Просто доккха хӀун ду хьажан, Дала оццул дукха а дац вай. Тем более аренца оццул количество 300 тысяч дукха адам ма ду всё равно. ХӀинца кхин а дебина а хир бу бераш, кхин дерш. Цхьа, всё, не было, цхьа а тӀом ца хилла, выселять ца бина, вай гӀазкхаша цхьа а юкъа къовса хӀума а дац, всё, дӀадаьлла, прошлое юха оьшуш дац бохуш, иштта къамелаш ду церан, представь. Ахь хьоьга хӀун далар ду? ДӀавала хьан тӀе. Хьайна хӀун бала, хӀун баш бу? Ва хӀун даьлла, биса хӀун бала бу, саг вийна вахана а вац. Цхьанна хӀума лачкъийна хӀума а дац. Дагардерг дӀаала йиш яц шуьга, даьлла саг. Оцу по горло каше а вахана Ӏаш хилча, аса кхин дӀаала йиш йоцу, лаг иштта хьайна легаш хьой, вала а дӀавала везаш ву те. ХӀунда ца кхета-кх со? Кхана лан иштта цхьа раз аьлла юха а момент аьлла дӀахӀуьттича, хьо 6 августа хир долу ветеранца дийцина долу сурт хӀутту. О, со массо а хенахь дуй, оху 25-30 лет иштта лелла-кх со бохуш дуй, тараканаш санна гуллуш бу. Ду. ИбрахӀим, и шун кхо веана гӀуллакх хилар дац, шуьга ла а доьгӀна, оха Европа тысячами молодёжь ма ю, тӀаккха царна хӀун до аша? Дермо ю бохуш Ӏаш. Дукха ма бу, суна ма кхетта уьш. Вот, хьуна законна мах бахьа. Уьш ма буй вай иман чу бахкор болуш. 2,5 единицы долу гӀуллакх чекхдолу. Царна тӀехь болх беш ма дуй вай. Тысяча. Дукха вай, маьждигаш дукха дан. Иза сайна Дела кхетта аьлла бохура со, Франция, Германия бу бохуш, массо а меттехь бу бохуш, молодёжь. И маьждиг шайга догӀун дермо ю бохуш. Официально тиктокашка выступать ца да. Вай культурный центраш, национальный культурный центраш шу ма хилча, цу чохь хаза кхетам болуш нах хилча, цу чу нах богӀур бара, ца богӀийла а дац. Цундела воккхагега шайн бере дешийталаш. ТӀаккха Ӏедалца гергарлонаш дӀатесна хилча, дийца хӀума. Берашка дешийта, кхин де, хӀара де, важа де боху. ТӀаккха цхьамма ша балхочу, я болх боцчун, болх бан меттиг леха, цхьа хӀума дина, трудоустройство. Хьо меттехь цхьа по специальности дешна, тагана хьан веначун хаа ма ца хаьа. Ему совет, гӀо дан, хьехам бан таг ма везий. Хьо метте деша гӀо. Хьо меттехь кехаташ цунна эша заполнить ду ахь. Кехат заполнить дан хӀума дан, иштта вай хилча. ТӀаккха марзо хир яра нохчашна юкъахь. Гергарло хир дара, хӀунда аьлча вай до цхьа нохчичо гӀо до, гӀо деш меттиг ю-кх нохчий, кхин хӀума дац, кехаташ заполнить до-кх. Цунна совет до, хьо метте хьажа, хьо метте дешо хьажа, хьо метте балхо хьажа, болх боцчун хӀара ду хьуна. Вай хӀара цӀа хила дац кхара Европехь аьлла дуй, дӀадолалур дара кхаро. И тагана Делан ма дика ду-кх. Шена гӀуллакх динарг мила ву хууш хир дара. ТӀе-тӀе а гӀур бара, боьлур бара. Хазахетар дара нохчаш. Иштта дӀадолалур дара-кх вай хӀума дуй. Маьждигехь лоькхуш йолу шок юй цхьа, Абу Ӏумари, Ӏусманни бо, и не. Ӏусманера бац. Ӏусманера шайн хенах шайн кӀур кегийна, уьш байина, Ӏусман вийна, Ӏели вийна, Ӏумар вийна, хӀунда аьлча кӀур кегийна дела. Просто стаг вуьйр вац. Абу-Бакар меттиг велла шина шарах бен, халифа Ӏа кхиъна а вац. Изий жима ваьхнехь, изий вийна хир вара. Магомед вийна, хӀунда вийна? Зудчо шен мел волу гергара стаг, иза Магомед вийна дела, и Магомед отравить вина-кх. И нормально яьлла яра вийр вацара, цо и нах байа ца байина яра. КӀен зудчо шен кхидӀа ца хила тера и. Отравить вина, хӀунда аьлча цунна тур тоха, секъат вац, цунна ницкъ бац. Иза вийна-кх, велла-кх иза. Ца велла, хӀунда цо дика хӀума а дина. Но нохчичунна цхьа хӀума хаьа, нохчийн гӀиллакх долуш, хӀума а долуш, шена диканиг дича, нохчичунна хуур ду. Вайн юкъа меттиг дика хир яра-кх вайн. Вовшийн лечкъа а дезар дацара, урс хьоькхур ду бохур дацара, нохчо вовшийн урс хьоькхур ду. Прицаде цхьа урс хьокхур ду хьуна. Гина а вац минуца урс хьокхур ду хьуна. Хьо боьха муьй кафир юй. Нохчо хила хӀумаш ма дац. Нохчо шен цхьа гӀиллакх-гӀуллакх долуш, иштта къаьсташ ма бара нохчий. Цундела нохчий аьлла кхечарна дош хетара-кх. О, чеченец аьлча, а тахана ца хета. ХӀунда аьлча вукхарах тера дӀанисделла вай. Нохчий шайна дика хир дара вай, нохчий хила дӀадоьлхуш далара. И нохчий мо лелош далара. Нохчий бу аьлла тӀекхий вовшахкхета меттиг елхьара вай. Вай буза маьждигашкахь вовшах бетталуш берш гуш бу-кх вай. Вукху эца накъосто ца бан, Басханец до, Ӏарбой, негарш мел берш гулбеш, цаьрца цхьаъ дуьйцуш, хӀокхаьрга цхьаъ дуьйцуш. Юха цо цхьа Ӏарбой бохур бу бах, курдаш хьан бохур бу бах, вай нохчаш цаьрца хӀун дуьйцур, нохчашка цхьа къамел деш. Ши юьхь юй, он по жизни двуличный человек. А нохчий вай вовшийн двуличный хуьлийла ма дац. Бац, нохчий ду аьлла, вовшахкхета меттигаш ялара, цигахь вот, цига уже и нохчалла лело дезар ду, вовшийн марзо хир яра, дика хир дара. Оьшучун накъостал, ахча и накъостал, именно ахча дала дезаш дац, ахча дала дезаш дац. Эс стеган дешийта, болх бан меттиг. Хьо болх бан лууш вуй, хӀара болх бан меттиг ю кху. Бан лууш вацахь, ахча сан хьуна дан хӀума дац хьуна. Бан лууш воцчунна соьмаш кхийдо. Болх бан лууш хьайна ваха. Вот и стагана хьеха, йоккхера пользоваться деш ма лела. Шайн болх бан, болх бан хьовса, вай ларам хир бу шуна. Бере дешийта бохуш, и хьехам беш хилча, дика хир дара. Маьждигехь беш болу хьехам, АллахӀ лайш дуй, цхьа а пайден дац, нохчашка пайден дац. Вай уза маьждигаш ламазаш дан баьхкина ма бац, цӀера баьхкинаш. Цхьа меттиг йоха а йоьхна, цхьа нах йоха а. Ахь дуьйцуш дерг дуй, 2003-4 году дара хьуна кхузахь. Иштта галдаьккхира-кх ас, кхетий? Куьйгаш тӀе а виллина, хьа а вогӀуш, хьо, чеченский комитет аьлла, шен название йолуш, цу чохь мел верг хьуна везаш волу адвокат, социальный работник, переводчик, мел верг волуш, кхетий? Хьуна бесплатно мотт Ӏамош, курсаш еш. Йолу ситуация яра галдаьккхира. Суна ца хаьа, муха, как они умудрились это сделать. Цхьа резко йохира-кх аса, дӀаяьккхира-кх. Гуш дерг а баккха ду, цхьа бусулба бохург проходной хӀума ду, мел верг цхьа бусулба дин, бусулба дин бохуш цхьа. Бусулба дин дитчхьана цӀена тӀе кхуьуш, дӀалачкъа дика хӀума дуй. Цунна тӀехьа дӀалачкъа йиш йолуш ву хьо, мел жуьлг елахь, хӀуъ елахь, ахь мотт биттинехь, нахана расстрелаш йинехь, хӀуъ динехь, дӀалачкъа меттиг ю-кх и. Цига тӀехьа дӀалачкъа хьо аьтта. А нохчи ву бохуш, цигахь. Ветеран. В то время даа доцу, вообще коьрта чохь децарах, Дала дӀа а вецар, цхьаъ хьан веана нохчи цу хенахь хьан вогӀуш, шен опрятно, хаза грамотно, массо а цхьа общительно, вовшах 150-200 километров вовшах тӀе а доьхкуш, Ӏаш дӀадоьдуш ма дара гергарло, Дала дӀа а дара. И вот оцу хенахь суна ма ца хаьа, суна ца дайна дин. Иштта хьан гучудала, я же ещё с опозданием это узнал, дика уже аш болх беш, кхин цхьа шо сов хан яьллачул тӀаьхьа. И нисвелла ма вац со. Поэтому иштта, наверное, Аба, это вай нохчи ду аьлла, вовшахкхетталуш меттиг елхьара хьажал, хӀинца, допустим, со Кёльнехь ву. Кёльнехь иштта центр елхьара, эцу нохчаша хӀун дуьйцу, сабар дел. Вай иштта тахана хӀара де дуй вай, ду. День принятия Конституции де дуй, ду. Вай хаийтур ду-кх. Ца хуучунна дуккха нохчашна хаа ма ца хаьа. Болу нохчашка олу тахана вай де ду шуна хӀара. Тахана вай день принятия Конституции ду шуна. Тахана, я кхана, 23 февраль ду шуна. Вовшахкхетар ду вай, цигахь гар хир ду вай. Дог лозуш верг воцург гуш хир ву, ахь цигахь веаниг дог лозуш вуй гуш хуьлу-кх. 23 февраля ахь цигахь баккхийчара, кхечара шайна хуург дуьйцу. Ца вогу, цхьана метте а ца вогӀуш, вукхунна а ца вогӀуш, цхьа, значит, и гуш хуьлу бала боцуш вуй. Вай йиш йоцуш хуьлу, балхахь вош хуьлу. Но цкъа а цхьа ца хуьлуш волу стаг вац, иза ахь ца хаьа вайн. Иштта нохчий-м дуй, дӀакхехьа дезаш ма дай цхьа нах. Ну, хӀара молланаш бу вайн. ХӀара Басханера бош бу. Ахь кхин цӀера хӀара хьаьвсина а бу хӀара нах. Цара нохчий-м ца дуьйцу. Цара нохчаллин дуьйцуш дерг хезна-кх вайн. ХӀара Билакевс дуьйцург хезна, Ламаевс дуьйцург, кхечара дуьйцург хезна-кх вайн массара а. Нохчалла лийна нах бу-кх уьш. Конституци кхайкхош, ша эцу бусулба дин цхьа хӀума дӀа ца даьккхина, нохчий мел дерг дӀадоккхур дара ша бохуш. Вукхо яьнний призван ничего чи, и къамелаш деш нах бу-кх вайн хезаш берш. Цхьа хӀума нохчий хӀума хьаста ца до-кх цара. Мел дерг церан нохчий хӀуманна лер ду-кх церан. Уьш мелла меттехь фигурировать деш бу, интервьюш ло цара мелла нохчий цӀарах. Специально цаьргара уьш йохуш яц, суна ца хаьа. Цаьрга и дуьйцуьйтуш, Кутаевга санна дуй, юха цуьнан цӀарах нохчий къам бехдан. Я не признаю это ничего чеченского, это полный бред просто. Ханзам признаёт, Ибрахим, будто сличение майница, шалом тӀеийца, просто маршалла ду аьлча, Делера маршалла хилла аьлла. Да, да, там уже разнарядка пошла. Ты чё запорол? Я, ма дуьйцу, Билакиевс дийцинарг дарий? Хьалоцу-кх вай, хӀара нах бац. Билакиев, цо нохчашна аьлларг дийцинарг. Цхьа хӀума нохчий хӀума дезаш стаг воций хаийтина. Но от имени чеченского народа он везде выступает. Хица Польшехь вовшахкхетча нохчий къоман. Хьо нохчий хӀума, Билакиев, цхьа хӀума дезаш вац ахь, эхь ма бах. Мел долу нохчий хӀума дӀадаккхар дара бохуш волу стаг от имени чеченского народа выступает. Ламаз бах, я не признаю. Иза Тумсо ву и къамел деш. ХӀара нах ба, юха важа ву конституци нохчаш. Ваша кхин хӀун дан деза къоман, аша массара дерг ду хӀорш тоьхча. А шу ма ду даимна эфирехь къамелаш деш, нах ладугӀуш. Представьте, аша нохчий къоман еш йолу ямартло, мел верг нохчашна шен далург деш ву-кх. Цхьа полностью нохчий боьха хӀума шу, и олийла дац кхеран, хӀунда аьлча они же должны работать и дальше. Но мел верг и зе деш ву-кх, Билакиев, представьте. ХӀорш бетталуш, Польшехь хӀорш бетталуш, къамел деш ву нохчий цӀарах. Хьан цхьа а нохчий хӀума дезаш вац цара. Эцу наха массара а и нах хӀокху Европехь мел болу. Вай хӀума барт хуьлийла ма дац. Цхьа муха эр ду хьуна, цхьа стага, я ам еш хилча, более грубый, цхьа простой пример, цхьа стаг, вукхо ва вай дапа боле, цу чу цхьа хӀума чу кхускуш шет туху. И цхьаммо я ам я ца ю. Иштта нохчий хӀума травить деш бохуш, бех деш бохуш. Хьан воху Кута, Кутас дапа боле, тхо нохчий иштта ду, тхан хӀара ду олий, туьа нохчий бех. Представьте, хӀара бех деш берш мел дукха божадо, цхьа мелкий хӀумаш ца юьйцу аса. Кхузахь цхьа жоьлгалла лелош еш кхиниш иш юьйцуш яц. А хӀорш буй от имени чеченского народа, Ӏедале дарже кхача гӀерташ болу нах хӀокху лелош дерг къоман тӀехь. А барт хилийта, я цунна хилийта, наоборот, новкъарло еш бу. Цхьаммо ца бахьа, сабар делла, аса юха бахьа, цхьа баккхий нах, совет старейшин бохуш. Цхьаммо ца бах. ХӀара ма леладе, ца бах. Билакиев, а хӀун дуьйцу ца бах цхьаммо. Тхо совет старейшин мича ю шу, совет мичахь ду шу? Гайтий шайн нохчий совет старейшин боху гадо, бусулба динехь и ма дац, и нохчий баккхий нах гулам бу и. Уьш аш нохчий дуй хаийтар шай аш дина хӀума, аьлла хӀума гайтийша. Ой, хӀара хӀумаш ма дийца. Я Сире бераш дӀа ма хьежаде эца и молланашка. Дуй хьи дӀахьежочаьрга, шу ала цаьрга дахьар ма дац. Шу цхьа хӀума ала дахьар дац. Шу просто беженцаш ду, хьа даьхкинаш цхьа йист дойлу ца Ӏа дуй, цхьа йист хвел ца Ӏа дуй, иштта цхьа оха кхоьллина кхуза цхьа дохкаш дойлу, цул и йист долу Ӏад и. Вайн цӀахь хаьара кху иштта, цхьамма бара иштта веддаг ца хилла лелаш вара со. Ау дай до, хьо ду, цхьана бакохь, цхьана дӀавахана волу ведда валахь. Цхьа моттарнаш ца йист хвел Ӏад и. И цхьа показуха шуьй ца оьшу дохуш. Цундела Беллакиев вара Ӏад а ве, Сулейманов вара Ӏад а ве, цхьа кхин конституци кхоьссина, кхоьссина. Всё. Нохчийн къомах къамел дан ца деза. Хьай шариӀат тара бохуш ву, всё, нохчий Ӏад а бити, хьан Ӏаьрбашца, курдашца шайн халифат кхолла гӀерта, нохчий Ӏад бити. Цундела Тумсо хьо иштта ву, лама иштта дуй шу, дака Ӏад е. ЦӀахь бешам и бохкабелла буй гуш бара. ХӀорш цхьа вай къоман сагатдеш бу бохуш беш буй, хӀорш бу вай буьйцуш Европехь. Ткъа кхуза нормально нах балахьара, кхуза вай-м дӀанисделла хир дара. Нохчий цхьа Ӏедал хир дара. ХӀума хийца ма делла раз аьлла. Вайна Европера гӀо хир дара. ХӀунда аьлча вай кхузахь кхарна гайтина хир дара. Вай светский, демократический маьрша пачхьалкх кхолла гӀерташ дуй. Кхузахь вай гайтина, ча, хӀокхара, хӀорш бу-кх. ХӀокхарна вай гӀо дийр ду. ЦӀахь кӀур болу бечу хӀорш дӀахӀотто хьовсур ду вай, хӀокхара маьрша пачхьалкх кхуллур ю аьлла, хӀокхаьрца гергарло лелийна, вай ца гайтина бац кхузахь и нах. ХӀокхарна ца го кхузахь. Вай Европехь Ӏедалш ца го. Гур дара вай гайтинехьара. Йо, доха дина, я кхерий шайн барт а бац, боьха хӀумаш елахь барт хилча ма, хӀокхерий барт бац, доха дина, кхин барт бац, цу ма дац. Лоьхка ахь. Слышу звон, только не знаю, где он. Лоьхка ахь, мичахь, кара ца бо хьуна. Цхьа шок лоькхуш нах хеза хьуна, цхьамма шок локху дӀа, вац. Юха шок локху, вац. Но вайна шок лоькхарш ца беза, вайна къоман сагатдеш нах беза. Вайна Беллакиев яр ца оьшу, нохчий-м цхьа хӀума признавать ца де, Ламаев ца оьшу, конституци кхайкхуьйсуш берш ца оьшу вайна. И нах бац вайна. Вайн къоман сагатдеш болу нах беза. Так что, бисмилла, TikTok хьалайта ву. Аллаху акбар. Аллаху акбар. الله أكبر، الله أكبر. Чуьга вистхуьлуш шен юкъахь а кхераме ду со дӀавуьйр. Вай хӀу кхаьллира шуна массарна. Маршалла ду шуьга, марша догӀийла. Марша вогӀийла, маршалла хуьлда массарна. Йо, маршалла, Борз, хӀун деш ву? Аш ду, Делан некъа дӀадоху. Шу муха дохку, могуш дуй, мегаш? ДӀа шу ду тхо. Кхин хӀума дац, кхошам кхин ца луш. И Ибн Маймуни аз дуткъ делла, кхин хир доцу дуткъ делла аз. Аллаху акбар! Хьан и молла кхойкхуш, хӀинца даже хьуьнах валахь, миччахь аренашкахь валахь, и молла кхойкхуш хезаш йолу садала хӀума дитташ массо а юй, тесбахь деш ду бах хьуна, мел боккхуш ву хьуна ойла йича. Ша меттан Ӏийсага хатта. Представь, де цӀерах бахьана хилла, ялсамане ца воьду. Тешалла дуй, тешалла дий ду хьуна. Ибн Маймунас и баьхха бохуш. Мискъала зарратал хӀума ша узур ду аьлла тӀаккха. Доккха хӀума дац. Ӏийса вистхила. Ӏийса вистхила, чу веанера ас аьлла дийцина долу хӀуманна тӀетовш ма вац хьо, ца тешаш ма вац хьо. Делла а дуьйцуш, суна хазам ца, иза хӀун дара яла? И Ибн Маймун кхайкхам беш вара и, молла кхойкхуш, кхайкхам беш. Ас аьллера и, молла кхойкхуш, хӀинца аренга валахь, я остров мичахь цара валахь, и аз хезна долу, и хӀума юй, са долу хӀума хилийла и, дитташ хилийла и, къематдийнахь. Короче, тешалла дийр ду, хӀу, движение хир ю аьлла. Ибн Маймунас мол кхайкхахь, акхаро бахьа хьераяьлла, акхаро тӀехь кхералур ма ю. Цуьнан аз ца хеза. Суна хаза ду ахь. Аз иштта, аз казахаш кхойкху цхьа иштта, цхьацца азнаш хуьлу церий. Казах доьзна ма дац, цун дог дуй, даг чу Ӏаж веш ву. Дог дӀадиллина дуй. Бегги бехк Лукасе барим, и ву и вег карзах бохуш, хӀара молодой Ӏехош. Лукасе бехк бу. Сан шеф ву, шеф Ибн Маймун Ӏад Ӏийр вара, Лукас ву иша карзах бохуш. Сан шеф мусульманская контрразведка ву иза. Хууш ма ду и Лукас. Лукас вистхуьлуш вац Ӏийса, и хӀунда элите? Вай вист ца волуш, аккуратно болх беш ву ас лаьцна. Цо вовшах тоьхна парти ю ега. Ой, вот дела, иза да. О, чӀогӀа дац то, о, законы доттагӀа, ам авторитет хьала, если цец. Аккуратно бадиш да, нагга сила вес, сила. Чё, вот, да. Я, закон кӀант ву-кх, закон доттагӀа ву-кх. Хьан вирде ваьлла, чурта удар тесна Ӏийса. Вай цхьа блок хьаийна дац тхуна. Ӏийса, хьо тенах тера хета, ахьа лелош тхуна, хьайн цхьа тоба, цхьа муьрдаш вовшахтохар санна хеташ ву со, хьо чу вуьйлуш. Ву, ву, ву. Как раз хӀинца воккха хуьлуш ву, сайн зуькаре дӀаволавала дац. Жимма ийман чу бало ваьллаш вара со. ХӀора азнаш ма дуй шайн лууш кепара хийцалуш. ТӀаккха назма ала, зуькар дан аз деза цигахь. Цундела хӀо чохь лохуш вара со. ГӀуллакх хуьлуш-м дац. Уьш цӀа чун дуьненна тӀехь бевлла. Ӏийса бехк ма билла, цхьа, 2 месяца назад дарий, несколько месяцев назад дарий, аса ваххабист ву аьлча, цӀа ма ваккхина, молла вуьйшица. Видео это лелара. А чё ты так, скрытно ваххабист хир ву? ХӀинца хьайна даг ца догӀу эр ду-кх. Дага-м догӀу суна, но дагарделира суна хӀетахь. Молодец, Ӏийса, хьо зуькаре, хӀун лелаш хилла хьо. Сам хьо ваххабист ву моьттуш ма вара. Ваххабист вац де. Мохь ю-кх, милиш дийца, аз ду тӀадина. Аллах. Нах бу. Кафе чохь вара, сан дерриг адам хьахьажийти, мохь хьехна цӀехь. Цхьа назма али ас. Ца оьшу, ца оьшу, Ӏадъела. Суна бакъ цхьацца назма а хаьа, со дукха лела зикри. ТӀаккха хьо галваьккхинарг хӀун ду, мичара дӀадоладелларий, Лукас хӀун аьлла Ӏехийра хьо, и дийцан цул? Иштта Лукасо ши бӀаьрг хьабиллира-кх сан. Хьо мовлид хӀума суна дуьхьал хӀума бала, Ибн Маймун, и беза хӀума суна мовлид сагӀа даккхар хӀума. Борз. И хьан ши бӀаьрг хьабиллина меш дӀа ма ца къевлина те цо хьажа? ЧӀогӀа, всё равно. Ӏаьржа тӀулг безара суна. И ю сан мечта. И боху, Дела дац хьуна. Ӏаьржа тӀулг базбина баийтина болу. Ӏаьржа тӀулг бац чӀогӀа, цунна тӀекхача лууш ву-кх со. Проблема яц хьуна цига тӀекхачам? Ӏийса, со иштта главарь ву ала, дац хьуна, шеф ву ала, хӀокху чохь берш реза хир бац хьуна, Ӏад тӀе. ХӀокху чохь берш реза боцуш къамел до хьуна. Не, ас хаттар дина цара шаьш даржа бахьанахь лелаш дац боху, къомах дог луш. ТӀаккха хьоьца къуьйсур ду аьлла ца хета суна цара. Ахчий, даржий бахьанахь лелаш дац, шаьш просто дог луш ду шаьш боху цара. Хьайн паргӀат хьайн, Ӏан мегаш ду хьуна. Го чӀагӀбе, тешаменаш улле хӀитто беза ахь бакъдерг дийцича. Валлахь, хӀокху чохь наггахь со чо ма ваккхара тӀаккха Ӏийса. Со шеф ву боху. И уже политик. И уже хьо гуш ца воккхуш политик ю хетий? Охрана просто дӀакъовлуш ву, къайлавоккхуш. Не, вуьштан со бусулба ву на 10%. Иштта хууш дан дац. Амма бу Ӏийса, иман ловш ма ду. Иман ловш ду, хьалдуьйлуш, вадуьйлуш. Иман хьалдолуш, вадолуш хила йиш йолуш ду, но со бусулба 10% вуй, 50 вуй боху, и уже. Да, да. Или ву, или вац хьо. Кхин цхьа хӀума дан дац цигахь. А и тӀулг дӀабаккха мегаш дуй? Бусулба динера и тӀулг дӀабаьккхича, тӀаккха со ялсаман вуй, со бусулба хуьлу тӀаккха. И дӀабаккха мегий и тӀулг? Мичара дӀабоккхуш бу? Ну, оцу тӀулг тӀе а вахана, объяккха езар, и хӀума дӀадаккха мегий? Дера мега хьоьца, цхьа а да вац иза тӀе а гӀой, цхьа обнаш сам уьш баха бохуш. Ну, аса и къобал ца дан мегий? Цунна тӀе а вахана и бахарий? Мегадера, мегадера. ХӀунда ца мега? Коьртаниг бусулба дин чохь висар ду. Цуман и хьадис дац, Ӏумар ал-Хаттабас аьлла бохуш, хьо тӀулг бу, АллахӀ цхьаъ ву, пайхамар йоккхуш дерг ша оба йоккхуш ю аьлла бах дуьйцуш, иштта дацара и дуьйцуш? Всё, так, со бусулба ву, Ӏийса, иштта и хӀума, иштта языческий хӀуманаш церан дӀадаьхча, тӀаккха со бусулба ву, кху проблема цигахь. Аллаху акбар! Цхьа проблема яц хьуна, ибн Маймун. Лишь бы дан яц хьуна, Ӏарбошна дан аьлча, цхьа проблема яц хьуна. Самое главное, дан дӀаяийта Ӏарбошна. Цаьргара хьаяккха ца мега, наоборот. Шегара мича яккха до, сайца гӀоьнча. Ӏарбошкара боху ас. Ӏарбошкара яккхур яц, тӀаккха уже дуьхьал ву царна. Дас. Хьан цигахь цхьа ибн Маймун Ӏарбошца цхьа разборкаш ма яцара Европехь? Дерриг, дерриг. Да, Ӏарбошах безам баьлла, цундела ма вац хьо дин чуьра аравала гӀерташ. Ӏарбой дин ма дац, и нохчий ду и бусулба дин. Хьо галваьлла хьуна Ӏарбой ду моьттуш велахь. ТӀаккха Адам пайхамар иза нохчи хилла боху тӀаккха. Нохчий шо дӀавоьллина хилча, нохчи хилла ца хуьлу? Всё, тӀаккха и къобал ду-кх вай, Адам-пайхамар нохчи хилла, Нух-пайхамар нохчи хилла, шаберш представить де суна, мел доккха хӀума ду и. Вай нохчийн мотт бац, иза а ялсаманехь хир бу боху бахам. Ялсаманехь уже хилла бу и цӀа. Вай арадохуш хенахь нохчийн мотт ца хилла цигахь буьйцург. Да деш, молодец, хьо къобуш валу. Хьай Дели вицвех хуур ду хьуна. ТӀаьхьара хӀунда ца волу? Эса шу цхьа непонятный ду шу тӀаккха, тхо шадерг нохчий ду бохуш волча, тӀаккха Ӏарбо истори, Ӏарбо геройш бу бохуш, уьш тхо хӀунда буьйцур шу тӀаккха? Шадерг Ӏарбо ма буьйцур шу. Лукас, Ӏайса современный бусулба ву Ӏайса, вайниг ву и. Ай, бусулба дин а дуьйгӀай шуна хан-зама хьаьжжина лелош. Де а эккхаш, де а эккхаш, бо а дон, хьалха дон, Ӏамжи Мурад, ваха. ХӀинца хьажал, ладогӀал, со вистхилийталин, со воккха а ву шу. Ваххабиш бу, например, фундаментально хьалха лерина пайхамар заманахь ма-хиллара лело деза бохуш. ТӀаккха церан логикица уже машенаш дӀа а яха, эмкалш тӀехь лела дезаш хуьлу вай. Со царах вац. Со хан-зама хьаьжжина керла юкъаяьлла хӀума тӀе а юхуш, машена юкъаяьлла, машенаш ца луш, цуьнца дӀавоьдучарах ву со, кхетий хьо? Эса а вай нохчий вегги ву. Аша ду цхьа со тӀаьхьа висина, бусулба стаг ас ду тӀаьхьа висина. Шуна ваххабиш просто нийса хета, шу оза безам цаьргахь бу. Цара лелош дерг цӀена дин ду бохуш, аша заметить дина ас, цаьргахь узу аша. Оза, оза. Шу цхьана хенахь шаьш ваххабиш хилийта олий хета суна. Ас дуьйцуш хезна. Ӏийса, и ас дина дарба ма дац хьуна? И ма тамашийна ма ду, хьо иштта вистхилар. Да, хьоьга ладоьгӀуш метта веана ас. Суна хеза ма дац цкъа а хьо иштта вистхуьлуш. Ахь со цец ма яккха, хаьа. Нийса дац, Марин, нийса дуй ас бохург, бакъдерг дуьйцу? ХӀинца со бакъдерг дуьйцур ду аьлла веана ву чу. Вот иштта вистхуьлуш, бакъдерг дуьйцуш вистхилал хьо. Вот ты щас заговорил как надо. А то ты заходишь, сидишь тут, понимаешь, лар тӀаккха вистхуьлуш, тихо, молча, как будто вот подкрался, вор как подкрадывается, ты вот такой сидишь тут, молчишь, и мы думаем: так, что у этого человека на уме, что-то с ним неладное происходит, бохуш. Мы же тоже думаем. Вот ты щас заговорил как надо. Ӏийса, маьрша гӀуьла, аьттам ца кхетий хьо? Вайн лаахь а ца лаахь а, цигахь ерг ваххабизм ма ю, кхетий хьо? Вайн лаахь и, вайн ца лаахь и, дерг и ду, кхидӀа а дац. Цундела вай и вайн оьшуш яц боху дуй ахьа аьлларг. Нийса боху хьуна, иштта ду хьуна. Хьайн лаахь цига махка гӀой хьажа, хьайн лаахь интернет чу гӀо хьажа. Цара церан ваххабизм ю хьуна, цара шаьш юкъаяьккхина. Стеган цӀе ю хьуна Ваххаб аьлла. Шен цӀарах хьайоккхуш ю хьуна. Сауди, церан фамилия эцу хенахь дуьйна хьайоккхуш ю хьуна церан. Кхетий хьо? Дала аьтто бойла нийса новкъа тӀехь. Ваххабизм балехь яла вайна. Вай дайша муха олура, Далла хьалха адам цӀена хила дезаш ду. Да, он и мыслями, и душой должен быть чистым. То есть нести шен кийрара цӀена хӀума дуй, то есть не через агрессию, ненависть, да, через чистые эмоции. Шен духарца цӀена хила везаш ву иза, чтобы людям было на него приятно смотреть, рядом стоять, общаться. То есть одеваться по-человечески нормально. Хьуна тӀехьажа, чтобы людям было приятно на тебя смотреть и с тобой как-то взаимодействовать. ХӀунда аьлча ты как чистое сознание, хьайн кийрара, хьайн цӀена дог-ойла йолуш долу. Хьоьгара беттиг дала тарло оцу адамана. Может, этот человек в чём-то нуждается, и ты можешь для него стать какой-то опорой, чтоб он видел в тебе не дикаря, а цивилизованного человека. Что это означает? Интеллектуально развитый адам дуй, коьрта чохь вообще цхьа а хӀума доцуша, муха олура иза? Человек цхьа зайл олу иза, такой тупой человек, а хӀуъа а дийча тупой адамиг пайда ма бац, он тебя не понимает, что ты хочешь, что тебе нужно. То есть твои чистые, обычные человеческие потребности, хьуна хӀун оьшу оцу адамна хаа ца хаьа, я бала бац. Поэтому только цивилизованный человек в лице Бога является выше, чем другой, который там эмкале хӀара малий, окхунца дарба дуй бохуша, умственно отсталый адам дуй, цул а Далла гергахьа, дуьнен чохь дӀалела хууш долу адам дуй, и сийлахь ву ду хьуна. Цунах пайда эцалур болуш, кхиболчу нахах. А ваххабисташ боху совершенно кхин хӀума ду. Хьокхал кӀозалкаш охкина. Жоьра баба санна дуй? Хьожа а йохуш, духи а ма тоха, лийча а ма лийча, цхьа тӀулгаш хьекха. Ну что это такое? После, если человек начнёт так жить, он будет выглядеть как дикарь. Мы должны... Марина, ши дош алийта. А, вистхила. Хьажа, Ӏийса мел хӀиллина зугӀа яьккхина хаьа, духовенство гуй ваххабизм. Цо хӀун дина хьажа, дагга даже по-своему левый на цо, но шинне прибыль ю цигахь. Хьуна цхьаьнниг цхьа кхерам хир бац цунна аьлла цо, дуй. Единственный цхьа случай бан яц ахь, и дийр дац аьлла. Ара а ваьлла, со муслим вац, со муслим, ислам чуьра ара волу ца алахьа, любой хӀума ахь динарг, хьуна дуьхьало йоцуш вай дӀахӀоттор ду аьлла, это ваххабо. Хьайна луъучу керта а вахана церан хӀуъу хьаяккхахь, адамех хиларе или цуьнан имущество хиларе, хьоьга хӀума ала йиш яц, цунна ахь даже букъ тӀе гӀаж еттахь цуьнан, представь, дой, моццал боьхалла ю цо яхийтина цигахьа, и правитель до того реза хилла оцу ситуацина, дуй, ша цхьа вообще массо а хӀуманна неприкасаемый волуш. А дисина хӀумаш шаьш подгонять дийр ду хьуна, аьлла, эца ваххабо, и пророк хьехош, под тебя мы всё подгоним, аьлла. А хӀорш хьалава оьшуш ма бай хьуна, агӀон тӀехь кхетий хьо? Цара яздинарг ду хьуна ас дешнарг. Со просто цецваьллера, вай муха хуьлу, иза адам дац, важа хӀара дӀахӀоттийна цхьа белхало ма вай хӀара, действительно, болх беш, хьалаваьлларг. А хьуна белхало ца хуьлу. ХӀокхо дӀахӀоттош верг вечный халиф ву, и вечно неприкасаемый ву-кх дуй. ХӀуъу цо дахь, цо тӀе машен тоьхна цхьаъ вехьа, ле цо прям керта а вахана цхьа хӀума дахь, цуьнан хӀума ала бакъо яц халифан дуьхьал вала. Ткъа важа реза хилла, давай ша реза вала. Шу цӀарах хир ю хьуна, Даса аьлла. И ду вайна хӀара чукхоьссуш дерг, и церан салтий буй, уьш бу вайна цхьа Ӏовдал порядок вай чохь хӀоттайта бохуш дуй. Ма хӀоттайта, сий дац, цхьа хӀума яц, зуда яц, таг таг вац, воккханиг воккха вац, жиманиг жима вац, да кӀант вац, кӀентан да вац, тамашийна цхьа бардак ца хуьлу. Даса, иштта нах чугуллуш бу, молла деш, гӀо бидӀа ду, буч бай, пич боху Ӏийса. Къуръан тӀехь аят ду хьуна, да-нанийн царна дика хила аьлла, да-нанийн гӀуллакхе хьажа аьлла. ХӀокхо и пич болчу тӀехь, иза пич тӀехь вай адамаш муха лелар ду ховша, дош дац цара лардеш, дуй бац цара ларбеш, къарбеш бу дуй а. И ю-кх цара вайн чу йохьушиг, и баккха вай, вайга ма леладай вай, вай ма гергарлонаш ма дохадайта вай, вай халкъ ма дайта боху, всего лишь. А буьйцуш берш бац, Ӏийса, до Амиша, уьш бу-кх эца, цара а ма бара тӀе костюм йоху, кел хӀума йоху, аса йоху, масала. А эца нах ца йоху. Цара говра, ворда лелайо, цара свет ца лелайо, баккъалла шайн лелаш берш. Ваша лицемериш ю дац, чисто за деньги болх беш, салтий, вай цхьа, вай догӀу гӀерташ дац. Цундела вайна и ца деза дера, вай бала, вай чу ма яйти. И шарӀ-марӀ церан хӀумаш дац, уьш вайн чу ма дахкийта. Вайн юкъахь гӀиллакх ду, гӀуллакх ду, яхь-юьхь ю дуй, бехке верг ву, бехке воцург ву. Дош дара вай чӀогӀа лардеш дац, мел чӀогӀа лардеш дара и дош. Ткъа цара да дац. ЧӀогӀаш ду-кх цара вай. Ахьа баккъал багӀа дац, хьуна хазахета хьо кхеташ, хӀунда аьлча цаьргара хьайу иза, цаьргара хьайга ваххабизм ю, кхин церан я яц, данный момент 300 шо ду церан иштта хьайогӀуш йолу. И хийцалуш дац хьуна церан хӀума. И Сауди боху, и халифатехь берш бац церан духовенство, уьш а церан бераш ду хьуна хьадогӀуш. Всё. И луъург деш бу-кх уьш, шайн принцаш хуьлуш дӀабоьдуш бу. Бисина нах а цхьа стороне обочин тӀехь бу церан. Синош, независимо от того, как человек себя называет, к какой религии себя относит, все души понимают, что Творец им велит держать в чистоте свои души. А хӀокхара шариӀатчул. Марин, цхьа ма алита, 2000 годехь соьга аьллера цхьа американцо, и велларг вацара Абдул-Азиз аьлла, дай бакъ ма ду шуна. Суна кхин иштта бевзаш хӀума бацара цу хенахь, кхин иштта хӀума хаа ца хаьара. Но цуьнан бевзаш бара уьш царна эцу хенахь дуьйна. Хьуна хаьий боху цо соьга, американцо соьга и дуьйцуш. Бакъ ду хьуна. Хьуна хаьий боху ду хьуна, и шу хьалхаваьлла волу, шу цо аьллачунах со кхеташ вац, са ма вац, эцу хенахь хьалхаваьлла, ну цо боху, шуна хаьий шу хьалхаваьлларг, иштта Америке вогӀу, казино чохь сагӀа оьцуш, маламалш лелаш вуй. Суна даже мила ву ма ца хаьа цу хенахь, бакъдерг ала ма дезий. Мила ву боху ас? Ну, хранитель двух святынь ву боху цо, дац, Мекка, Мадина. Хаьа суна боху, со цӀа хилла вац, Америкехь ца хилла со ле. Саудехь со хилла вац боху, суна ца хаьа. Вон иштта сагӀа оьцуш лелаш хьуна боху. Иза цуьнан тӀера долуш ду-кх. ХӀунда аьлча единственный цхьа дош ду-кх цуьнан до, Кощей Бессмертный санна дац, со ислам чуьра араволу аьлча, всё, цуьнан дуьхьал довла мегар ду шу, и цо ца олий боху, дуьхьал довла мегар дац. What the фатхьа охьадиллина-кх вукхо иштта дӀа а дӀа дуй. Всё, шайн кара власть хьаэцна сакъоьруш бу-кх уьш сегодняшний день. Вайна тӀе цхьа хӀумаш кхуьйсуш. И ду-кх лелош дерг. Велла со, Марина, бехк ма билла. Да-да, суна хьо хезаш вацара. У меня тут звук совсем пропал, я думала, никто не разговаривает. Хууш юкъа ца иккхинера со. Ас, ну, со ала гӀертарг, синош, вай массарна хаа ма хаьа, да, там, человек любой нации, да, какой бы религии себя не относил, каждый человек, да, вот в этом теле душа находится. И каждая душа, она понимает и говорит, вот чувствует вот эту ответственность, да, Дала и шен са лардан кхоьллина дуйла хаьа цунна. Хаа ма хаьа вайна? Хьо вистхила волавелча, цара бохуш дерг хӀун ду? Вот это грех, да, то есть разделять, там, что разрешено, что пачкает душу, что очищает, иштта и кхетам бу-кх нехан. А хӀокху исламехь, хӀокху шариатехь цара, вот есть указание, да, как унизить душу. ХӀинца вай Дело баьхнарг вай хӀун ду? Чтоб мы одевались достойно, да, чтоб мы были чистыми. Цхьацца разный, цхьацца ца товш йолу хьожанаш ца оьхуш. Да, хаза хенахь, шен хенахь душ оьцуш, шена тӀе цӀена духар духуш, чтобы было на тебя приятно смотреть, чтобы в тебе видели интеллектуально развитого человека, что ты что-то умеешь, знаешь, понимаешь в этом мире, да, а не какой-то даун. Нас вот так учили. Вай дайша даим баьхнарг и ду. А хӀокхара хӀун боху? Бийшина Ӏохкуш болу шайн нахана чу а лилхина, уьш байа а байина, церан там отца, братьев, всю семью перебить, остальных взять в рабство, имущество присвоить, а потом этих определяют в клубы, где извращенцы будут, да, над ними издеваться, церан сийна тӀе кхеташ, эти рабы не должны одеваться, потому что они рабы, они не люди, они не обладают никакими правами, и как люди они не должны быть с тобой наравне, униженный хила безаш бу уьш массо а агӀор. Царна шайна духи тогӀа йиш хир яц церан, шайн тӀе хӀума йогӀа йиш хир яц церан. Берзан бой лелабеш бу-кх и нах. ТӀаккха это что, разве не противоречит тому, что говорил Бог? Дело баьхначунна нис дуьхьал догӀуш хӀума дац иза? ХӀун бакъо ю цхьа кхечунна, и адам шен, цо хӀу а цунна религия елахь, цхьа а религия яцахь, цунна чу а иккхина, цунна да-нана дина, цунах лай вина. И адам дерзан даьккхина, и хьийзо хӀун бакъо ю? Акхар бохург и ду. Аллахо аьлла баха кхара. Аллахо аьлла бахи аша? Хорошо. Разберёмся, кто что сможет. Аш шуьга Аллахо аларх, тха Дело тхоьга кхинаг дийцина. ЛартӀахь хӀума ма дац иза акхар дуьйцург. Акхар вай махкара дӀакхийлина шорта зудбераш, кӀентий ма бу акхар. Уьш хьийзабина акхар. ТӀе хӀума йо йиш йоцуш, шайн кийра бузалц яа хӀума яа йиш йоцуш, уьш унижать беш, оскорблять беш, царна етташ лелабина-кх цара уьш. Уьш мел боьха хӀуманаш ю. Уьш хьайра дуй, хаза де хилча. Уьш шакхана их цхьана дийнахь, акхара дайша лелийнарг дуй, изза и лела лууш, шайн дайша лелийначунах чам кхетта лелаш дора жӀаьлеш. ХӀокхарна шайн меттиг ечара. Стенки. Да, да, конечно, я не шучу. Конечно, цхьа къамел яц, хоть к стенке, хоть эвтаназию сделать, усыпить озверевших собак. Тигр ду хьо. Хьо чӀогӀа жестокий боху, иштта, Мария, да, хӀун дийр? Жестоким яц цуьнца, но арумнаш ю йош. Ош шаьш совцалуш ца хилча, ош цхьаммо совцо еш ма яй. ДоӀа дан деза тӀаккха, но соцур ю-кх уьш къематдийнахь. По-любому дуьнен чохь ца соцу. Ош шаьш бу моьтту хьуна теша. Оцу Аллахах теша, Делан дуьхьа бац уьш. Царна юкъахь тешаш уьш бу, но среди арабов, мусульман, кризис в религии на самом-то деле. И шайн жиний цуьнгара кхетталца, оцу динца бала болуш хуьлуш бац цунна цкъа а и нах. Именно оцу жиний цуьнгара чекхбевлла болу нах буй, вот, они уже им становится, да, вот, они вот в эту, попадая в эту ситуацию, и они бывают вынуждены уже что-то делать, какие-то меры предпринимать, да, то есть они сталкиваются с какой-то невидимой силой, вот, это что-то не физическое, и тут очухаться до цар. Хорошо, понятно, разобрались со своей проблемой, окей. А ну, кхидӀа дерг дуй, кхидӀа. Вуьшта просто, знаешь как, они, поскольку они уже провозгласили о себе как о носителях истины, да, единственные, типа, носители истины, аьлла, уже провозгласить дин дела, и лело, и дӀакхехьа деза ца дийш, лаа ца лаьа, но вот этот статус «мы избранные», да, они от него отказаться не хотят. Тем более Макки хӀора шарахь дӀаоьхуш инзаре дукха нах бу хӀокхарна ахчанаш охьатуьйсуш. Это тоже огромный соблазн. Они думают: «А, вот эти все люди верят, признали нас как избранных, значит, дан хӀума дац хӀара дӀакхехьа дезар ду хӀара», бохуш. Иштта через нежелание, да, вот это, через «не хочу». И дӀакхоьхьуш ду цара. Хотя, олу цара, иза шумерский дин тӀера переводчик еш, хӀинца а переводчик еш, хӀинца а переводить деш ду и Коран бохуш. Ещё дорабатывают они. Он ещё будет дорабатываться. Никто не хочет это признавать. Просто къар ца ло-кх. Къарбелла уже юхабовла меттиг бац, уже юьхь яц хӀума а дийца. Вот. Когда весь мир восстанет и их разоблачит, тогда они будут вынуждены признать: «Да, да, мы хотели как лучше», аьлла, юха иштта дӀадерзийр ду. До цхьа Навави, хӀинца кхин цхьа Навави вогӀур келнаг дац, иштта каждые 100 лет бар церан, хӀинца кхин сихлур бу уьш. Цо ван вогӀуш поправкаш еш дац. Стагана чӀогӀа дика стаг ву, къаьхьа. бохуш. Представь, ну и ва вен цо поправка шина вон цигахь дац. ХӀара достоверно ду, хӀара достоверно. Хьуна мичара хаьа и, Дела Дала, вон хьалха хила долу хӀумаш. Иштта лелош ду-кх цара и хӀума. И цхьа хӀума летиш, я жирный цамгар кхеш туда-сюда бар, а та эцун жа теш ма ю. Уьш-м даиман хила ду со. Тешаш яц, хууш уьш хила. Я говорю, вот бусулба дино хьуна дуьйцуш хилча, ткъа бусулба дин нийса хилар гуш дац хьуна? Ой, цара дийцина ма дац иза, царна тӀекхачале кхечамо дийцина ма дай уьш. Есть более древние книги, где подробно описывается облик их. Ткъа хьо цхьа оццул цӀа болчара йиги иштта йиги еш вара, цхьа хилла галъяьлла аьлла, хӀунда аьлча бусулба дин реза ца хилча, ламаз деш ца хилча, гергарнаш меттах ма бовлуш, цхьа оццул хилла опыт эр ду цхьа молланашна тӀеюьгуш. Хилла дера, цхьа хӀума ца дина цара суна, цхьа хӀума. Я не знаю, люди, кто-то кого-то вылечил, нет? Они не лечат. Я капельницу ставила дома. Вот. ХӀун яра цуьнан цӀе? Ну, капельница еллар хьо кхин метта ма ца йина йо тӀаккха? Молланаш хӀун бара? Не, ну, капельница вахтарх, это же, ну, какая-то, как натрий хлорид, как он называется, солёная вода. Вот, молитваш доьши. И вахтар, цо гӀо дора, но знаешь как, человек не может вылечиться, пока ауру не восстановят. Хьан хила йиш йолу аура юй, иза шен меттахь ца хилча, невозможно вылечиться. Аллаху акбар. Ас боху, шаьш Ӏарбой мусульманаш буй, царна юкъахь религиозный кризис ю боху ас. И они сами оцу динца бала боцуш, и нах Ӏаш боху, Европехь шорта ма бу уьш. Знаешь, я заходила на каналы, читала комментарии, слушала видео от них самих, что они сами про это говорят. Они свободно про это говорят, шайн исламца бала хилла бац, шаьш тешна дац. Но когда возникала проблема, они начинали читать молитву, вот, например, во Франции франкоязычные арабы, они читали вот сходу, вот на французском читали молитву. Потом они говорят: «Ну, если на французском это работает, а арабский это, ну, это мой язык, почему я на своём языке не буду читать?» Олий, переходят на свой язык. Но они будут на своём языке читать, это нормально. Но это не означает, что если ты будешь на другом языке читать, да, что молитва не будет работать. Работает. Будет и работает. Я проверяла, тысячи людей это проверяли. И убеждали, что это работает. Никто не обязан, вот мы, например, не обязаны читать молитву на арабском языке. Наоборот, Делера маршалла хуьлда. Щас я закончу. Наоборот, хьайн маттахь или хьо кхечу маттахь, любой мотт буй, хьо кхета кхеташ бу мотт. Ахь хьо кхета кхеташ доьший молитва, ты сознанием понимаешь, о чём ты говоришь, да, что ты читаешь. Ты видишь эту молитву, какие-то образы поступают, да, вот эта информация. Чохь дерг ахь доьшуш хенахь, твоё сознание, мозг лучше воспринимает эту молитву. И тогда молитва ещё больше, ещё сильнее работает. Со ялан лар, Делера маршалла хуьлда. Ас со ладоьгӀуш Ӏаш, ас дуккха хӀумаш пропускать до. Хьажал, Ӏийсас а хаттарш делла. ТӀаккха гӀоле ца хилар ву боху, цуьнан лозуш дерг куьг дац, ког бац, я церг яц, я лерг дац. Хьажал, Ӏийса. Хьо цунна тӀаьхьа примерно цуьнан сица цамгар ма яй хьуна дагахь ерг. Хьо цуьнга хеттарш луш хилча. Сица йолу цамгарна тӀаккха гӀоле ца хилар хьуна бохуш дерг, иза цхьа оскорбление санна нисло и цхьана агӀор. Луш долу хаттар нийса кхетар йолун дера иштта бара ас прямой, и нийса кхета хьуна маре. Иза нийса кхетар, иза хьоьца къийса ваха нийса кхета. Но хӀума дац, цуьнан бӀаьргаш дагӀа бу вай. Сица примерно цамгар йолуш волу милла валахь а, и хаттар делча цуьнан жоп луш волу стаг муьлханиг ву. Хьо хьой ма хуьлу хьо тӀаккха иштта и больной стаг наг санна хьо цуьнца дагахь а, и син йолу цамгарна тӀаккха гӀоле ца хилар хьо, и хаттар наг санна хьан коьрте деанехь. Сица йолу цамгар йолуш волу стаг хьоьга хӀун жоп лур дара примерно? Ахь и дагахь, ахь и деллехь. ТӀаьхьа кега. Цхьа кегош вац, гӀули ца хилар. Кега ма де, аьллуш долу хаттар дай. ТӀаккха гӀули ца хилар хьуна бохуш долчун. И цуьнан кхета вен, цуьнан тӀаьхьа вен. Юнаш, иман чу ламаз деш иштта дӀайолаелларий те аьлла бара. Ламаз деш, шох дуккха болуш бу, иза ю ламаз деш. Царна юкъахь ю иза, цхьа проблема яц. Марха кхобучо шен марха кхобу, иза проблема яц. Хьоьга бохуш дерг, ахь луш долу хаттар дай, иза коьрте, со хаьа, са коьрта хьекъал цунна тӀаьхьа ца кхуьу со, сица долу цамгарна тӀаккха гӀоли ца хилар хьуна бохуш долу хӀума, хьан коьрта хьекъал ца муха хуьлу? Шен гӀоли хиллехь ца хиллехь хаьий аса адаман даккха? Суна ас бохург хӀун ду ладо? По-любому бусалба дин нийса дац, ламаз дан дезаш дац бохуш, Маринас шен цӀа болчаьрга аьлча, хӀара галъяьлла аьлла цара моллина тӀеюьгур ю вайн массарнаха. Йигира ю аьлла хаттар дира ас, хийцам бу ас, юна метте ан. Эр ду цунна, муха ала деза, ламаз деш. Ва дӀа ца йолаелар оцу тӀеяхаш, гӀоли ца хилар аьлла ца деза цигахь, кху хӀун ала деза? И дара ас дика ду. Иман. Дика ду, хьажал. Ахь баьлча кхета со. Иза ламаз деш ю. Хьажал. ХӀинца хьан хӀуманна тӀехь хьо цуьнан деш ю, валлахь, хьуна йовш ю? Хьажал. Са примерно, со мича тӀехь примерно реза вац, Ӏийса. Ну, ты двойне а. ХӀокху чохь ша виг шай-шай мнение тӀехь ву хӀокху чохь. Мел долу адам шай-шай мнение тӀехь ду хӀокху. Но делахь а со нехан мнение хьан хьекъал иштта хӀунда ду бохуш вац со, къаьстина. Хьажал, ас хӀинца дӀадовзуьйту хьоьга. Со стага, примерно, шен ламаз деш вуй, ас цуьнга хӀума ца боху, марха кхобуш вуй, ас цуьнга хӀума ца боху, ту шайга цхьа цӀена дӀалелаш вуй, цхьанна новкъа хьовзам боцуш, дӀалелаш вуй, са а дагазо сам яц, примерно. Нормально адам ду, дӀаделаш гӀоза лелийла. Со цуьнан реза вацар, хьажал, са примерно ахь мел долу хӀума тӀедуьту аьлчи, со шича бохуш долу хӀума, эс тӀедолий шича яло мега бохуш долу. Со цуьнан реза вац, примерно. И суна санна, со цецволу ду, ас хьуна хӀунда ца хета ца боху, хьо нохчо валахь хетар ду хьуна, вацахь хетар дац. Хьуна и тӀедоьжна ду боху, ас хьо нисвала веза боху, и сан гӀуллакх дац, и хьайна дика хуур ду хьуна. Со эцу балхана реза вац, примерно, шича яло бохуш долу хӀуманна тӀехь со реза вац. И хӀума шен Нохчийчохь и даржина кхийрар, эцу тӀехь дог лазам бу сан. Эцу тӀехьнаг санна соьх дегазо йолуш волу стаг и мила валахь а схьа ала, эцу тӀехь хьажал накъост, ва меттехь нийса вац хьуна аьлла соьга ала соьга, ас хӀинца дина долу къамелехь. Но ахь цхьадолу хаттарш тӀера, Ӏийса, ахь луш долу, чӀогӀа сонта ду хьуна, тӀаккха гӀоли ца хилар хьуна бохуш долу хӀума, хьо цуьнан ойла йоьлча, сица долу цамгарна гӀоли хилар ца хилар, и ша могуш воцуш волу стагана цӀан хуур дуй и долу, нагахь санна хьуна и хеттехь и могуш йоцуш. Ахь луш долу хаттарш цхьа ойла хьара. Лора, ас хьо цхьа оцу объяснить дира, ахь юха кегин, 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 всё равно хьайн мнение тӀе вало гӀерташ ву-кх со хӀинца. Ахь ма боху аьлла. Хьо ас аьлча, инца реза воцуш хӀума дуй ахь? Хьажал. Ас ламаз дечу шен гӀоза ламаз дойла, марха кхобучо гӀоза марха кхобийла, шен могуш-маьрша нахана новкъа ло ца йитчхьана, и могуш-маьрша дӀалуьйлийла и нохчий. Ас цуьнан хӀума ца боху, хьажал. Са реза воцург примерно, вайна юкъахь шичой бала барниг санна и даржа долалахь, сан дог лазам эцу тӀехь бу сан. И даржа кхоьрара, тӀаккха зударий кучамаш лелаяра, коьрта йовлакх тиллара, и хӀумаш чӀогӀа ца дийцина. Суна вай нохчий дохар шен хила ма дезара. Зудабера шен гӀабли юхийла гӀоза юхург, нензаниш ца бохуш. Суна вай дохара гӀоле хета. Вай нохчий божарша зударий кучамаш ца лелоша, шайн нормально шайн тӀаьхьа шайн дохуш долу, шен хӀинццалц долу шайн дохар. Делахь цу до хьалха шайн нохчий дохар боьхчи, тӀаккха ас цунна хӀума ца боху. Ну, и шичой бала бар, и хӀумаш нагахь санна вайна юкъахь даржа долалахь. Эцу балхана со чӀогӀа реза вац. Ас аьллачунна реза вуй хьо? Ас хӀинца дина долу къамел. Хьо меттахь нийса вац аьлла, со цхьа нийса воцуш, хьо нийса вацахь, соьга схьа ала. Шичой бала реза воцуш. Хьо цхьаъ ма вац. ЛадугӀа, лора, ала, со ладугӀа аса вообще. Хьо дуккха дийцина, со вистхилийта, со вистхилийта, дуккха. Шича яло со реза вац боху ахьа, хӀинца хьайна дагадеана санна дуьйцуш ду. Вай нохчийн къоман массара а бахий. Таханлерчу дийнахь шича яло реза волуш стаг хьуна карор вац Нохчийчохь. ТӀаккха кхин хӀун дара цигахь? Зударий кучамаш йохь бах тегаш. Зударий кучамаш йохь, эцу хӀуманна реза волуш ца гина суна цхьа. Ну, тӀаккха хӀун ду цигахь? Тамашийна цхьа открытый ма яц ахь йинарг. Массо а ву эцу тӀехь, кхетий хьо? Нохчи ву боху, веги ву. Эцу тӀехь сагатдар лаьара суна массара. Вай сагатдан оьшуш дац, вай къоман хӀума дуй, вай маьхча ца яло, нехча ца яло вай. Хьо чохь хьажа, динах лаьцна, кхин лаьцна сайна ца хаарг тера хийлаш верг ладоьгӀуш, хӀокху чохь хеттарш лучуьнга, хӀокху тӀехь, хӀокху могӀарехь, хӀо номер син хӀара дон, и дон бохуш, ладоьгӀуш Ӏад Ӏаш ву со, хӀунда аьлча сайна иштта ца довзарг терра ладоьгӀуш Ӏа со. Хаттарш лучуьнга ладогӀа со, жоп лучуьнга ладогӀа со, цуьнан тидам бо, эс до аса, но делахь а сайн кӀезиг хаарг терра иштта ладоьгӀуш. Но делахь а цу Ӏа со къаьстина билггал суна гучудолуш дерг хӀун ду? И шича хийла цхьа сонта хабарш гуш ду вайна, вайн лулахь Ӏаш болу кхидолу къаьмнаш юьхьӀаьржа цара мага а деш, хӀинца осетин, суна вевзаш волу осетино дуьйцу, хьошалла ладош, связи волуш Ӏаш волу, аса накъосто дийцар шайна юкъахь хилла. Царна юкъахь дац шичой баалуш. Ну, делахь а, царна юкъахь а допустить маца деш ду, шича, шича вовшахна цаьршинна дезалокх, иша метта Россия йолу даьлла цхьаьна дӀадове, метта шайн тахтар-бахтар, короче, йолу цӀа доккху иша хьовзе. ТӀаккха мега и яло цуьнан. ТӀаккха родительша магадоккху цуьнан. Хьажа, и хӀумаш эцу тӀе далан кхоьруш цуьнан сагатдан хӀунда ца до боху ас вайнаха, примерно. Вайн лулахоша и деш хилчи, вай и дан кхера дезаш ду, вай эцу тӀехь сагатдан дезаш ду. И кӀез-кӀезиг долу хӀуманна тӀера эцу тӀе далан кхоьруш, цундела бохуш ду ас. Иза ас бохучунах чохь цхьаберш кхеташ берш а бу, Ӏийса, хьо ца кхета, суна ца хаьа, хьо нохчи валахь, кхетар ву ас бохучун. Ас бохучун я дуьхьал воьдуш мила ву, ас нийса дерг ма ца, нийса доцург ма ца боху ас, ас дош дерг боху ас, вай сагатдан дезаш дац вай ас хӀуманна тӀехь. Таханлерчу дийнахь йоцуш йолу проблемина ахь са хӀунда гатто ма ца кхета со лор. Я, вообще проблема я, я. Вай дуккха нах окху чохь нах ладегӀа волавелча, окху чохь хезаш ма бу хьуна и нах. Суннат дай бохуш, иштта, вай суннат ду долуш къаьмнашна, царна юкъахь ду и долу шайн гӀоза хилларг, царна юкъахь ду и. А вай суннат дуй ха, оза дезаш дац вай. Суннат дуй ха, суннат хьайн къоман юкъахь мегаш дерг лело мегаш ду, а ца дичи къа даций ха, тӀаккха. А муха боху шича ялар, ойла, шича ялар, цигахь дукха онда факторш олу цунах нисъяла езаш ю, чтобы реза хила. И кӀантана первое дерг ду езалла, и шича яло дагадеана. Юха цуьнан да реза ваца веза цуьнан. Юха и шича реза я еза, и шича да реза ваца, цигахь ахь хӀун дуьйцу хьан? Вообще вай хьера а девлла, дӀадевлла хила дезаш ду, кхетий хьо, эцу хӀуманна тӀе. ТӀаккха метта осетинаш денниг дийр ду-кх, тӀаккха метта даьлла иштта Россия йолу додор ду и ши, меттехь тахтар-бахтар аьлла цӀа догӀур ду и ши. ТӀаккха мега-кх и. ТӀаккха, ладно аьлла, иштта цхьа Европе дӀа а хьовсур бу, и цхьа номер чеккхаелира-кх, юха цул тӀаьхьа хьуна хаа ду хьуна, по чуть-чуть, по чуть-чуть, иза, и мегаш мега-кх и хӀума. Эцу тӀехь сагатдан дезаш ду вай. ХӀокху чохь дуккха нах бу хьуна, хӀокху чохь дуккха нах бу хьуна интернет чохь. Гиний хьуна и нах цхьа сонта хабарш дуьйцуш болу. Суна церан, суна и копировать дац лаьара церан хӀумаш. Цара магош ду иштта дохкуш. Нохчийн мотт буьйцуш а магош ду цара. Иштта ду, церан, хӀинца и ши курдаший, туркаший, Ӏарбоший, ладугӀу аса. Ӏарбоший, туркаший, церан массо а церан Ӏадаташ церан ду иштта дохкуш. А вайна юкъахь вай нохчий хила дезаш ду. Вай магийта дезаш дац и ду, сонта хӀума. Лор, со висина тӀаккха кхетта со бохучунах. Вай я и проблема я яц, шича ялор ю, яц, и яло мегий, ца мегий. И вопрос, и кего дуьйладелла шу ма дуй дуьххьал. И нах тӀаккха карзахбаьхна шу ду, тӀаккха хӀора мичара дуьйцуш ду, бусалба динахь мегаш дуй, тӀаккха мегаш далахь боху шайна-шайна хетарг дуьйцуш, цхьа Ӏелам стаге ца хоттуш, и шайн проблема елахь. А и вай проблема я яцара. Изначально аша дӀадолийна дуй, кхетий, шича яло мегаш дуй, шаьш бусалба делахь, аша шича ялор къобалде бохуш. Ца хуьлу? Вай я ма яцара проблема, наоборот, аша иза карзахйоккхуш ю проблема. Ӏелам стаг мила ву? Ахь вуьйцуш волу Ӏелам стаг медицинский яьккхина вуй, высший уровень шайн медицинский яьккхина вуй, муха? Цуьнан, Ӏелам стаг, аса бусалба дин дуьйцуш. Шина шичий цӀий вовшахтоьхча, йиший-веший цӀий вовшахтоьхча, хӀун хуьлу, эца могуш доцу доьзал хуьлий хаьа эца? Эса ахь бохуш волу. Вай и массарна хаьа вай. И хахуш ялош яц бах. Хаьа, тӀаккха эс тӀехь дог лазахь, эс тӀехь сагатдехьа боху. Эс тӀехь хӀунда гатдеш ду, хир йолчу проблеман. Цунна хьайн корта эрна лазун боху кхаба. ЦӀа хир долуш долу хӀума дац. ХӀокху чохь хьуна ца хезна. Собар де, шиш ялелла, цӀа мехшан тӀе таш. Бохуш, и сонта хабарш хьо ца хезо. И шайн цӀахь хир бу, дӀаэцна. Суна ца хезна, цхьа ваххабиш хир бу цхьа крайне. Ас боху ду, цкъа шиш ялелла, мехш яло еза, я мехш яла дияр, и яц вай ялуш даже. Цхьа проблема яц. Шиш яло мегаш дуй, даций даже, и хууш а, и хӀумаш дацара вай нохчий. Аш и бусулба динахь мегий, ца мегий аьлла нах карзахбаьхна. Шу Ӏадийна яьлча, цхьана цхьаммо яла а йийр яцара, ялуш и хӀума дан дац. Дала яхьа, лардойла вай. Вай сагатта дезаш, и хиларна кхоьруш сагатта дезаш ду вай. И тӀеӀоттаелла, и хиларг хилла даьллачул тӀаьхьа чӀогӀа тӀаьхьа хир ду и. Нагахь санна и цхьа сонта шина адамаха, и далахьа, аса кегийрхошех, и далахь, метта осетинчу санна, вай первый шаг ю вай, вай дӀадаьлла шуна вай гӀуллакх. Вай тӀаккха чохь сонта берш хир бу вай хийла вай чохь. Дукха хӀумаш тӀедитта долур ду вай. И эхь долу хӀума, и хьалхе дуьйна дӀа лор ладогӀа, шайн варий дайшкахь дуьйна дӀа цхьана хенахь дуьйна хьадогӀуш къаьмнаш и хӀумаш ду уьш. Вай ца хилла, значит, вай хир дац, хетий? Цигахь. А хӀун дийца, йиша, ваша, например, церан бераш дуй, уьш вовшах маре доьлхуш. И йиша, ваша реза хила ца де, вообще лар тӀехь жизни хир доцуш хӀума дуй. Йоцучул проблема ю а юьйцург. А хьайн нагрузка йина хьуна, и хӀумаш юха-юха дуьйцуш коьрта чохь цунна сагатдан деза бохуш. Цунна сагатдан ма ца деза, хӀун дан деш лахь цунна сагатдан? Хир доцуш долу хӀума эрна сан хӀунда? Цхьа явна хир доцуш цхьа хӀума хилчам ца. Ца хилийта. Дагабахкийта аса Насран Ӏийсайца ахь аьллачунера дара ас. ХӀокху чохь вайна хийла маситтана хезна-кх вайна чохь. Вай дӀасакъаьсташ хӀора ду. И бераш шайн цӀахь хир бу-кх бохуш, шайн цхьа сонта хабарш. Уже вай, и бехк шу бу, йой, и суна а хезна, шу бехк бу. Аша карзахбаьхна, бусулба динахь мегаш ду аьлла, ткъа и бусулба динна ца девзаш, и вай цхьа хӀума ца хууш йолу молодёжь яц, иштта буй обсуждение еш. Ткъа и бусулба динахь мегаш волуш цхьана агӀо нисдан ма деза, и хетий, цундела и дӀайоьдуш тема юй. Иштта карзахбаьхна шу ду. Цхьа шиш маре и хӀума вопрос хилла дац. Кхин цхьа хӀума ду, хӀинца вайна юкъахь, вай Нохчийчохь хийла хила тарло кхечу къомах болуш, нохчийн мотт буьйцуш нах. ХӀинца ала дашна и осетинаш нормально нах болу нах, царна юкъахь бу кхин доьналла долуш нах бу царна юкъахь. ТӀаккха осетинаш хила тарло шайн вара дайшкахь, уже Нохчийчохь шайн вара дайшкахь нохчийн мотт буьйцуш, но цӀий ду-кх церан, мел делахь, жимма разно, Нохчийчу къасталуш бу-кх и нах. А нохчашна хӀинца шайн лулахо мила ву цхьа, хӀунда аьлча цу юкъа дуккха хан йоьлла. Царна юкъахь чекхъелла-кх и номер. ТӀаккха хьан хардинера и хӀума дӀаса аьлла бохуш долу хӀуманна тӀехь, и хӀума магадолахь, чӀогӀа балхар бу цунна. Уллехь 800 лет. ТӀаккха ма билаш, лор, и осетин хӀунда буьйцуш бу до, дукха хан дуьйла. Уьш-м бац, цу осетинаш-м бац, цхьа жима бен бусалба, кхидӀа берш, ну, христианаш, язычникаш. Де, бу. Уьш хӀунда буьйцуш бу, примере бало, уьш бусалба бац, цара шиша яьлла бу. Пакистанаш бу, ша деш бу-кх дон. Ахьа, осетинаш, масала, хӀунда лаьцна хаьий? Осетинашна юкъахь нормально доьналла долуш нах болшнехьа, царна юкъахь мегаш дац шича яло. Ца мега царна юкъахь. Но мегаш меттиг маца хуьлуш ю царна юкъахь? Доткъа ши йоӀ, кӀант, доткъа ши шича, доткъа цӀера. И хилла иштта церан санна хиларна кхоьруш сагатдан. ХӀунда аьлча вайн юкъахь мегаш ма дац, вайн юкъахь мегаш дац. Частный случай ма йица, официально Суьйли махка ду, Ӏарбо махка ду, шагал тыш, миллиард 500 миллионов дон. Царна юкъа дой, тӀаккха царна честность лучше. Лукас, лор, ладо, уллехь 800 лет бусулба дин леладеш хьа а бохуш, и ши чой балуш хьа а бохуш, суьйли бу вай, всё равно вай ма ца лелиний, кхетий хьо. Церан къоман мегаш дуй. Суьйли шена юа мегаш дуй. Цундела суна суьйли шала, хьалхар суна гинарш, и осетинаш суна гина, осетинаш юа мегаш дац и тайпа. Ну, царна юкъахь мегаш долу меттиг маца йолуш ю? И ду ас бохуш дерг. И церан санна нацан бахьана. ХӀун бала бу церан шайн йолуш меттиг елахь, вай хӀун бала бу церан? Церан первый шаг ю. Церан санна. Суьйли вообще сразу мегаш, хьажа, церан мегаш долуш момент ю, суьйли. Церан мегаш ду чучех, мелла чучех. Цундела церан секхе бераш ду. Ас ала меги? Ала мега хьай, аз нислахь. Лукас, нисде али, пикас дӀалоцу ас. Не, ца дуьйцург къасталуш хилчахь мегаш ду. Вистхила. Айса вайши блок вогӀийта вала дон, ца авторитет. Хьала айна, охча уже реза хир бац хьо. Хьо со блок вогӀийта вала, Айса дон. Ца аккуратно дийца, да, чик ма дийца, хотя со нормально. Специально. А, со блок вогӀийта чу, со, да? Да. Лука, Лукас. Лукас, хьо сан устаз ву хьуна, Дала къайле тайойла хьан. Цхьанна устаз а дара, Ӏийса наоборот, то. Оцу чохь болча уже дог итина, дон, со авторитет хьалаэр бохуш. Ша со дон блоке вогӀийта гӀерташ вара. Иза массо постоянно ма дийцина, дала суна хазам хета, но дала постоянно дуьйцуш хилча, уже дон. Оша. Постоянно дуьйцуш дацара, Ибн Маймуни, аз ца лов ас, цхьа лергахула чекх ма долу цуьнга дутт долуш. Ӏийса, бакъдерг аьлча, вайниг ву. Ӏийса, хочешь жить, умей вертеться, бах цо. Ша Нохчийчохь ву, цундела открыто ала йиш яц цуьнан. Цундела иштта бусалба бу бохуш, дӀалела бах цо. Я хьуна чӀогӀа лууш долу хӀума ду ахь дуьйцург. Иштта дуй те? Дела, ма дика хаьа суна. Цхьа аят, цхьа хьадис доьшур долуш вац шен кӀоццал бахарх хӀара. Не, нийса бах цо, со хӀинца цӀахь иштта лелор вара. Хаза сайн тезета а боьдуш, шайн чорпеш а юуш, зикаре лелаш, ког тухуш. Ойла, ойла, бохуш. Маймун. Я, далийна долу назам бар, дар, хӀун дар иза, дикан дар, хьайн аьтто балахь. ДӀадеша, дӀалакха иза. Хазахийтар суна. Суьйренаш дӀайоьллуш, набарна вижа веш, Ӏуьйренаш дӀайоьллуш, серлонга гӀита веш. Дадеш, маладеш, хьо кхобуш волу, хьайн Деле вицвеахь хӀур ду хьуна. ВагӀачуьра хьо ца валлалц, даг чохь синтем боцуш, хьо ца вогӀу те бохуш, урамаш лардеш. Йина наб вай йоцуш, хьайна са гатдина, хьайн нана ялхе ахь хуур ду хьуна. И Дела реза хуьлда. Дела реза хуьлда, дела дон. 30 лет назад. Собар де, эццал хӀума хууш, хьо гал муха ваьлла, алан соьга, Ибн Маймун. Нисделла хьан яц срочно. Со наоборот, нийсачу новкъа тӀе ма хаьттина, со наоборот, дине дӀанисвелла со. Ибн Маймун, аз дика-м ду хьуна, къамел доцуш. Ца хаьа суна-м и цуьнга ладугӀуш хилар доху чӀогӀа доккха собар хила деза. Ӏилма, хьуна хаьа иштта хӀумаш, бакъдерг дийцахь, хьуна хаа ма деза по-любому. Ца хаьа хьуна, суна цхьа а хӀума ца хаьа. Хьуна цо хӀора дац хьуна. ХӀинца ваххабист ву. Хьо скрытый ваххабист. 30 лет назад суна хезна и. Сан чохь дац хьуна, сан дац, сан дац. Хьоьга аса ваххабист ца аьллера, цхьа хӀума ца аьллера, хьашт доцург ца дуьйцу, Ӏаддун ца Ӏа те хьо. Аса ма аьллера хьоьга. Хетам хетта дац хьуна. Дала хьо вообще мо. Хетарг чуьйгахь дуьйцуш хуьлу, хетарг ма дийца, хетарг дита. Хьо 30 лет назад то хьо цхьа вообще цхьа пацан хилла хьуна, хьуна хаза дезаш ма дарий. А чу бо дац молот деш, зуькар деш. Зуькар олар цара, но и хӀу олар цара, зуькар ма ца олар цара. И он хьажа хьахестош то. ТӀаккха вообще молодой хила везаш ву или цӀахь хила везаш ву хьо по-любому. ЦӀахь уже запретим яц цунна и хӀумаш дийца. Жин арадаккха деза цунна чуьра. Ну, а кхо санна иштта цхьа голосом дац, иштта цхьа чӀогӀа олуш дац, тхо ла а дугӀуш дац, иштта хӀумаш суна-м хеза, суна хӀунда ца хеза иштта? Так, хӀинца вай ойла йича, Ибн Маймун. Ахь хӀинца назм алара, по-любому старый назм ю, суна хеза. Эцхьана Ӏама еш лелла волу хьо жима хила везаш вац. Лет мел ду, Дела да, лет 60, 70. И мичахь дӀадоладелла, суна-м цхьа европейский жизнь Ӏе войла ма дац хьо. Я хьо дукха хууш цхьа жинаш галваьккхити. Со-м цецваьлла, хьо Ӏилмане суна ца хуург ма ду хьо. Иза 35, 36 лет цунна хилча а дона, цунна хезна хила дийш ду, цу Ӏамин шен ла Ӏам дора цо. 5-6 лет дона, дукха бераш дара тхуна ла а дугӀуш Ӏаш. Шен просто хезнарг ца хезна бохуш, и хӀумаш ма дийциш. ТӀаккха шу вообще цхьа 20, 25 лет кхаьчча хир ду шу тӀаккха. Суна хезна и назм. Хедо. Ну, ас Ӏамин иштта дац и назм, ну, суна хезна ю и назм. И Ӏама еш, и хилча хӀара зуькар лелаш, иштта хила ма ву яр цхьана хенахь молла. Хедо назмаш хаза хезаш. Примерно иштта нах суна бовза ма бевза, муха характер йолуш, муха. Иза 5, 6, 7 лет долуш хӀана Ӏамин муьлш ма дай, шайн чохь долу доьшуш хилча, назм олуш хилча. ХӀора дош чётко дага ма догӀу цунна хӀора. Цунна, может быть, цунна память дика хир ю. Хьуна хо. ХӀинца суна и гучувалар кхоьруш, и ларвеш ву-кх. Хьо а ца Ӏо. А, суна просто интересно ву, тха, но ца хезна бохуш дац, но. Ӏилман, хьо дала дон, цхьа 25 лет хир деш хила везаш ву, али, дукха хан дина да, или ис тӀехь хир ву, хир везаш ву тӀаккха. Хьо цӀахь Ӏийна валахь, хьуна хаза декхар дон. Хьо моллачу доьшуш дон, шу чохь дон, моллачу доьшуш хилахь хаза декхар дон. ТӀаккха ца хезна бохуш, и цхьа и хӀумаш ма дийциш дон. Массарна а хезна дац дон, под 40 лет долуш, за 40 лет долчарна. Чохь мел дуьйшучарна хезна и назам. Ӏийса, и Абу Билал бохуш верг вац, хӀокху Европехь ву-кх и. Цхьа еха коч яхана, коьртахь йолах ду-кх цуьнан, бабушки санна. И муха хета хьуна, и накъост, реза вуй хьо цунна? Делан дуьхьа, мила ву-м ца хаьа суна, теша йо. Ну, Ӏарбо коч ю хьуна, цхьа нохчи ву бах цо ша, буьйцуш а нохчи мотт бу. Коч а ю цуьнан, йолах ду коьртахь, Ӏарбо. Иштта. Дика хетий хьуна иштта? А, дера ца хета, кучмаш вар ас признать ца до уже. Суна нохчий духар долуш, нохчи вац шен. И ву, иштта хила веза. Ну, так, вайши на одной стороне ву. Лукасо ша устаз хиларе терра дика дин Ӏамор ду вайшинна. ХӀинца уже устаз хиларх хилийта. По-любому нормальный должность есть же. Иштта, хьо шинне гӀант тӀе а лууш ву. Ӏарбониг, нохчийниг. Суна гӀуллакх ца хуьлу, Ӏийса. Я нохчи хила веза, я бусулба хила веза. Хьо шинне гӀант тӀе а лууш ву. А, хӀумма дац, хӀумма дац, цӀахь ма ву и. ЦӀахь иштта лелчи мегаш ду. Хочешь жить, умей вертеться, бах цо. Ибн Маймун, эццал уверенно со цӀахь ву хӀунда олу? А Чечня состав России яц тӀаккха? Россия хир ву по-любому. Аша хета суна хьо цӀахь волуш санна. Цхьа третий глаз чувствовать до сан. Хьан газель тӀехь ву ца бахара, хьо газельш цӀахь бен ма яц. Им просто уллачех тарло иза. Ӏа дайна хьо цӀахь ву бохуш, Ӏа дайна хьо Европехь ву ахь алахь. Хьо сразу дин чуьра аравоккхур ма ву халифас, Вендеттас, Къуръан чуьра аяташ, хьадисаш далийна. До Тумсо ваша вацара, цо бара ас дин чуьра араваьккхи хьо. Санчо, хьо муха ву? Дика ву, Ибн Маймун, обезьян санна ву. Вай ши предок ву, хьакхера. Да, хӀокхарна ца хиира нормально Ӏа. Ткъа шайн банан кхоллуш Ӏаттийнехь дитташ тӀехь дика дара кхарна. Самый хаза и Сахьихь Бухари чохь ду и олара цунах хьадис, и хаза хета суна. Я видел, как обезьяны побивали камнями одну обезьяну из-за прелюбодеяния. И я тоже стал с ними побивать камнями, короче. И вайгара хьаэциг ма, хӀума дан ма дац церан. Шаьш маймалш дуй ца хууш, Ӏовдал маймалш дукха дац муха хета. Вайн цхьаъ ала гӀерта. Санчо, хӀун дуй? ХӀума кхоллуш ладугӀуш вацара со. Ца догӀаделара со, алий, шу дареш дуьйцу. Юха цкъа ала, и мила ву шуна хӀума ала гӀерташ? Сахьихь Бухари чохь цхьа хьадис чӀогӀа хазахета суна. Я видел, как обезьяны собрались и побивали камнями другую обезьяну из-за того, что она совершила прелюбодеяние. И я тоже присоединился к ним и стал побивать камнями. Ала яздина цхьа хьадис ду. ЧӀогӀа хазаделлера суна. Маймалшна тоха волавелла иза. Тера ду. ХӀа. Цунна гина маймалш, цхьана маймалан тӀулгаш детташ. Цу цхьана маймало зина дина хилла, цундела цара и побивать деш хилла камнями. Юха ша тӀе а вахана, цу маймалшца тӀулгаш детта волавелла кхин, короче. Цаьргара хьаэцна ду-кх цара. Вайгара хьаэцна ду-кх цара. Вайгара хьаэцнарг бан хӀума дацара церан. Иза хвостый аьлла, тӀаьхьатухура-кх вай царна, цӀог доцу хӀуманаш аьлла дац. ЦӀог дайина хӀуманаш аьлла мегар ду дуй? Ибн Маймун. Ну, Ӏийса, хезарий хьуна? Ша маймал далахь, нормально цӀога долуш хила ма деза маймал. А то цӀога доцу маймал муха хуьлу? Эцаш ма ду иза. Саудовский Аравия ю-кх уьш. Гамадрила олуш йолу бабуинаш. Ибн Маймун, хӀокху чу болу нах реза бац вайшинна, вайшинна де къамелашна. Цхьа свысока къамел ма дой, вайшинна дитте баьххье хьалаваьлла дац, вайшинна банан йолуш. ХӀорш реза бац цу гӀуллакхана. Со мо реза ву, 100% шу самый лаьцна тхуна корнеш ю аьлла. Шу шуьгара хьадогӀуш ду-кх тхо аьлла. Уверен ву-кх со бохучу. ТӀелоций, шу хьадевлла. Ну, дац, да, думаю. Всё, тӀаккха. Прощаем тебе. Доказательств дац, но уверен ву-кх со. Я АллахӀ. Бананаш ло ахь суна, я АллахӀ, бананаш йолу ялсамани ло ахь суна. ХӀун бара? Сура дош вай маттах хьадаьлла ду бара? Цунна ойлаш са а йина цхьа денашкахь. Сурханаш ма олу вай, да, вот эти чётки. Сурханаш олу. И, возможно, если покопаться, не знаю, цуры, сурханаш, что-то общее может в этом быть. Прыщикаш яц сурханаш. А, и ца бац. Я говорю о чётках. Сурханаш олу вай царах. И суры есть. Что-то в этом общее может быть. Суьлханаш? А, суьлханаш, а не сурханаш. Суьлхьа, ой, суьлхьанаш, суьлхьа. А, короче. Наверное, от диалекта зависит, кто где живёт. Да. А Сурхо бохург, что означает это имя? Сурхо. Тоже хороший вопрос. Тоже со сурой из Корана, наверное, связано, да? Коран — это компиляция, намного позже возникла. Коран юкъадалий, дешнаш хила ма хилли. Сирия, например, тоже сура из Корана, Сирия, суьйранна доьшуш хила хир ду. И тида хууш цхьаъ хилча дика-м хир дара. Сурхо, собарехь, Сурхахи, юрт мичахь ю Сурхахи? Дагестанехь юй? Яц, Дагестанехь яц. Хунзах ю Дагестанехь. Имма хьала охьайора. Сурхахи вай цӀахь юй юрт? Яц. ГӀалгӀай мохк бу иза. А, Ингушетия? Ну, тогда вдвойне интересное слово Сурхахи. Потому что туда ислам намного позже дошёл. Сурхохи аьлча муха хир дара иза? Мубарак? Сурхо цӀе юй? Вот, цуьнан цӀарах хи хилча муха хир дара? Иштта хеза суна иза. Сурхо боху цхьа тӀемало, салтий, иштта хӀума дац? Дош дам дара хӀинца, маьӀна дага ца догӀу. Вора со, Ӏийса. Цхьа иштта хӀума дара хӀинца, суна точно дага ца догӀу цхьа. Майра тӀемало велахь цхьа иштта, цхьа муха ду майра адам цхьа иштта хӀума дара хӀинца.